O te o whalofa ma toi whātala whātu le maleifua mai o le atinu i whānunga le lei nei tai o fau tātou le mai le alofa ma le anga lei o le atua o le aso lulu le nei o le aso lima o le masina o ki topa lua fe lua se fulu ma le lua. Good morning tāla whalava o le sifonga nei o la mue Wellingtone ia le fau a toi talaina lana tautua o le nei aso. Ai o le maia tātou sauninga aloto le nei tai au o le ata i lea le sunga i le tausi matanga luenga Reverend Talafose Iuli o le kalesia me totisi Samoa i nai loa heart. Usi maia le whaafonga. Au, manuia i le alofa whaasoa o tātou atua, ma lor soifua, ma lor fitai se au mga luenga o niwa yaso. Iau mai tātou tāpua i le atua. Anganga pa i ai, au no ma oe tāpua i fua ala whanat. Ma mole whapa ia, lo mātou wola tāpua. Mātou te langona i le tāpua i anto oi le nganga ma whamau. Ono Yesu Keriso le li ma whaola. Amen. Na tātou pepese le vi inga iwa sumariva. Iwa sumariva vi inga o le atua. Thank you.
le tusi fasinoino le nei aso ma tusi faitau aso le kalesia me tisi mo mai lea Timoteo e lua ma ta upu e wha faitau ina mai fai upu e iwa e wha ngata i sifuru ma le lua o a fionga pa ia lea tua ia e tau ma fai o na sau ia te au ia vave lava a wau o tu la fo ina au e tema ina ua manao ia i le nei o lava walu fo i te Salonia o ke rese walu ia i Karatia o tito walu ia i Talamatia na o luka o lo ia te ia o lua o mai ma mareko a wai au ngā ia ia te au i ngā luenga o wina atu tuiko i Efeso fa manuia ma fa malama mai e le tua na fionga faitauina mai e tu mau ia te ia lona vi inga e o e wha lau. Ole au o mawhauwhaunga whaleanganga o nei aso mai tu swita waso le kalesia. O manuia whaleanganga. O manuia whaleanganga. I wha mau maunga ma tu singa. O le tusi muli nei a Paulo. A o maua e le apostolo ava noa e wha malosi ma apo ai ai le ngā luenga tālai. Se ia wha mai a ina ngana ruenga. Ona o lima sau wā o le malo Roma. O le tosi rona rua nei ia Timoteo. Sa tausia mai wharpui Roma. Ave ia Timoteo o lo tausia le ekalesia i Efeso. Ao se tusi na whai ma le mauti noa e Paulo. Ua lata mai lona taimi. Il fai upo e ono, il fai upo e fitu. Fai mai aia. A wā ua wha maringi na nei rau toto. Ua lata ona pō o te alu ai. Ua o tau le tau o le lei, ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi le upo o le whātotua. Tau tinonga le tangata wa sa a tolo na ola. Mo Yesu ma le tala le. Ao tangata foi wa sa unde feilo ai malonari. O lona toi manao mo Timoteo. Ia vave mai. Wa po le taimi. Sata ua e Paulo nisi o lo lantou mafuta. Peo ke rese o Tito, Luka, Matuiko. Peitai ua o i le whaua wino o ngā ruenga. Te vanga nā ai Luka o lo la mafuta pea. Peitai o tema. E ese le whaapuina e Paulo o lana ruese. Aos tangata o tere tau sanga o whaatasi ma Paulo. Whaafare pui whaatasi. Ao le waru. Ina ua manao i le o langa nei. Ata manino nao le whaatuatua ua sola ona o popo ngā. Le whaatuatua ua vanga i le lalolangi. Ai la foa i le vala awina. Ai ua ngalo ia tema le mamalo le tua sa lato mori mawatu. Ese e senga leo tangata i loa manuia whaleanganga. Ma le tangata nao manuia o le tino na te iloa. Ese i teimi o whaingataa. E tai aloa le tangata e ngata lona i loa i manuia o le tino, sa vali e se loa. Wha maa vae, aise a. E le mawaa lona whaatotua. E papau lona i loa o le tua. Pe tai o Paulo. O le tangata ua ola mauti noa i manuia whaleanganga. Manuia e lewa aia. Mafua anga le nao le sua malio o ti ngā. Pe sasa, tau ai maa, whare pui, lea ua whaatali lona i unga. E tū mau pēr le whaatotua. Fia maua manuia whaleanganga. A wawhai maila apostolo i whai upo e walu. O le nei foi. O te uina mo au le pale o le ami o tono. E foi ina mai a te au i lea lava aso i le li i le whamasino o ami o tono. E le ngata foi i a te au. Au i lato uma o e fia i lona whaani mai. O le whamalosi lea. O le nei aso. O manu ia whaaleanganga. E le tō i vanu lo ngā pātia o nol tala le. So stangata e manino i manuia o le tua. E soa maria i ante ia ti ngā. Awa le whaavai ina lo whaatotua i me vaia. Awa o le tua e sila fia mea lilo. Nā te avatu whaari ali se tau i ante oe. E mawhai ona e vaia nisi manuia o le tua. Manuia o ngā whanau.
mautu ainga mau popo ma felfani so se me tango ye yo lima manuia fa to anga atina ai fa fo yo fa pe nisi o fiu lo loto ele manuia o fa manatu le tala le a fa ye te leva ai manuia le taimine e va ai ia la fa nau e inu ai le fa nau o la fa nau manuia fa le nganga na a o le momo o paulo o manuia o le lang le pale o le ami o tonu le pale mo e man malo i lalang le ola e fa va mo e fa totua mai la to e talia le fa o tanga ono Yesu amen tato talo le tuai e le titi lo vi inga le neita wa o tele upu manu ai titi upu maka le nganga via e sula lo lofa ma lo fa ma vai le se si e foi lot pe ana ma vai atu le pong sa fa tasi mo lo mato ora pa tai wala fa i lo tu no i fa nga ma lo lo ni si fe au manga ruenga sa ai fa tai lo le mana tu fa pe le lo ne atu no manuia ai nga fa pe la we kalisia manuia na yo mato ta mama tina ma tua e o tapo ia faiva matiute o lau whanau. Iai whanau I malo longa le nei vai tausanga. Whaftai sa e whaatasi a lanto ua o. Whaftai manuia o le nei atunu. E while mō malona tamau a inga whaasoa. Ala uma ia wa e tapena mō le tangata. Whaftai li tala le lei. E whailoa pēa ia I mātou wou manuia. Le nganga pa ia malana ngā ruenga tu mumusu. Le nganga e whaasino ma whaatonu I mātou I o wala pa ia. Whaaftai tere Yesu Keriso mo le tong yo. Lo Soifua pa ia na saa atoa na I whano I mātou le angsa. Ia tu maulawa ia te oe le vi inga e whaavavang. Awai e alua e lo whiong pa ia. Na o lewa ia I lima ma le loto mama. Whamole mole matangare I fonga le nitai au. E leong se I mātou I lau sila whang pa ia. Wa mātou sori whaadei longa au tūra whono mau polo inga. Mātou te le wha maoni whaiva matiute wa e wala au inai lo mātou ora. Maria lo fina ngalo wha maa ngalo lo mātou waunga tā. Wha maa ngalo le kāle sia kerusiano. Wa e le atoa mātou whe au. Le lalo lang whe wata wa. Wha maa ngalo le tario oio le li o le file mu. Wa I foio te te e le tala le malan mori mau. Ia iai lo alofa. Wa mātou whātua tua I le toto le whenga fau. Le toto o Yesu Keriso wa lava e wha mama ai o mātou ele. A o se wha nau fia manuia. Wha mole wha manuia whe au mga ruenga le aso. A wale atina eino a inga le atu nuu malau e kālesia. Leo ina mātou wha nau I whainga malolo. Pui la tō mai suinga o tele na mau ai nisi o wha nau. I ola mātatau I ante oe. E manu ia ai o lantou lumana. Tau sia ta mama tina mātutua. Le malolo ina o lantou whaiva tāpua ai. Talo mo I lantou uma I maota ngase. O ai fo o whata o toria I ainga. Iai lau wha malolo. E o wha noa wha maise loa ngang. Le whare pui e musuia e loa ngang. Wa so lantou tai au fo. Wha manuia tai o ainga tai o malo tai o e kalesia. Ia maua la latou tō whapa ia wa se manuia o tangata. Pa manuia la leo malewa unanga. Wa le whe au tau long. Tātou ma oe nei aso e manuia ia mātou whe au. O talo lea lato Yesu Keriso le mātou li ma le whaola. Tu mau o mātou lunga uma le loftu no oe le tua ta maa le alo ma le ngang pa ia. Mau ma futa mai mātou nei o le whaavau lava. Amen. Amen. O le nā ua whaafonga tātou atinu I le sauninga lotu le nei tai au. Ia na tete iai tātou e le sunga I tausimta ngā luenga. Talafose Iuli, le kalesia mea tisa moa I nai loa hat. Ia e mole atuai le ngā whaaftai tele. Ia I lau sunga I le whaafengainga. E tu sai o le tātou sauninga lotu. E mesi le upfolofolo le nei tai au. Ia e tō matau I nai foi. Ia le anga ia tō le atinu. Ia I ngā luenga ma whaiva lo filima o le nei aso.
mātou whaamni atu ma le tātou atinu, ia i lausunga i le tausimtanga luenga, e whapea fo i le whaletua ma le nofa alo, ia e maise le tāpua inga a le kāresia. Manuia nei aso i fuafuanga le awhenga iai, whaaftai tele lava. Ua 45 minute, ua te nei le tu la fitu, si whonga la mua Wellingtone, ia watu le vi inga leo le tua, ona whangasoro i leo le tātou Polo Kalame. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
So mai nei o aso nei no ai tau tai o te pese nei
Hi, Samoa. It's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao. Sufong alo mo. Atau le tayao. Ia tato plame le ata le tai ao. Toi fa malo ma toi fa tala fatu le tato tinu le taimi. Ia malo le soifua manuia malo fu le langi e mama. Ia fa tala fu le pa ia la silasi le tato tinu. Ia la tofu mafuta ma le taimi le ngata le tato wala leo. Le tasi ono tesi ma le tasi fa mo. Ia fa pe fu lungo tato upenga ta fa ilangi. E pe o le tato Facebook o le tato YouTube. Ia me se foi o le tato Samoa Capital Radio app o le tato app na lo fa fonga mai ai ia le to tele o nisi le tato tinu ma lo Soifua la le tato tinu ia le fo wa manga lu tu ma se o mal fa valu ia wa fo le tato proclamer atol taio ia ma le tato tu le yaso patal vatu mari ma lo su ia Soifua manuia to le uso tu to le va le fu taio ma lo le Soifua ma lo manuia le foi taio fo le asululu patal fo tato tinu ma ne fo le taio fo tato dia mai yo ile lo fo malanga leo le tu mo ile ia o le oa so le pia ali o tu tau sango tabala o savali le lo va yaso tanula tale to e filo ia ai va tai mo le tau fo ma ne u ta filo ifo ia malo ia e la fo manatu ia o lo manuia fo ia le tatu tinu le taimi le taiao ia ai tatu mafuta la ia le pokalame ne le atal taiao ale si fonga la mua mlanta tu mai Wellington ia ila wala le tasi ono tesi ma tasi fa mo le tatu Facebook ia mana tua share tatu app le tatu Facebook ia me se fo ila to fo lo mai mo mai lungo le tatu YouTube ia subscribe pa fa pe te mo le nei le mai mo mai ai ia ile tau tua le si fonga le mua I Wellington ia ai fatalo fatu le pa ia maurungo le tatu tinu le suai o fai laungo le tala lei ia le fai nga luenga pa ia le tua I so se fata fai taulanga ia ele ngata ilea fatalo fatu foi ia I sunga I faafengainga ia o to ino malo lo manu malo ma la tu fale tua ila tu va isanga luenga le tua I tausanga u mavai ia le u malo lo mai ia fatalo fatu malanga fa alo ia ole lo tatu sinu nai matua lo fa fonga mai fo I tonu maota malawa talo fo nai matua lo fa longo mai fa fonga mai ia I tonu maota ngase ma maota tanga matua le nei taiao ia fa talo fatu tatu proclame ma lo Soifua manuia ma lo fo langi ma ia o fa talo fo ia I le fionga I le komisinsile Samoa I Wellington ia po New Zealand ia le fionga ia le asi pali I Tommy Scanlon ia ma le au fai ngā luenga ia ma lo fo ia le ngā lue wa fo te tuino le tatu tinu ia o fela fo se vaenga la langi lo e mafuta mai ai le tatu tu nei ia fa talo fatu ma le nganga fa alo ia me se fo na I fa na ule wa a mata fo la tu wanga fo I mo le fo I vai tau le tau sanga ia fa ma tau la ia o fa se fe au te mama tina ia o na tatu o le fale o papa mama ia su la kat ia ai fai mo se fe au ia fia ia papa mama ia oi ia nei fa na wa onga ia o fo nei
pa o tātou ia lea ua whiara mai le tai au ia tūnei tamiti se I wha moe ia ona whiara fo I leo lātou ia pisa hoi fo I le uru kōpaina le pole uru kōkua leisa na la usu ora nae e fo I le e whaise kōkua leisa po se kōpaia nei whanau ia o I lātou fo I ona I ainga ua ala whai mai fo I le nei tai au ua mō fo I ntala wha anoa noa ona e pele I ainga ua mō tia fo I le mawhitanga ona o le malanga le malima le oti ia e wha maa whanwhanatu le tātou poroklami nei ia mō pe o tau ia le onsai mana loto tele ia o loo wha whongo poi ia le atua ia tārusanga mōlia ia e wha maa whanwhanai nai pia tātou ia o tātou iei nei vai tau whainga tāru tau sanga ia o le tātou poroklami nei le ata le tai au o le avatu tātou wha whianga lea ia ona solo lea ia ma tātou talo le tau ia o asa whanau ia mai se o tala mena tupu le tala fa sol pizza lo langi tala valu pa bo pongo mua tala fo ma tala mai Samoa ale si fonga le mua e Wellington. Good morning ta lo falava ya ole fa fianga mai penino te fau ya si o moto savai ya no fa si o moto sarafai ya ma o va ai mai le sau le Samoa le o sau tuli mai ya le mu fa nu le tai po Suka mai silie, oh, tu kuanai ya pia ita tanu.
Malo aftai o le tala le tau, mana ia foi upu le pesele le penino tia faule na upu e atua nei whamai e solo mua le teine le mana o le tama. Eo, te le lope sa o le upu, ia e whaiane lava e oe pe sa o na fas whai tau, whamai e solo mua le teine le mana o le tama. Ia ta ilo ia ai o le tātou tala le tau o le nita e au, mo le whaafonga mai le atinu, tātou Wellington ia le wala ia le vai tau e au waoa le ne yaso, eo e au waoa le ne yaso e pe ona mai le vai tau, fa solo atu le soa tai ao ia le ato e vai le la le soa tai ao fa pena foi le asfrei le lang le sto na i fa solo to ile asa o le sola vai pe ona mai vai tau mo tatu Wellington e a wa o le fa solo o le a taro le tau mo il vai ngari kapiti manu tu fa nganu ye tu salita tau mo Wellington ia o to i taro naki fa pena foi a wa ia sulu la ya to i Marlborough taupo ia fa pe foi Hawke's Bay ia ma Wairarapa ia wawa. O le motu i saute whaatala whaatu, ma lo le Soifua manuia, ma lo fo il whaafonga mai le tātu tautua le nei tai au, langi le lei o tō i nele sone, kala i stete whaapena foi, ia o tō e langi le lei. Ia e awa oa, ia Queenstown e whaapena foi taniren ma ima kākol, a le malu lu le whaamawina mo motu i saute. Ia e amata mai le tō ese le tasi, o le tō ese le tasi le ia kala i stete o Queenstown, ia whaasolo mai taniren e tasi, nono winga e whaiasi malu lu o le tau nei, whaasolo mai, whaasolo tuai ina in makakol, ia e tasi fo i le malu lu. Ia lono winga, ia e whaiasi malu lu o le motu i saute. O le mawhanawhana le ea mo utou, ia e amata mai le ono, le ia in makakol whaasolo tuai lunga le se fulma le wha, ia Nelsone. O le tala le tau mo le tulanga le ia New Zealand ato le nei aso o le mai tau atu e pe ona mai le vai tau. Ia o le tele lava vaenga o le atunuu, ia o le alangi le leisuru matango fia le lai le so. A mata atu lava i motu i matu nei wha asolo atu le motu i saute. Ia le whemele vai tau, tele lava ina suru le la malangi le lei le nei aso. Wha asolo atu i le tatu atunuu i Samoa le nei aso ia pia, ia e au awa foi. Ia le nei aso e 25 le mawhanawhana, o le vevela e 25 Pasolo atu i Rarotonga, ia i Cook Island, e langi le lei 25 le mawhanawhana, o le vevela le whaamawina e 25 o suva i fiti, ia a le whai mai i pāpā whai tiri 25 le mawhanawhana, o le vevela 25 o le malu rua pori rua, i le so e lua, e se fulma le wha le mawhanawhana o le ea, o Wellington e lea e lua foi le malu lu, se fulma le wha le mawhanawhana o le ea. Lo hat, ia e lua le malu lu ia te utou, ia o apahat e o, lo no winga whaiasi malu lu le tau nei, e tasi wai nui o mata, parpra umu le tolu. O le angoto i fulu la le fiafiana nei, i le toi lua se fulu ma le 5 minute le tu lai valu, ia ngoto i foile la le fiafiana nei, toi oso ele la le tai au, i le toi kuata, i le tu lai fitu, toi oso ele la. Ia fatala fatu le ufangota le nei tai au, manuia whainga whaiva le awhenga i mautou, o tātou Wellington, ia pēre tai le tau nei le te au fitu, lono winga lea wa pēre tai, e mo tātou Wellington, e sua i le fiafia nei po le aulia nei lua se fulu ono minute te ai le tūlai tasi, o na toe pēle o le tai, i le toe kuata i le tūlai valu le poa nā nei, ia lea wa amata o na tuai o na po ia tātou, ia whtau i leima whangotanga le awhenga i mautou, poro rua, sua le tai le tau nei le te o le se fulu, i le te o le ono, te whasa watu le te o le ono, se fulu minute te ai le tūlai ono, ia ona pēle o le tai i le aulia nā nei, i le te o se fulma le lua, se fulma le 5 minute te ai le tūlai, se fulma le lua pe ai le tai. O le tala nā le tai, ia ma le tala le tau mo le au whangota, ia e fua i e fua ngā le nei aso, ia le fua i mānai le tau le lafa tupe, le nei aso i Samoa, Maori. I oe mānai le tau o le lafa ino le tātou tupe i Samoa nei aso, o le tātou tupe nei aso tasi tala New Zealand ma wele tala 5 whasene Samoa, tasi tala New Zealand ma wele tala 5 whasene Samoa, malo sur tupe New Zealand i Australia nei aso ma wele valu ono sene ia ma Amerika ia ma wele 5 sene mo Samoa la nei aso tasi tala New Zealand ma wele tasi tala 5 sene Samoa maluia la fuina o tu seleni a ingolo fatali mai in nei aso tai.
O whamunianga wa Soifua ma sa whanau, ia whamunatu atu bel tātou imeli, a sa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Manu ia tele o tau wa Soifua o tau Soifua mai le nei aso, le aso 5 o kitopa, a whai olo wa Soifua le nei, po le aso whanau o seisi al whanau, e whamuniatu ia le tātou tautua, manu ia tele lava, ia o tau wa Soifua ma sa whanau, ia whamunia tele le atua ma fo i pere malosi, ia wari whianga ia i whiau mga luenga. Ia tau si e ne telin tau mea lofa le nei aso. Ai ole tātou tusi whaitau, ia pea e fia whaitau iai, su ene lau tusi pa ia, e le ole tusi o salamo lona mata upu e se fulu, salamo e se lau se fulu ma le iwa, a lona whai upu e se lau ono se fulu ma le fitu. Te whaafonga, salamo e se lau se fulu ma le iwa, a lona whai upu e se lau ono se fulu ma le iwa. Ie o vai, ia o atu lau alanga ia o luma. Ia e wha loto matala mai ia te au. E tusa ma lau a fionga. Ia o vai, ia o atu lau alanga ia o luma. Ia e wha loto matala mai ia te au. E tusa ma lau a fionga. Ma na ia tele le tusi whaitau mo as whanau o ni tai au. Monu ia tele o tau wa Soifua. Ea, o le pesel nei ma le tia maa. E wha amani atu ai.
Fatala fatul por kalamel le Jamie o se vai ngafo ni tatu tala o tala fa sal pito lo langi le yaso tatu lia le so limo le masina o ke topa. O le solta usanga tasi fitu iwa tolu o le vai taule ta o le French Revolution po le anga i meu swinga fau i tonu o le tunu o falani. Le ala na fa vai na ile tati tonu nga fa ke usiano i tonu falani le aso tonu ale ne usanga tasi fitu iwa tolu. Ia o le tau mawhai lawa lea, ia o toia ina, ma tai lotu iu taia, le mai au le maliu o Yesu, toi fo i le langi, fio mai le ngang pa ia, tau mawhai e poloka le tala le lei tonu Yerusalem mai pangalea, na tupu pea, le ala wo o mai tasfitu i watonu le aso nei, ia o tau nu o mai tonu falani, ai o mai, ile tasivalu tolu sifulu o mai Pasifika ma Samoa. Le mwhainta fia le solo le alofa tu no le tua o i tangata uma. Tofo vo i falani le aso le tausanga tasi fitu i tolu. O le sol tausanga tasi valu o fa o le fa malosi na fatia ai le ai o Calcutta i tono intia. To i titia fa leanga ui fa leanga i na uma le ai lea e ova maleonos furuafe tangata na mali liwai le malosi o le fa. I le mwhainfa mawina le fua o le malosi o sao savili en tupu le sol tausanga tasi valu on fa. O le sol tausanga e tasi iwa tasi lima na ofia tuenu ule o Balkaria i le taua mua lalangi. O le sol tausanga tasi iwa lua tasi na faa sala laua i mo le taimi mua le taalonga lea o le baseball i lunga le tio Amerika. Hapea na ao ngā tele le faa sala lauina o le taalonga baseball i le tio mo le taimi mua ma faa awa i pea na toa tele tangata e fia le taalonga e leu tatou i loa tasi le taalonga ta alo e lau milionea i Amerika. O le sol tausanga e tasi iwa fasulima o se vevesi tele lava na tupu i Hollywood i Amerika tangata whai ngā luenga o solo te na matua vevesi ai ia a maise lava kompani le Warner Brothers la tau ia na puina ma fatau te ata i tono Hollywood. E pea ma le ono masina o vevesi, le ini ngā luenga na le vevesi a. Le na ta ua i lo le aso nei e ta ua le Hollywood Black Friday. Ia ai na tupu tausanga ta siva wha lima. O le sol tausanga ta siva wha fitu na tala noa ai le Palestine o Amerika na fo i tau o Harry Truman. I lunga o le televise mai le fale pae ma wha pēlan wha linga i le atino o Amerika tātou avea ia le aso lua o se aso e aua ni tātou aia i ano manufasi. Ai avea le aso tofi o se aso tātou te malo lo ai mai le tau mawhaina o ano pipi mamoa. O le nganga o le nei wha moe o Amerika tātou tutu whaatasi mana inu Europa o whiangai maleonge. Le whasa launga na alununga le TV le aso nei tausanga te siiva whaafitu. O le sol tausanga e te siiva ono lua na whaasala lau ele pese singo mua lava la whai pese leo le Beatles, ta o le Love Me Do. Pese e fia fo e sunga i atas. O le sol tausanga e te siiva van wha, o tangata ka nata mua lava lea ua tau nuu ilunga, o le vatetea i space i le vatetea o ia leo Mark Kaneau. O le so na tau nuu a tausanga te siiva van wha. O le ason nei, i le tausanga e te siiva te si o, na lafo tuina i pulenga whaatupu tono nuu leo Portugal ia po Portukale ai suia a vea ma Republic ia matuto o tasi e ile atunu. Teile watunu o lalangi sa pule whaatupu na lafo tuina ai sui a vea whaafainga malo wha Republic. Na tupu la i Portugal le aso neita usanga tasi iwa tasi o. O le soe whaamanatu e lalangi na amata malita usanga tasi iwa wha le tā ua o whaia onga. O le wha la putputonga o le UNESCO o la tau ina tau la mua i le aso nei tausanga te siiva iwa wha. O le World Teachers Day o tausanga umalawe wha manatua i le aso lima o ke topa. Po e manatua so whaia onga i o le aso nei manatua i whaia onga umalawa. I Samoa o le aso nei tausanga te si valu li meiva o le aswha nau leo tangata so whaia William Churchill. O ia sa avea makone sula o Amerika i pia. O le sofo i le aswha nau o le tangata leo Wilhelm Heinrich Solf o ia sa avea ea mataitai o si amani i tono Samoa i vai taufo i walu tausanga la e tasi valu ono luan whana wai. Ia William Churchill o le konsula o
Amerika i Samoa na whanau le aso nei le aso 5 Oktopa tausanga tasi valu 5 O le sofo le tausanga e tasi 5 na tuu malo ai tuala tulo. O le sa te ia le mau, longa fo ilo na sao i whai o le malo Samoa, i le amata mainga o le malo Samoa, ma le tau fau mainga o le malo, tuu malo i le aso nei tausanga tasi 5 se fulu ma le tolu. Nato tala nato e mau le whapoponga te masani whaftai lava. Soifua manuia le tātua tunu nei fo ia sofou tātua o lia. E alu mai o se isi wha o poponga le neo talafou le siu fonga le lomoa mai Samoa. Wa nginga upenga te wha ilangi se whesesea inga sa iei le sisi ngā fu o le atunu. Sa whātou te e Brisbane i le vai aso le nei. O se tasi o porkala me mfofonga le atunu. E taulai le atoanga o le ono se fultau sanga o le tuto tasi o le malo Samoa. Wha lia le tina ia Ivy Tafa. O se wha le tonu ina wale amana ia nisio sui o le komiti sa wha fui ina le wha mwe moe. Le tausala le atunu na wha pale ina le tauvanga le tausala Samoa. Na wha tauteia le maasina te nei le teimio le te wila. Le tamaita ia he lani grupo. Wha lia le tina ia Ivy. Na wha tonuine se tasio sui o le komiti le tausala Samoa. Ina ia to ese le pale o lo ia pale ina. Fatasi e malaripine fa ala wilo ai o le tausala aloa ia le atunu. E le mawhai foi o na saa il fa moe moe pe o na masani ai le atunu ia na mea fai. E fa ala wilo ai Samoa ia atunu i fafo ila na siva Samoa. Ai wa mai a fili le komiti se tasi o tausala. O se tasi foi o alo le atunu.
Lea sa siva e a vea masui o le tausala whiwhilia lea tunu. O lo tāndia au telefou le tele mai o le pūlengo tangata tā whau mai mō mai Samoa e wha amanino le tūlango le tausala Samoa ma ona tiu te tau ave. O te whaanoanoanga o whaalia ai se whina ngalo le taitai o le tuangai, tui le epa lupe soli aisa i lele malia le ngoi, a fianga o lele ai o sa tātou lava wa alele, e talia tua i whainga o lua whai ai nei le company wa alele le New Zealand, nisi o le mamalo le tātua tunu ui le uti le wawa no maua, e wa alele la iti i o loo whai malanga mai le company le New Zealand i Samoa, e pe ona wa ai nisi o le mamalo le atunu o loo tā a oto ma mamoe lunga folo o malaya ma alele, e na wale maua ni a vanoa, ma le whaatanga i ne te tono le potu whaatalitali, ma o le wa ai se so ai malanga mai ai Samoa. Whaari e tui le epa, o se whainga le nei le company wa alele le New Zealand, e na ia tu mai le company wa alele le New Zealand wa ala haiti ia, e tau whawai o tātou tangata ia vanoe malanga mai ai, ma le ai e masi whiriwhiringa o tātou tangata i le taunga tā o pāsese, ai ua te tongi lava, ona e te tau o na malanga mai wha moe moe ua wha tātia e ai ngai Samoa. O fola i le teitai o le tuangai, o le teimea tautu la i e le lātou vaenga wha o pufai e taita ia le atunu, o le ale tasi ai ia lua wa alele le atunu e au maia, e whai e se whainga wha atau wāma kompani wa alele le alulofa nei, e na ia tuua i lalo le tau o pāsese, ai ia ave fo i le wha mua tātou lava wa alele, i o tātou lama tangata. Se reporti mai tiu te whaatino a malu le malo i Samoa, o whaalia i le sui kumsina o le tanga luenga, papali i mo le lisa tia iketi, wa maua e soli ngā tūla whono wādia i mai lea tunu, ma ele o se tūlanga manuia, mai o tala ave mahata ngā i o Samoa i atunu i whafo, a o tau mo whai a tuele whaatu si na mō tangata tā whao mai mō mai lea tunu, mo le tuele whaatupula ia o lona tamaua inga. Whaamaunia mai e papali le oso wha ia i leo siti nā papalangi mai New Zealand, na sā vali manai o nā alo le aso sā na te nei de taulanga i a pia. Ai oso wha ia e se talavou pe ama le luas fultau sanga le matua o tau mate le tamai tai pālangi, ma tau whai ni ngā i o inga mātanga, ma ngā o iai malana ato. I reporta le mtanga ruenga e nisi oso wha inga sā wha sanga i turisi mai fafo, sā māsani o na tula i mai no whanga i mamau ese ma le taulanga. Peitai, o lea ua o mai lava i tu tono le taulanga le saonga le muai, o tangata tā whawhau mai mō mai atunu o i fafo, ai wasili o na matautia, o na leo sa whaia o lea tina manga o ia lana ato, a o mori mawina e siana whanau e toa lua. Mai lava le mtanga luenga o leo, o loo masalomia le tamai ta iksui kumsina o le mtanga luenga, papa lii Mona Lisa tia iketi, o loo iei se fiso o ta inga mai le ofisa po o nisi foi, ia i la tau iau le ata pena tu iei se o sa inga le ofisa, o loo tuto ina la au wha saina, po fua la au wha saina foi, e a fua le sau nuanga papali e le o atu lo sa inga leo i la fio ango fale a si una ripotia mai e la au marijuana, mo le aini la au wa mawatu, mo mai a ona lia i ese. Ma o vaenga i o le a whaafenga ta aile ngā luenga malu le malo, pe a whai e iei nisi o lo fisota i atu ia i la tau nei, e tā pena mai i o sa inga o lo faufu watu. Ua whaaftai il kumsino na tanga luenga o leo le pule ngā li i mawhai pule o le fio ango sale la valu. E lo lato fiso swani le sa i lio i lato o lo mo o mia, e le wha alawe lawe na tula i mai le wha i unga le wa yaso. Wa to tolu lewa i lalo nea le wa ai ngā leo, e au fie ma le to lua mai le to tolu le sa pito i silio na mo o mia e leo, wa momoli ane e matai o le fio anga i leo fisa. Wa wha ai loa le pule nu o le fio anga o sale la valu i leo, o lo wha moe o atu le aso to na i o le vai aso nei, wa momoli atu le isi to tasi le tutoe, a wa o lo wha a waupea la tau sa i linga. O ila ua le ua maua e au fiei apisalo ma setu po sula setu o sale la valu ma satu pa itea, ma manuia la faele po manuia tanu vasa. Na whaalia le pule nu o le fio anga. Ua mai a whaata titia ia inga ma whaasa langa mo so se tasio le fio anga na te toina ni la au whaasa haina. E se full wafe ta la le sala. Ai o le mata opule nei,
E to atasi lava e ana la au whaasaina nei. Mai ele iai fo i se sila fia e matai o lea fiu anga. Wa iai se whaatu anga marijuana. Watu to ina e se tasio i lato nei. O lo wha wau sa ili ngā matai o sale la valu. Mo le to atasi lea o lo te toe. O tala fawia mai Samoa manuia le ne yaso le tātua tino o wha Soifua ia. Tala flava alfa apuponga mo tala fomo le nei tai au le aso lima o ke topa lua afe lua mai le si ufofonga o le laumua. Ua fautuaina le Pinnacle Midlands Health le whaita wafi o tangata e whaongaina a lātou whale mai po au aunanga. Ina ia mātala ma mata i tūni ngā ioi ngai a whaina i o lātou wha maumaunga. Ona oso wha inga i a lātou pol kalame wha te konolosi. Ia na tutupu ai le vai aso taluai. O le aso lua sifulvalo se tema, na oso wha i pol kalame wha te konolosi a le Pinnacle. Ma a fia i o lātou o fisa ma au aunanga fo ma i Taranaki, Rotorua, Taupoturangi, Thames, Coromandel, ma Waikato, na ta wala company. E uia le o mawhai o na maua i lātou na whaia lea ngā ioi ngā whaasoltu la whono, wha maumongo ngā se ngase o tangata. Peita ai sao lātou maua wha matalanga patino o tangata ngā se ngase, na ta wale pulisili Justin Butcher i le Leitio New Zealand. A tonu sa mawhai o nao o le au ngā o i wha maumonga, e au fia i wha matalanga o ili o company. Ma wha maumonga o tangata taito o tasi e pei o ingoa o aso whanau, o nu Miriam Soifua maloloina po NHI numbers, wha pia i mao lātou tangata nuu. Na ngā o ia wha matalanga avto a mawhai o na ilua i lea fiafio lea solulu. O lo wha awau pia au nangai valus fulfito fo mai le Pinnacle, pe o na ta ua le pulisili, e o mai ana nafi, ele i maua leo wha ingo tangata ua a fio lātou wha maumonga i lea ngā inga. E ripote le New Zealand Herald i lea soana nafi, na whaalia i le silia male to o se lau ni tangata malanga na taunu ule malai wa alele au kilani. I le pe tuso le itula i lua i le waweao lea susana te anei, i se whai ngā malanga mai Samoa, na malolo i le malai wa alele na ua le mawhai na whaatangaina i lato e ulu whale le itu mo potu whaatalitali. A wala lato whai ngā malanga wha wau i au se talia, o le lima le waweao fta a matao na iei tangata whai ngā luenga i lea vaenga o le malai wa alele, o siaki o le pui ngai pe ona masani ai, ma Samoa moe ai lava le pasese, pe ona wa ai lunga o le fola o le fale, o i lātou na wha moe toi wha awau le whai ngā malanga mo Australia, o le wha amtalanga le pulo ngā luenga le malai wa alele au kilani, ina ua fisilingia le Leitio New Zealand wha apea, wha to au lātou loa mulimuliane, na tuwai o na tu ua le whai ngā malanga le malai wa alele i whale olo, lea fo ina tuwai o na taunu ui au kilani, o le tatalanga o le itu e wha atalitali pasese toi tu wa ese, mo su enga le puipuinga, e tatala i lalo se kone karate i le vao le AVSEC, ma company wa alele, ma i le vao le lima le vaveao, ma le se fulmal tasi le po, na ta ua Anna Castles Brown. E leo le itu ainga o onanga le mana o iei le malai wa alele, mo so se tangata malanga, ma sa ia wha amalulua i fo i ona o lea wha le tonu, sa ia wha iloa i fo ilo na wha noa noa, ona o tangata mātutua wha apea ma whana wete, lea sawa aia le saufa wha ima momoia i le itu e siake i tangata mo le puipuinga, a o le ia o i tutono po tu wha talitali, ma o lo tau ma whai e wha alelea, lea vaenga o le au nanga, o le uanga lulu e nei le malai wa alele ma le AVSEC, pe ma whai ona wha atino le tautua i tutono, o le luas fulfai to la. I se pepa o wha amatalanga se tasol pule ngā le AVSEC Karen Irwin wha apea. Sao lātou wha atalitali le whai ngā malanga le ea New Zealand, ma sa te tau ona wawe tau nuu, mana o lawa le awal tasi le waweao o te tala la lātou au nanga, e uina tūlau ele ele le wa alele peto e 5 minute i le lua i le waweao. Ai ele talitonunga na fito ao o ane le pasese le itu e whaatali le lātou malanga whaawau mo Australia, ua tea le afa o le lua, o na o le vaenga pito mamao le malai wa alele, sa tūlau ele i aila lātou whai ngā malanga, pe ona tā ua Irwin, e o ane lea taimi, ua tā pune le itu e o iei malanga e toi whaawau, ma ua ave fo ile au whai ngā luenga, i isi o lātou tiu te whaatino, e tā pena isi aki mo pasese tu ua le malai wa alele, ile itu lai whai le waweao, na tā ua le AVSEC, lātou tele i mawaina nisi wha amatalanga mai le company wa alele, e winga i le tuai tau nu o le whai ngā malanga,
Po o le numero fo i o le pasese whaatalitali mo le isi whainga malanga, po transit passengers, sa iei lea whainga malanga, sa ta awe report ya leite o New Zealand whaapea, sa o lato tapa aina se whaamatalanga le Air New Zealand, e winga i lea mata upo. Na whaalia le fifi o le malo, ona o le report e whaatatau le saililinga, i le polokalame o le Healthy Homes Initiative. Lea na ta wei whaapea sa mawhai e lea polokalame, ona lata i le 20% na whaaititia ia vano o tangata, e ono o atuai i whale mai. O lea polokalame, safso soniai, ina ia ola malo loina tangata sa nofo maututongi whale ale malo. Na ta wele reporti, e tolu pasene na iti foile numero tamaite leo ia onga, ma le 5% o tangata whainga luenga, ona o whaamanianga mai le polokalame, olo o atu e maori e maola lalo tupe maua, whaapea Pasifika pe ona ta uele malo. E sfutasi tu malo sa whaatino ai, ma olo o yeile whaamoimo i o atu le whai ungol tau sanga, wa whaalau tele atu isi tu malo o mai iwa o tutoe, e tolu se 10 miliona ta lasa inivesi le malo, ili paketi o le lua lua, e whaalau tele le polokalame le atunu atoa, pe ona ta uele minista langolango le Soifua maloloina, Aisha Verol, olo ta uele reporti, o tau autu o le polokalame, e mole au whainga luenga, lea na whaaluina ai le silia male 5 miliona tā la, i tutono le valu tau sanga, mai a te se malu afe sfultolu ma te se malu afe lua tasi. E silia mal se lau fas fululu afe tangata ni usila, sa mawhaina fisosoni eili polokalame au fieita maiti, e silia mal tolu sfultasi afe matina maitanga, whaape mal se lau sfultasi afe o tangata o lātou ainga. O fisosoni sa mawhaina tu inatu, e au fiei moenga ma i e afu i e whaamalama o le fisifia ingo ainga isi fale, whaatase maa o ngā mō whanau. O se lapta inga se tasi o whaito whamol COVID-19 fuluiva Michael Blank, e whaapea ono toi tāfo i se isi ngalu o le vairusi, le atunu o New Zealand, ma o le amule mawina fo ile toi si iti o le whai numero o tangata, ea afia, ona o isi suwinga o le vairusi po variants ia ualia ai le hemisfia i mātū, o moli mawina le pa uma walalo, o le whai numero o tangata e tauwhia i whale mai ma tangata maliliu, talo na afia le atunu o ile isi ngalu o le whaama i le masino i ulai, pe ona sano le polo fesa mai le University of Canterbury, peitai, a tono le ale to mawai, ona le ua tatala whio inga, a wa o a lava vaenga i pipisi le hemisfia i mātū, o le awha pia fo i ono o mai i New Zealand, o la na whautuanga, i e toi tanga i toi whaupopo po boosters o le COVID-19 fluiva o lo o iai, ma ia whaatino le atunu atoa i nono fota pena ai. O le taimine ile o iesa fuafuanga le malo e whaieni suinga i tuunga New Zealand pe atau nu o nisi suinga fo o le vairusi, pe ona saunol tamaita i pale mia Jacinda Ardern. O le tūlanga i tui whaopopo po boosters, ma i lātou e anga waa iai, o le o muli lava le malo i whai unga i lātou wa iai to mai, ia mata upo, ma o loo lātou wilo ilo pea, le tūlanga i pito silo na tala whea ngai mōtangata umo New Zealand, ma o le taimi lava i whai loa tua ini ta iala, e aona muli iai le malo, o le taimi fo ilia lātou te whaatino inai, pe ona saunoa Ardern. O lo so ina i lātou tangata whaapitoa mai le malo mo le saunga le mua tau mafa, pe yeise so o tango i tu aingo whala au aina mata o berries tu aisa i te tono New Zealand. Ma tangata i to osfululua ia ua ngāsanga selfa amai o le hepatitis A, e to afito i lātou na tau fia i whale mai ona o lea vairusi, na ta wele sui pule silo le mtanga luenga o Brimer Industries, Vincent Arbakol, sa suesuena frozen Serbian berries, ona o leo no iai o se fiso o ta inga male wha mai, wato e ta bae le foodstuffs, tangata na whaatawina i tu ainga is eso frozen berries sale pams, ina ia toi whaafo i atu i o loa, ma o loanga i ave sea mai ala tau whale o loa, mo le taimine. Na whaalia le minista le vai whawhole atu Solomona, Jeremiah Manele, sa whato ama whaiona a wailo nā tunu i se malilianga so whaatasi ma le United States, ina ua whaia suinga i upo le malilianga e whaatatau i a saina. Maile mana olo lātou watunu ina ia whaamalo sia, po whele i tu e au i ai, mai te tau whoiona wa ayatu le lalolangi o le Pasifika e while mō, mai ngā lulu e whaatasi, sa iai Manele i sana asia singa i Wellington i le asoana nafi,
Moni fono tangalo ia ma le minister vai fafo New Zealand na ia mahuta. Masafa afeiloa ia le palemene i se pōwhiri na ia whaaftaia New Zealand ona o lana langolango le puipuinga mai le COVID-19 e au fia itu i puipui ma mea whainga luenga e mo mia mo whale mai. Mana ta ue manele o whaatala noanga ma mahuta sa au fia le polo kalame o ngā luenga whaavai whaatoanga o le mafua anga e ala ngā tatauena to e ilo le malilienga mo au nanga i fia o inga i le ea o le taialo le Blue Pacific lo a felima se fulu ma le puipuinga mo le ngā taifale. I taalonga, ua mai a filifilia le au le toa Samoa ngol ta amirusango le ipola langi o le laka piliki. Ma i la taulane ua filifilia Josh Aloyai, Whaamanu Brown, Stephen Crichton, Matthew Fiangai, Braden Hamlin Nuwele, Chanel Harris Davita, Royce Hunt, Oregon Kaufusi, Luciano Leilua, Spencer Leniu, Danny Levy, Jerome Luai, Taylor May, Tyrone May, Anthony Milford, Josh Papali'i, Junior Paulo, Jaden Su'a, Joseph Swali'i, Hamiso Tapua Ifido, Isaac Tango, Martin Taupa'u, Brian To'o, Makelma Tuilangi, o loo whaamautu le toa Samoa i Doncaster, ma le ata aluma ingelani, le o loo talimalo i le ta amelusanga, i le ta alonga amata o le ipola langi. To tele lo manatu, o le awhate ia le awa Samoa, le awa ingelani. Talafawia ma le si ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le tai ao. Tātou talafau amata le tai au pe ona tāpenina Savilan Kasiano ia toi moa tu whaapoponga i le tūlai iwa i le tau nei ia vata se ma tātou talamai Samoa ia le tautua sunga ia tāse Salam Sam. Leo was fulvali minute o te nei le tūlai valu tātou pukalami le ata le tai au toi whaamalo ma toi whaatalafatu le tātou tunu i lātou fo i leua whatu amai moa mai ma whaafonga mai tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whaamo nunga fui o tātou upenga te whailangi le Facebook ma le YouTube ia e whaatalafatu ma lola fo i le mai moa mai ia i le tātou tautua mata o le nei fo yaso ai o le tulanga le na mai tātou telefon mari le whale tonu len tupu mai le mlai wale le au kilani a tau nu mai whainga malanga mai waveao le sale na tau nu mai ai wate ale lua le waveao e whaoringa mai na mafua o na mata le whale tonu tuai mai le wale le mai Samoa ni ana tuai na luese le waa mai Samoa ia le lan tau nu mai au kilani ia o tapuni le vaenga tonu ala le anga i mai nei tangata ia malanga mai Samoa e o mai i le isi pito le whaatalitali ai ia po le portfolio le whaatalitali e o ai ia whaavlawe e o mai o ta puni lan vaenga na ia momoe i loi whafo i le vaenga le whaisi aki fo i o le ia o le tūlanga i pei o na mai ia e wholinga mai ia i le konkarate a le o le whenga inga le mlewa a lele ma le konkarate o le AFSEC e pole le ia AFSEC ia AFSEC ia pe ese lato o aiainga asa lato malilienga fo le taimi pe a mai tau atu ia le taimi e tau ona umai pe tapuni ele vaenga lea ia na fata atu e tala fo ila ia le lima le vaveao anga ili sifuru ma le tasi le po o lona winga e tau nu umai le valele ma le au malanga wa tapuni le pito lea ia wa manava ia po la fo mai tangata sa fa ngaluenga ile pito lea to mai to faisi la to ngaluenga ile si pito le vale ia o le vaenga lana ia ele mafuanga ia o tuai mai va mai Samoa ia e talo fa nei tangata ia sa mai tau atu fo i lungo o penga te whailangi ma la televise. Ia, ili momoe mai o nei tangata mi Australia. E pe o le whano noanga na o le malolo nei tātou tangata, nei o tangata māsutua. Nisi foi o nei tangata ia, e pe na sa o no mai tātou tala, o tūlanga foi le momoe lungo le whuloa, o foi alon whanau. Ai, e te tauru visilingi e tūlanga le wale, whai le suesue ngā le New Zealand. Pe fa mata e mo se tulanga fu e tau o nanga nei pe o tulanga o malai vale pe e tau ana ye ni va nga fu ye la tu lo mau ye tulanga fu ye fa pele e o mitanga te wai fa pele mfai no mai ono su nga yo fa mai e tau o te le wai le mfai no mai lo nga i lo ye pe e tau o te le o nanga ye mo vale le tau tu si lai la tu yo lo nga lo le vai. Ia e Michelle Jamie nei le te tau ona toe malolo fo lele ona toe whaatapula ni ona o leo wata tala ia ala wa ia e mai tau atu ia alona winga ia o mea ia o kone karate ma ia inga fo lele
mo malilienga ia taimi faatapula o vaenga faapea ia ai mai tau atu ia sa o tate vai ia lofa atu ai nai fo il tatu atu fo il momoe mai lungo o le si ma se tu low ma vale ia tape na ia la tu to fai malanga tu Australia ai o le tuta ua pe ona vai atu le na mai tatu telefo ia le ua talo sanga ia le vaenga le ma vale le ile con corratele afsek ia pe mana ia pe a place la to finngalo ai fa lu fai tu la tala la unanga le a me sia sa le ya le tulanga le we le swinga temini ia mon toi malanga le o mai le il va veao ia pe o le ir conta o lima il va veao na le suta si po ia mo le tanu malanga le o maro lo te punile le official FSEC ki ai tong si la wa lu a matana to nga me le tino va le lima malanga fu ia fa ma lo ma la lang ia ta o te le talo la vanoni ia woni fo il fa fita lu mo ta tu tanga ta fu fa te tali te mi tale wina si longa sa tale lima fa to am fa toi ia pe o le lima na le mai tawa tu le va veao fa to amata ona nga ia tanga ta fa nga lu nga il pitole ia e o tu le Iwan fa pe o tu lo ta ngulu mai il pitole an fa pe o le o tu ala te moi mai il pitole ia te fa ia se tang fai fo ina na se fai fo ima se ia lo fa mai ali o le fa to e ia na sa o yo to ia ai fai masia ki mai nei pito pero ia tanga ta nu mai vale o le o te lin tala ia malanga vale ma feo inga vale le atu nu mai atu nu ia Tau si o lo te malanga wo fo is Australia le to teleon. Wala malanga ia per tu langa nai ta wo tele pe o la fa tele la. Te lo la ise se ngalu ngola to fai le FSEC mala vale. Na o le taimi ane nei o le ua te tala lava. O te tala fe malanga inga. O te tau ana lua sifuru fai tu la. Ia le au nanga valele. Ma vaenga ia kon karate fa apea. Fa apea fa te tele ini me fa apea ni. E i tanga te volele loka ia le malai valele. Li fa apea te te pule ia le malai valele. Ale vai atu e kon karate le ai. O meo te ana fai o spale mia po se jai o netu e o mai ai mo tino ai e o mai pasi vo ni. Ia. O le si vaenga ta ua o le si vaenga le mai tau atu i. E le fe sota inga. Fa le tonu tele sota inga le malai valele ma le ka amale kon karate le. Ia tonu o meu tutupu. Ia e to e fo ine tutupu mai ni me le. Ia. Ia e wa te fai atu sa o ana fa pe o lo te moe o lo te moe yo. Ia o tanga tai mo atu le fai ngalwen. Tango e avisana lu au. No te i me ai lunga ai o fa tu le se matu ma di lili. Tau fo ina fai ma ai mai nei pito. Ia. Ia pe lo intanga ta pe ni va lele pe lo intanga ta wo tau no mai. Ia e pangale ia o fai al te mi to te malo ia le uma to mai mele. Ia family atu le ia te to ia to fio to. Ia lau mai to sfulu ma to lau fai ngalwenga ia to fo to malu au. Koko malu. Ia ai malo ia ai ole vaenga na ia mo ta fo ia la ta pena fo ia malanga i so se atu no langi ia na ua i lo lava tu ta tu me tau no fai ia ma ia fai ia unang fo ia e mo ia le ua fai mai o le o to e taliani pepa fo ia pepa siak ia ai tawa ona no sau ni pe vanga fa pena me se la to ia nga i fiti ma nga ia tu i samo sa o le mana tu e malo lo i fiti tu malanga i ulisi va nga pe lui tu lai fa te li ni sho ai nga ye ni mai tawa tu e tolu le lui tolu tu lai fa te li tu malanga we fu ala le tanga le na fa tu pa se tau lui i fiti e pe lo transit u mai na i fiti to te lo tu ai nga te minni na tonua ia malo le o lu 5 minuti o te nei le valu ole na mai tau te fu tatu tala mena tupu tala fa solo pito lo langi ole aso nei le aso 5 e fa tau ai e fa ya onga lo lang ia o tatu fa sili fo na le taia mal ia tatu to te paisa mo o so fa ya onga sa mo ya so ala whatever lo e matua ia ni ona winga malie ia ma le tulanga fo isa ia onga ia so lai tulanga lua o ai ni fa ya onga so fa ya onga wa MEC le taimi nei ia pe fato a lo tu e fe lo ai foi talu mai le fia se fulta usanga o lo vala
Ya, o iso whaia onga e mana tua ia sola. Malefisi. Whatau e fo ia so na i whaia onga. Wai pe o le aso lima nei lena mai tau atu tātou tala mena tupu. O le aso lei whatau e whaia onga ia le laulangi. Lona winga e le ia se whaia onga. O le alawa fo ia o whaia onga fo i o lo whaafonga mai ma mai mo mai. Ia e wha malo atu fo i tātou tau tua. Ia te utou ia awa fo i le o tau wina fo i o alum whanau. Ia ele ngata i Samoa, ia so se atu nu fo i laulangi o lo tau ngā lua i whaia onga. Malo. Ia e mo tātou Samoa, whaia onga Samoa, ia malo. E wilang fo intelen tau matou atu yaso la, ia e tau. E wilang fo ina matou atu yaso la, e fasili mai po watu ni matu fafanga. Wa sa fafanga yaso la. Sa fafanga yaso la, ia e na mana tua ia fo ana i whaia onga i la fo yaso, i tele fo ana i whaia onga le lei fo isa ta onga mai ai. Te le la tu sao. Te le la tu sao. Wa so stangata e manuia. Ia. Stangata e manuia lona lumana. Ia e fasili pe ai sea. Ia. O le alma fu anga o manuia lumana. Ia o le tali ia ia mata mai tono le ainga. I matua o whaia o mua ia wha solo mai loe nei whaia o. Pei la o la tau ia. La tau la ia na matua nafa male o ina ia o whanau. Ia leo manui ai. O tele hui la tau ia le mai mua mai sa fia i fo isa manuia mai whaia o. Te ilo i o te whaiaong, a mātua i o te whaiaong. A solai matua peia rai, a o te whaiaong e ata ita, e leila o ta mātua fo lele, a o te ana, o te aisteng, a le o te ana whaiaong e asola, e o te malu lima malu male. Malu malau. A leu manuia. A leu manuia, a le la umai ni atinu, ia whaasalan mea na, ia o tātou whaasilina, ia, wai se whaiaonga. O iso whaia ongolo e mana tua yasola. Ia, sa e fia lawa iai, ia pe sa e fefe fo iai. Wa to tele o mena na reina fa ma vai risa wari. Risa wari o antili ma yava, ia o antili eliva ma onga. Ia o fefe whaia onga. Ia, nei o ila ia na o ese ma onga. Ia le umar fom tu, wa to tele ila tu umar fom tu. Luas fo anu ni te nei le tu lai valu si fonga la mo Wellington. Ia, to fa malom to fa tala fatu. Ya le la tata peserea ya manisi ona nga fia fa la uloa ya ona tala le tata leina tata we va se va la o me tata we va le lupo e man tu so fa ya onga na e man wi ai
Kia ora ana, malo e lalei, whakalofa, lahi atu, tālofa, mauri, tāloha ni sambula, halo o la keta, tālofa lava. My name is Donovan Clark. I am the Chief Executive Officer for Toitu Te Waiora, the Workforce Development Council for Health, Community, Education and Social Services. We are looking to transform education and workforce through partnerships and connections. Over the next 6 months, we will be holding events across the motu, and we're heading your way soon. We want to speak with you about how we can help shape training that opens up opportunities for your communities, and how we can work with industry, Pacifica businesses and communities to support sustainable and successful workforce for the future of our people. To find out more, please visit our website www.toitutewaiora.nz. Anō reira, e te iwi, ka nui te mihi atu mai tēnei mokopono o tainui me ngā tuku mato whaurua waka, tēnā koutou, mauri ora kia tātou katoa. Ua o mai le taimi asia I a inga I Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mawalo a veroa te malanga I me seisi e pele I ante oe. Pea e manumalo I whailonga ale DJ Sal. E lua whailonga I se ina I le whai ungo le masina. E te anga wa ai pea wha tausau top up tolo skultala pesi antu e lafo I Samoa. E mawfo I lua a veroa pea e whaonga ina le click specific. E lafo ai sau tupe telefoni DJ Sal I Samoa tonga mawhiti. Wa ai lua a veroa I misi e te malanga I Samoa ai to tongi le DJ Sal lo pasase. E ia inga ole reifa bitoa. Malo vatai o le fasilanga lea na watu lea na watu mua. Ia o le vaengala lea le whaasamoin o le fasilanga lea. Ia whaatala whaatu, ia whaatulu watu le pa ia o lau whaafonga, alisi fonga o le lau mua Samoa Capital Radio. Watalo ina e le Toitu Te Waiora. Ia lona la la mo le tapenanga o tātou tangata Pasifika. Ai maise tama mateine talavou, ia fono whaasavali, e amata mai le motu I saute le vai aso nei. Ona whaasolo mai lea I le motu I mātū. O le autuo o fono nei. E whailoa matala no ai mo tātou tangata Pasifika ma le au whaipi sinisi. Whaatasi ma tangata Māori. Ni awala me whai ona ngā lue whaatasi ai. Mo a onga tala whengai mo ngā luenga mo o mia I New Zealand I nei ona pō. Whaamole mole. Ia tātou o wai e whaari sau fina ngalo. Ia mamawa I fo I sau sila fia I suinga fau o le taumwhai. Ia I le vaenga o le malo mo le atina ina o tātou tangata Pasifika. O aso nei ma no foanga ma taime e whai le fono, ia o le stofi, nona winga o ata au lea, ia o le a whai lea I le Ara Institute of Canterbury Claistete. Ia o le taimi, o le afo le toluanga I le ono I le afiafi, I le stofi leo no inga o tai au, ia o le aso lua, o le vai aso fau, ia o le a whaia lea I tai Poutini Polytechnic Greymouth. Ia e whaia lea e amata I le tūlai se fulmane tasi I le tai au. Ia mai ai le lua I le auli. Ia ona whaasolo mai lea I le aso lulu, aso tofi, aso freile, aso tofi. Ia, toe mo atu fo ila le ona o tai au lea whaia lalo I Kalestete. Ia e toe whamana tuatu le aso a tai au ma staime fo ili nei fo iaso. Ia isi vaenga ia pe ona whaasolo mai ia e mo tātou Wellingtone o lea whatu ao o mai a tātou ia le fontanga lea ia I le aso lua se fulu ma le whalu o ke topa I le afo se fulu le tai au e o atu le tasi I le auli I Pipitea Marae I Wellingtone Central. Ia a fia maua nisi whamtalanga wha mole mole whaasota iane le sunga le mamea a tāwana se wala I le numero le olu fitu 5 atasi ono tolu o toe whaafonga o le olu fitu 5 atasi ono tolu o whaatai sainia ia ele mamea se wala. O le sifasi silanga tāua nei I le amatele ma le whaaloalo e wala awa tuai le paia ma le mamalu o mātua uma o lo awai o la walo ma whanau I le aonga tāpolo I Wellingtone. O le awhai le tātou whorotanga I le asonga fua o le vai aso fau se fulu o ke topa I le ofisa o le siufonga o le lau mui porirua nei tua tosi 5 surtasi man Gavin Avenue porirua I le afo le 5 I le afiafi. Wha moe la tātou whenua I le aso ma tara noa iniso ma tāu putaua a mese le tātou wha moe o le tournament I le masino November mo nisi wha matalanga whafsotale numera o lua o wha tasi iwa tolu fitu tolu o lua o wha tasi iwa tolu fitu tolu I o le wha silanga nā mo le fontanga ia mo alon whanau o lo awai le
a o ngata pole Wellington fontanga i vea sfou le Soifua se fulu Oktopa i le ofisa ner si fonga la mua il afol lima le fiafi faftai. Ana ya taua nei vai ngana mana foi ave nei fa na wa le wa tu wa onga yo ya oi ya la tu ta ya ma li lo ale mana ipo ke te ya wa le lo ha pole ale le alunga le Soifua nga te wa manuia lo walo ia po lo se la fa na ya ta mai fe na mata mai ia le tale ni se wa ia ale lo atul tali yo si o tali po si o fine na mata mai le porkalame le Wellington Samoa Academy ia va ina le mana ia malinga misala foi telefon ia wa tele tama fa na volta te watu i mo la kapi le uni liki maso se ta longa kilkiti ia mana ia la le amata te tato e lo polisi se fulta usanga volele ai sausi tala papea o le tamai titi na amata mai le porkalame le Wellington le tamai titi mai Wellington ai no foi por rua ai vai lá tele alo e le alo tato tunu ia tele alo tato tunu le wa mata na i lu ai sa le le futa usanga o le to sa le de ko o sa o sa bo na bo sa o tasi tuna ia tem tu vai tu papel sole o que tamale vai o tasi tuna sole o fesa wai Wellington o fe na mata mai lan ta na mata mo pokalame le Wellington Samoa Golf Academy vale ia i Wellington fa pe lo tangata sole ele ai la o fe la le ia si le po fe ile le fa tenu le pokalame vale ia tu la fa pe na ma ne fo ia ave nei fa na we fo ele ngata fa ta fa wa ia ia o le tal tamo mo tene le lo alu mana i mo wai vai mo ta longa o le si vai ngana mai ta tu telefon ta ona nei ia mo mea yo fau tuanga mo nanga fo i tele nei vai tau su wa tau fai nga yoi uma le to tele au su mea nga se tu lo pole au nga oi ia ai fo ile vai fo le la tu si so fai mo ia la tu pe fo la nanga le mai le Pinnacle Midlands Health ia po se nang fa pung fa mai ia le wala to mo ia fo ile fau tuaina ia i tanga talo o fa ina la to nanga ia ina ia mata i tuane i ona ua o sa whaia fo i tangata la to onanga i lewa ason tia nei lungo pinga te whailang mana tu langa i o cyber attack si ua fio o tēne o malam lam pe si ai o tangata o so whai tu langa o whaababungu man information tangata i whale mat ia pore meo a pala i muni te iro i tangata i ai peo lo so whainga le le whaonga le teknolosi fo i le o so whai meo computer ma meo ma o mai lai onu man tuta ngata i atu le tono pokalame le pole au nanga le so Soifua malolo ina a o Pinnacle Midlands Health la le wo so fiela to ona ye pe wo nga o i mai le tulanga o Mera o tu atu sino fo tangata o lalanga luenga le tangata pe fa mo monga na le wa nga o i tangata ni mata utia ia le to mai o tangata i me o pinga te whailangi mo le mamai fo le ono so whaia ia mata i tuane le ngata lai au nanga nei fa puling fa fa mai ia le wo ia le mai ao nei tangata le alofa ia ai mai se fo ia tulang fo le tatu lava inga ia te fo pe ia na fa mana tu le tele time le tatu tu ia mai se lava nei ma tu na no fo na la tu fale tele au tu fale ia male au vile tu telefoni ia tu na nei fa nau ia wana fo wa mo fo time ma fu tai nei ma tu le nei fo i vai tau sanga mo tatu le utu wa ia so soani nei ma tu te fo wa fa vale ha tu se ta mama se tina ia nei ma tu le nei fo ia so ia le telefoni ma vai nga fa pena ia ole vai nga na tau na ma tu ne tatu fa na ia wa ta mai ma tu va ve ale tu langa pe ona ile teknolosia no poni ta mai ta ua yo pui nga vo ia mata o le ia pe ele misia tatu tano ngol tatu o nanga le fa so ia fa te tatu mata le tu langa vo o nanga au vo ile le songa tonu tangata ia ta vila tu wai se vanga nai te fa mau ni mo ti no o nanga fa pe wai istanga te vila tu me la tu mani spark ia ai te i viria le spark la le ala internet ala fa pe i fa le ton wai e vidi fa pe na tangata ni e vile atu fai atu le il mele fa le tonu i lau a se sela i lo balo molo manatu la i o la sela o fa le tonu lau internet po le ase e ono a fia ia te lo tula a o le leanga o meni o fa maumonga o fa le mai
nei tangata ia sa o le ia e mai se la le vai tau nei mari o tata no le au tau fa se o le a mau le vaenga le spark ia au nanga fo le talonga mai se talonga i polo langi ma tai tu ne te fo ma tai tu ne ava nga fa pena te o vili tu se fa pe ia o ma tu le vili tu le spark pe te firma o mia le au nanga wa la tu le pe te firma mata i polo langi e amata le vaso nei ia wa spark na la tu te fa sa la wina fo na va talo fo o le polo langi o liki ia ma tai ia ma le rugby league world cup ma le la kapia talonga Samoa sa o le ia pe o si va ngana fa to sina foi io na no fora to ngi account le ai o se account al spa na fiore bata taloka waru tu ai mai se ana i matua e fia mana o mia le mata talonga i polo langi le ngati tamai tai le la fa solo mai vaso nei va solo tu i le poliki le fa i Britania ia il nei foi tausanga man nei masina ia te ua o fia mata foi nei matua te fo ua tau fa se tu se si va pe ia tongi mai mo la le tu pele ana fa ora tu i leone i mala le ta tu le na foi au nanga mala fa so nei fa mana tu le ta yao ia le wa tala tu ta tu lena wa sola mari mana tua si fa ia o ngana sa ua o ngai sola lo matua te va i se lo se fo le se lo sa utali po sa me fa tono le potu wa sola e mo me o kesi fo i fa pe ia te sa fa ia la lungo le fala tu le lo kesi fa ta fa fo ile ia ila va et tonu tu ia api se lo pe ta amilo me lo fa ia o ngai si akini nga luenga fo le la tus sa lo ta amilo me lo matua na vai mai palpala la api so ta amilo me lo si lo matua na vai mai palpala la api te ia sa vali mai la le se la au ia tire popole ala te ia le milo lo talinga so te vai la mi milo ne la lo talinga te vai le ia vai talie ta muti ia wa tinga pe mi milo vo lo talinga ia na ta ono hale vo le ma ia ta tere mo wai na mo wai disi uri na wata fata ita o ta mai fata ita ia tu no sa ta si fa ia o ngasilo matua na isa mo le ta ita ngalo ia mana tua fa nei ta miti sama tua o ngasilo matua so o ani tala te mana tua ni upu e masani na fai so o vole el faia o nga voi ia fai tu ile ya lo fa na voi pe ni upu voi e a popo ima ia sola ia so ia te tau mana tua mai lau faia ia o so ia te len fai mai ia sa vali mai la me ole fai ia ia ta la me ole fai ia homework o fe na ta ia na po o tala na o fe na ta ia na po vai le o mala homework ia ta milo mai ia pe o tala na ia tai lo le sa ole le ia ia na va tu le homework fai mai le po ia mai tongi ia o ta te ia ale ta ina na tau le ta te ia le unga vo le lo le pitero lo ta le unga va pe ta die ta mo tu le senga ia le wil vala Vista katale ia le wil ta vala mari ia ta lo vala au Good morning, Mari. Oi, malo Soifua, tina Rachel, how are you? Oh, good, thank you. Malo Soifua. Mai o kilani ni ta how Rachel? Oh, kinang fual o la o principal i le primary school. Ia. I sanga. Ia. O le kingale ya besta apineru. Ingongo foi i kanga mangongo. Ole sawa i olea. Apa sala u. Apa. O ke alwe velele bao. Velele bao le manga le aonga. Kwa u alwe lo le fale. Pea o kuai. Ia o fatalanga ele leio langa o langa o onga because a point o yanga ke faia ia mako test every Friday every week ia fai mai ala ia upu palangi ia makeka wa malesi kenga makovasenga ile kulanga mo ma kulanga lua
I le mea la leo spelling. Spelling test. Spelling test. Ia, e sao. I apo i upu palangi. Mm. Ia e uma fo ile la wa onga I isenga. Ia. E apo ke le la wa wo. Na Osili ia spelling Rachel. Ia. Kusala faile spelling. Ko sa wa ma mela le dictation. Dictation means they writing down all the sentences. Yeah. Le apo e fai mai e kusi aku. Yeah. Kusa e fala mai e apo e beta. Ai kangola kusi lalo le fai upu. Yeah. E sao le ia ritu isi vaenga ia. Ia o wala I Wesley College. Ia kusa e apo e le English. Ai apo e. O la faya ongala I la fe. Ongala sa faya le ngavenga le English. O si kamale o se la mapusua. Oh, le foi au. Ia nga. Ia. Se la mapusua. Oh, sa. O le si kamala le mai o Isavai. Le faya le fa le Samoan language. O si kamala ngoi ya biko. Oh, neti man tua. E sau mai Savai. Oh. Man tua foi ya sola Rachel. Tu foi la fa pela o fa ya onga. Fa pela o tu fa ya onga. Nan o la tu ai luma tala pa bona. Se Maria fa fonga ya sola tala la tu sa va ni fa ya onga luma. E le na le solo la papa. Tamala na apa tu nei dunga la papa. Vai te tamatia. Ya, te ya tamatia mata lola i fa Rachel i fa pela o lo fa ya onga. Wa le man tua me sa ya sola. Ya, fa pela fa tu English. Fa tu spelling. Tu mo do dunga fa Rachel tu lunga spell the word plantation. Ya vai pa penga pa pena fing. Rachel, é sawa. Ya, e pa penga. Ya, tango no spell mel plantation Rachel. Fa tai tai. Kana spell. One PLANTATION. Pati ya tamai. Fa penga na fing o ngai so ra. Ya na Ya, na wa. Ole manga ya point. E mo ya sa wa fa ya. Ya. Ya, ma wan mele. Ya, una. Na, malo. Te te na va Rachel. Tai Rachel. Tai molo. Ya, mai. Manuel le yaso. Ya pa, Saifua. Hape you see na amata mai ai mo velele na wa ole tustusi. Te vai fo I mari a ya so la tu langa lua. To amatal tu susi sole ta si fo ina va en te fiu to mana tu te mine e fiu fo me ata te fiu fo te ata e le o ino tu stusi o te lo te mine wa pe wa le fa ta wa ina tu stusi in te lo a ne New Zealand ai pe wa le lo atu le to nga tu stusi sa ia so ai la mari fa el te mine ai nei tu stusi tangata sa o ngi Samoa tu lo va fo mai ne tunu ole matua le leia la to tusilima te vai la to tusilima ona ma fu mai le o ina le na o mai ai la lo le premier 1 ya sa le premier 2 fa pena ole tulanga na te vai te lo fi te I tangata sa o ngai sa mo ya so la le mana ye la to tusilima ona sa o le le tustusi sa o le fa ya o ngai so la ya o to va tu stala mata no to le vai ngale ya ona le so le na mai tatu talo mina tupu o le aso le fa tau ai fa ya onga la lang ya fa ya onga ya ma lo lava fo ile mo le o ino nei fa nau ya I so se va enga la fo la lang yo lo fa ya onga I se stama po se tene Samoa ya fa malo te me se fo tatu tu Samoa le te lo le fa lo mai le si va nga ni o fa nau tala vo le wo fio ile matachi le o fa ya onga na mana o ia le fa lo e se fo tau ya ia pelen mo le mau Richo ia e mo ia le saua ia Richo le mea le li na ia Richo na le city ale fa mai Richo na city ai o ile handwriting ia sa o le ia
Vai fa pena. Toi fitu mini ta chale tu la eva. Si fonga la mo Wellington. Ya tala pil ta tu lena pe fia la mai. Ya se watu na fa fia ngai. Ya wa fo fa fonga mai mo mai ta tu tunu. O manu mai
Soifua manuia le tātou tunu nei fo ia sofou tātou au lia e alu mai o se isi whao poponga le neo talafou le siu fonga le lomoa mai Samoa. Wa nginga upenga te wha ilangi se whesesea inga sa iei le se singa fu o le atunu sa whātou te e Brisbane li le vai aso le nei o se tasi o Paul Kalame mfofonga le atunu e taulai le atoanga o le ono se fultau sanga o le tutu o tasi o le malo Samoa. Whaalia le tina ia Ivy Tafa o se whaale tonu ina wale amana ia nisi o sui o le komiti sa whaafui ina le whaamwe moe. Le tausala le atunuu na whaapale ina le tauvanga le tausala Samoa na whaatau teia le maasina te nei le teimio le te wila. Le tamai taia he lani kurupu. Whaalia le tina ia Ivy na whaatonu ina se tasi o sui o le komiti le tausala Samoa ina ia to ese le pale o lo ia pale ina. Fantasi e male ripine wha ala wilo ai o le tausala aloa ia le atunu. E le mawhai foi o na saa ili wha moe moe pe o na maasani ai le atunu i ana mea whai. E wha ala wilo ai Samoa i atunu i whafo ila na siva Samoa. Ai wa mai a whiriwhiria le komiti se tasi o tausala o se tasi foi o ano le atunu. Lea sa siva e a vea masui o le tausala whiriwhiria le atunu. O lo tāndia au telefou le tele mai o le pūlengo tangata tā whau mai mō mai Samoa. E wha amanino le tūlango le tausala Samoa. Maona tiu te tau ave. O te wha anoa o wha alia ai se whina ngalo le taitai o le tuangai. Tui le epa lupe soli ai sa ilele malia le ngoi. A fianga o lele ai o sa tātou lava wa alele. E talia tua i whainga o lua whai ai nei le kompani wa alele le New Zealand. Nisi o mamalo le tātua tunu i le uti le wāwa no maua. E wā alele la iti i o loo whaimalanga mai le kompania le New Zealand i Samoa. E pe o na wa ai ai nisi o mamalo le atunu o loo tā a oto ma mamoe lunga wholo o malaya ma alele. E na wale maua ni awa noa. Ma le whaatanga i ne te tonu le potu whaatalitali. Ma o le wa ai se so ai malanga mai ai Samoa. Whaalia tui le epa. O se whainga le nei le kompani wa alele le New Zealand. Ina ia tu mai al kompani wa alele le New Zealand wa ala haiti ia. E tau whao ai o tātou tangata ia wanoe malanga mai ai. Ma le ai e masi whiriwhiringa o tātou tangata i le taunga tāo pāsese. Ai ua tutongi lava, ona e te tau o na malanga mai wha moe moe ua wha tātia e ai ngai Samoa. O whola i le teitai o le tuangai. O le teimea tū la i e le lātou vaenga wha o pufai ta ia le atunu. O le ale tasi a ia lua wa alele le atunu e au maia. E whai e se whainga wha atau wāma kompani wa alele le alulofa nei. E na ia tuua i lalo le tau o pāsese. A ia ave fo i le wha mua tā taulawa wa alele. I o tā taulawa tangata. Se reporti mai tiu te wha atino a malu le malo i Samoa. O wha alia e sui kumsina o le tanga luenga. Papali i Mona Lisa tia i keti. Wa maua e soli ngā tūla whono wādia e mai lea tunuu, ma ele o se tūlanga manuia, mai o tala ave māta ngā i o Samoa i atunuu i whafo, a o tau mawhai e tuele whaatu si na mō tangata tā whao mai mō mai lea tunuu, mo le tuele whaatupula ia o lona tamaua inga. Whaamaunia mai e papali i leo sofa ia e leo siti nā papalangi mai New Zealand, na sā vali manai o nā alo lea so sā na te enei de taulanga i a pia. Ai oso fa ia e se talavou pe ama le luas fultau sanga le matua tau mate le tamai tai pālangi. Ma tau whai ni ngā yoinga mātanga, ma ngā o iai malana ato. I reporta le mtanga ruenga e nisi oso fa inga sa wha sanga i tu risi mai fafo, sa māsani o na tula i mai no whanga mamau ese ma le taulanga. Peitai, o lea ua o mai lawa i tu tono le taulanga le saonga le muai, o tangata tā whawhau mai mō mai atunu o i fafo. Ai wasili o na matautia, o na leo sofa ia o lea tina manga o ia lana ato, a o mori mawina e siana whanau e tua lua. Mai lava le mtanga luenga o leo,
O lo masalomia le tama ita iksui komsino le tanga wenga papa li Mona Lisa tia iketi. O lo o iei se fiso o ta inga mai le ofisa po nisi foi. Ia ila tau iau le ata pena tu iei se os fa inga le ofisa. O lo tuto ina la au fa saina. Po fua la au fa saina foi. E a fua le sau nuanga papa li e le o atu los fa inga leo ila fio ango fa le asi una ripotia mai e la au marijuana. Mo le aini la au mawatu, mo mai au na li ai ese. Ma o vaenga yo le a whaafainga ta aile ngā luenga malu le malo, pe a whai e iei nisi o lo fisota i atu ia i la tau nei, e tā pena mai ai i os whainga o lo faufu watu. Ua whaaftai il kumsino mtanga luenga o leo le pule ngā li i mawhai pule o le fio ango sale la valu. E lo lātou fiso swani le sa i lio i lātou o lo mo o mia, e le wha lave na tūlai mai le wha i unga le wa yaso. Wa to tolu lewa i lalo nea le wa ai ngā leo. E au fie ma le to lua mai le to tolu le sa pito i silio na mo o mia leo. Wa momoli ane e matai o le afio anga i leo fisa. Wa wha ai loa le pule no o le afio anga o sale la valu i leo. O lo wha moe o atu le aso to na i o le vai aso nei. Wa momoli atu le isi to tasi le tutoe. A wa o lo wha a waupea la tau sa i linga. O ila ua le ua maua e au fiei apisaloma setu po sula setu o sale la valu masatu pa itea. Ma manuia la faele po manuia tanu vasa. Na faalia le pule nu o le afio anga. Ua mai a fata titia ia inga mafasa langa mo so se tasio le afio anga na te toina ni la au fasa haina. E se full wafe ta la le sala. Ai o le mata opule nei. E to atasi lava e ana la au fasa haina nei. Mai ele iai fo se sila fia e matai o le afio anga. Wa iai se whaato anga marijuana. Wa tuto ina e se tasio i lato nei. O lo wha awau sa ili ngā matai o sale la valu. Mo le to atasi lea o lo tutoe. O tala fawia mai sa mo manuia le ne yaso le tātua tino wha Soifua ia. Tue whaatalo whaatol whaapoponga o talafo mai le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. O lo ia le talitonunga le asiti alfa le tupe whaaleo le pasene tului o tupe le so o le OCR e whaatulanga i pasene tului e tutongi e tangatani o sila mo a la tau no ngā tupe e to tele lau whaito whaalu tamau ainga o la tau walo ieina o le asiti a mawalunga alfa le tupe whaaleo le pasene tului o tupe e tau whaafea ngai e male si itia o le tau o le soifuanga le ana o atu le fitu tesimal tolu pasene le masino i ulai ma o se si itanga pito mawalunga talo mai le tolu lua tau sanga ua tua nai. O le taimine o lo i le tolu le pasene tului po le OCR ma o le whaali mai le ona si itia o le pasene tului o tupe i le nei tau sanga. O le COVID-19 fluiva ma le tau a Ukraine o isia mafu anga ia whaiunga ale whale tupe whaaleo leo. Ua talo sanga ina e tangata Irani no no mawini usila le whainga malo ina ia whaatino se isi fofuanga malo se whailo ili te e whainga o lo whaatino ili itu pao tina matama ita e tutono Iran. Ma ua whaapopole ina i lātou mo le saunga le mua o lātou ainga, whaapea mā lātou wō, i solo te e ia ua vevesi na mafua mai le malio Masha Amini, ua tapele interneti nisi o aio le tunuu, au whaatuptupla iei solo te e whaasanga i le malo Iran, wana nafina tawa au i nā tuai e Kimia Serafat, o se sui la maafutanga o tangata Irani tutono New Zealand, se talo sanga i le palemene New Zealand, ina ia whailo le te e whaingolo o whai e tina matama ita i tutono Iran, ai maiso i lātou na tawhanaina ma whaasalaina, ona o lo lātou fina wina le saolotonga i tutono le atunuu. E le avanoi ono ta uloi le kiona i tutono Wellington e tu sai malapata ingo le tau mai le niwa. E ye nisi o afianga mo tangata whaapea malato la fumano ono le malulu le wavalu i ina le neiva yaso. O le ao o atu i le vao le -5 degrees ma le -10 degrees i le tasi le vaveawa na nei le malulu i le tele o vaenga maua la lalo sa sae. Ma le itu i saute o le motu i saute. Ma o le afia le tunu ato i le ea malulu i nisi vaenga o le motu i saute. Ma o le apa uli kiona i nisi o vaenga o le motu i mātu,
e au fia ai le iei o se avanoa e ono ta ulo ele kiona le taulanga Wellington e fua ianga inga le matangi po le savili pe ona ta o ele Med Service. Ua fautuaina le Pinnacle Midlands Health le whaita wafi o tangata e whaongaina a lātou whalemai po au aunanga ina ia mātala ma māta i tūni ngā ioi ngai a whaina i o lātou whaamaunga ona o sofa inga i a lātou pol kalame whaate konolosi ia na tutupu ai le vai aso taluai o le aso luas fulvalo se tema na o sofa i ei pol kalame whaate konolosi a le Pinnacle ma a fia i o lātou ofisa ma au aunanga forma i Taranaki, Rotorua, Taupoturangi, Thames, Coromandel, ma Waikato, na ta wala company. E uia le umawhai o na maua i lātou na whaialea ngā iuinga whaasoltu la fono, whaamaumongo ngā se ngase o tangata. Peita ai sao lātou maua whaamatalanga patino o tangata ngā se ngase, na ta wale pulisili Justin Butcher i le Leitio New Zealand. A tonu sa mawhai o nao o le au ngāo i whaamaumonga e au fia i whaamatalanga o ili o company. Ma whaamaumonga o tangata taito o tasi e pei o ingoa o aso whanau o numeran Soifua maloloina po NHI numbers. Whaapea i mao lātou tangata nuu. Na ngā ia ia whaamatalanga avto a mawhai o nei loa i lea fiafio lea solulu. O lo o whaawau pia au nangai valus fulfito fo mai o le Pinnacle pe o na ta ua le pulisili e o mai ana nafi ele i maua leo whainga o tangata ua a fio lātou whaamaumonga i lea ngā ioinga. E ripote le New Zealand Herald i lea soana nafi, na whaalia ile silia maleto o se lau ni tangata malanga na taunu ulimlai waalele au kilani. Ile pe tuso le itulai lua ili waweao lea susana te anei, i se whainga malanga mai Samoa, na malo lua ilimlai waalele na ua le mawhaio na whaatangaina i lato e ulu whale le itu mo potu whaatalitali. A wala lato whainga malanga whaa wawi au se talia. O le lima le waweao fta a mata ona iei tangata whainga luenga i lea vaenga o le malai waalele. O siaki o le puipuinga e peona masani ai, ma samo moe ai lava le pasese, peona wa ai lunga o le fola o le fale. O i lātou na wha moe toi wha awau le whainga malanga mo Australia. O le wha amtalanga le pule o ngā luenga le malai waalele au kilani, ina ua fisilingia le Leitio New Zealand wha apea. Wha to au lātou loa mulimuliane. Na tuwai o na tu ua le whainga malanga le malai waalele i whale olo, lea fo ina tuwai e o na taunu ui au kilani. O le tatalanga o le itu e wha atalitali i pasese toi tu wa ese, mo su enga le puipuinga, e tatala i lalo se kone karate le vao le AVSEC, ma company waalele, mai le vao le lima le vaveao, ma le se fulmal tasi le po, na ta ua Anna Castles Brown. E leo le itu ainga o onanga le mana o iei le malai waalele, mo so se tangata malanga, ma sa ia wha amalu lua i fo i ona o lea wha le tonu, sa ia wha iloa i fo ilo na wha noa noa, ona o tangata mātutua wha apea ma whana wete, lea sawa aia le saufa wha ima momoea i le itu e siake i tangata mo le puipuinga, a o le ia o i tutono potu wha talitali, ma o lo tau mawhai e wha aleleia, lea vaenga o le au nanga, o le uanga lulu e nei le malai waalele ma le AVSEC, pe mawhai na wha atino le tautua i tutono, o le luas fulfai to la. I se pepa o wha amatalanga se tasol pule ngā le AVSEC Karen Irwin wha apea. Sao lātou wha atalitali le whainga malanga le ea New Zealand, ma sa tatau o na wawe tau nuu, mana o lawa ile afal tasil vaveao o tatala la lātou au nanga, e uina tūlau ile ele le waalele peto e 5 minute ile lua ile vaveao. Ai ele talitonunga na to ao o ane le pasese le itu e whaatali le lātou malanga whaawau mo Australia, ua te ale afa o le lua, o na o le vaenga pito mamao le malai waalele, sa tūlau ele i aila lātou whainga malanga, peo na tā ua Irwin, e o ane lea taimi, ua tā pune le itu e o iei malanga e toi whaawau, ma ua ave fo ile au whainga luenga, i isi o lātou tiu te whaatino, e tā pena isi aki mo pasese tu ua le malai waalele, ile itu lai whai le vaveao. Na tā ua le AVSEC, lātou tele i mawaina ni si whaamatalaanga mai le company waalele, e winga i le tuai tau nu o le whainga malanga, po le numera fo i o le pasese whaatalitali mo le isi whainga malanga, po transit passengers, sa iei lea whainga malanga, sa tā ua reporte le Leitio New Zealand whaapea, sao lātou tā paina se whaamatalaanga le Air New Zealand, e winga i lea mata upo. Na whaalia le fiafio le malo, ona o le reporte whaatatau le saililinga, i le polo kalame o le Healthy Homes Initiative. Lea na tā wei whaapea sa mawhai e lea polo kalame, ona lata i le 20% na whaaititia ia wanoa o tangata, e ono o atuai i whale mai.
O lea polokalame, safso soniai, ina ia ola malolo ina tangata sano fo maututongi fale ale malo. Na ta uele ripoti, e tolu pasene na iti foile numero tamaite leo ya onga, male faa pasene o tangata whaingaluenga, ona o whaamanianga maile polokalame, olo o atu e maori e maola lalo tupe maua, whaapea Pasifika pe ona ta uele malo. Es futasi tu malo sa whaatino ai, ma olo o yeile whaamoimo i o atu le whaiunga tau sanga, wa whaalau tele atu isi tu malo o mai iwa o tutoe. E tolu se fulu miliona ta lasa inivesi le malo, ili paketi o le lua afe lua, e whaalau tele le polokalame le atunu atoa, pe ona ta uele minista langolango le Soifua maloloina Aisha Verol. Olo ta uele ripoti, o tau autu o le polokalame, e mole au whainga luenga, lea na whaaluina ai le silia male 5 miliona tā la, i tutono le valu tau sanga, mai a te se malu afe sfultolu ma te se malu afe lua tasi. E silia mal se lau fas fululu afe tangata ni usila, sa mawhaiuna fisosoni e li polokalame au fieita maiti. E silia mal tolu sfultasi afe matina maitanga, whaape mal se lau sfultasi afe o tangata o lātou ainga. O fisosoni sa mawhaiuna tu inatu, e au fiei moenga ma i e afu i e whaamalama o le fisifia ingo ainga isi fale, whaatase maa o ngā mō whanau. O se lapta inga se tasio whaito whamol COVID-19 fuluiva Michael Blank, e whaapea ono toi tāfo i se isi ngalu o le vairusi, le atunu o New Zealand, ma o le amule mawina fo ile toi CT o le whainumera o tangata, ea afia, ona o isi suinga o le vairusi po variants ia ualia ai le hemisfia i mātū, o moli mawina le pa uma walalo, o le whainumera o tangata e tauwhia i whale mai ma tangata maaliliu, talo na afia le atunu o ile isi ngalu o le whaama ile masino i ulai, pe ona sano le polo fesa mai le University of Canterbury, peitai, a tono le ale to mawai, ona o le uatitala feo inga, awa o a lava vaenga i pipisi le hemisfia i mātū, o le afa pea fo iona o mai i New Zealand, o la na whautuanga, i e toi tanga i toi whaopopo po boosters o le COVID-19 fluiva o lo o iai, ma ia whaatino le atunu atoa i nono fota pena ai. O le taimine ia le o iesa fuafuanga le malo e whaieni suinga i tuunga New Zealand pe atau nu unisi suinga fo o le vairusi, pe ona saunol tamaita i pale mia Jacinda Ardern. O le tūlanga i tui whaopopo po boosters, ma i lātou e angawaa iai, o le o muli lava le malo i whai unga i lātou wa iai to mai, ia mata upo, ma o loo lātou ilo pea, le tūlanga i pito silo na tala whea ngai mō tangata umo New Zealand, ma o le taimi lava e whai loa tua ini ta iala e aona muli iai le malo, o le taimi fo ilia lātou te whaatino inai, pe ona saunoa Ardern. O lo so ina i lātou tangata whaapitoa mai le malo mo le saunga le mua tau mafa, pe iei se so o tanga i tu ainga whala au aina mata o berries tu aisa i te tono New Zealand. Ma tangata i to osfululua ia ua ngāsanga selfa amai o le hepatitis A. E to fito i lātou na tau fia i whale mai ona o lea vairusi. Na ta wele sui pule silo le mtanga luenga o Primary Industries, Vincent Arbacol, sa suesuena frozen Serbian berries, ona o leo no iai o se fiso o tainga male whaamai, wato e tāpae le foodstuffs, tangata na whaatawina i tu ainga eso frozen berries sale pams, ina ia toi whaafo i atu i o loa, ma o loanga i ave sea mai a lātou whale o loa, mō le taiminei. Na whaaliele minista le vai whawhole atu Solomona, Jeremiah Manele, sa whato ama whaiona a wailo na atunu i se malilianga so whaatasi ma le United States, ina ua whaia suinga i upo le malilianga e whaatatau i a saina. Maile mana olo lātou atunu ina ia whaamalo sia, po whele i tu e au i ai, mai te tau whoiona wa ayatu le lalolangi o le Pasifika e while mō, mai ngā lulu e whaatasi, sa iai Manele i sana asia singa i Wellington i le asoana nafi. Moni fono tangalo ia male ministal vai fafo New Zealand na ia mahuta, masafa a whailoa ia le palemene i se pōwhiri, na ia whaaftaia New Zealand ona o lana langolango le puipuinga, mai le COVID-19 fuluiva e au fieitu i puipui ma mea whainga luenga i mo mia mo whale mai, mana ta ue Manele o whaatala noanga ma mahuta, sa au fiele polo kalame o ngā luenga whaavai taimi whaatoanga, o le mafua anga e ala ngā tatauena to e ilo le malilienga mo au nanga i whio inga i le ea, o le ta ialo le Blue Pacific lo a whelima se fulu, ma le puipuinga mo le ngā tai whale. I ta alonga, o mai a whilwhilia le awa le toa Samoa, mo le ta amirusango le ipo lalangi o le laka piliki. Ma i la taulane ua whilwhilia Josh Aloiai, Whaamanu Brown, Stephen Crichton, Matthew Whiangai,
Braden Hamlin Nuele, Chanel Harris Davita, Royce Hunt, Oregon Kaufusi, Luciano Leilua, Spencer Leniu, Danny Levy, Jerome Luai, Taylor May, Tyrone May, Anthony Milford, Josh Papali'i, Junior Paulo, Jaden Su'a, Joseph Swali'i, Hamiso Tapua Ifido, Isaac Tango, Martin Taupa'u, Brian To'o, Makalma Tuilangi, Olo Fa'amautule to Samoa I Doncaster, Maule ata aluma ingelani, Leolo Talimalo, Ile ta amelusanga, Ile ta alonga amata ole ipola langi. Totele lo manatu, ole afate ia le awa Samoa, le awa ingelani. Talafawia malisi ufonga le laumua, mole neivaenga ole tayao.
Le whawhianga mai le Pacific Love Band, ia mle pese i whaiaonga, ia e awolofa atua i nei whaiaonga. O malawa o lo mafuta mai le nei Jamie, i le tātu tautua, ia mata mai lawa ia onga whata i tai, ia saua i lunga ia onga tūlanga lua, ia o intermediate, ia whasolo ati kolisi, ia whaiaonga fo i universite, ia manisi whaiaonga maulunga. Ia pese na ia awolofa atua i whata awa i fo nei asa mo utou, ia whaiaonga. O malawa, lo whafonga mai mo mai, ia ma tātou tautua o ni tai au. Ia leo tua talatu tātou leina. E nei wala au ian tau whai mai a au o le teimi o telefon, ma tala mai Samoa. Ia, tala lea wanoe te wala au mai ai. Tolu walu lima lu o whātasi. Ia, whawha tu lava ia o Wellington o le o whā. Tolu walu lima lu o whātasi. O le na mai fui tātou telefon, mari le tai au. Ia, le fau atoe whaalia stasi o tangata whai tō whā. Ia, o le whaamai o le COVID. Ia e ono toi a whea fo i tātou i nisi o ngālu o le fōli o le vairusi o le whaamai lea i se taimi. Ona o le mai tau atu. Ia le fōa a whia ia le vaenga lea o le atmosphere i mātū. Ia i ngālu o le vairusi o le whaamai. Ia, so se whaamai ia a whia ia tunu i whafo atu New Zealand. Ia e mautino lava le o mai tono New Zealand nei. Ia tau ala fo tātou sauniuni ma tā pena. Ia whatau a pēr le whainga o tātou mask. Ai mo ia lau te tala uma vaenga. Ai o ia mani puipuinga o le saunga le mua malau Soifua maloloina. Oe malau aing. Mana tu o le tūlanga le COVID tau matamate. Ai pe o te lo ilo ia o te lo tangata noi fo mai ni ma saintisi la tu se va ai mea fo i ia le pe sa o le ia o le tu mai pe e ono toe i sisi ngalo le virus ai o le mai tau mai fo i o le upa uma o lalo le fai numero tangata maliliu o tangata tau fir fa mai ono le fa mai tau mai le virus lisi wai pe ana amata mai ni le tu lang o covid pe mo tatu lo sui e sui le variants mai e tu ma wal fa mai pe o falling ngala e sui mutations ta o tele tato mata tu pesa le fa tuanga ta o tato e pe o te mine wo fa ta le to te lo tato le ang o tu la mo mas pesa tato fe fa ma ya so e pe te mine e o tato fe ola ma fa ma ia tato fe wa fa ta sia ma fa ma ia ai o tu langa na pe ola mai ia le se foi se me la fa polina tato ia pa le me ia fa ta o fa mo le sa ngole mo le ai me se la foi na matua i tono ainga a to foi lo fai foi mo i mai o le tino se tu lo ia fai tete la tato i feo i mai o atu o le fale ia o harpu pinga na matua ia wai pe o le fa ali fina ngalo fai to fale a tangata le o Michael blank ia ona na ia vai o le wa a fia mai foi le foi tu i matu foi o le foi ke lope ia le fa mai le vai rusia fa mai ia e ono o mai stemi a tato ia le o mai ia la wala valte mi de pata tu wal tamo ba te vai voi le vale o loai pe no le luo pe se luo pe ton tanga te fe la to mask pe wo ese foi le ai sa o le ia pe wo le ngo ia ta o te le tatu ma te tu vanga nei te me te o mai fa mai ai sa foi o si me te le foi lo bele nei ta tama le te lo isi ava ngol virus wan mele sa e te mo pe pesi fa mai pe o tau fai pe o tau misa tangata le ni fai ni mas ma tangata foi fai ma ia te mine ia o feo i fantasia ta te longo fia tangata foi le lai tau sia ia le saunga le mu ma pui ngo ia mo na inga fai ala na mas pe fana pe o ia awalu nei polo talo ta val talo se fa tau fai ala mas pe o ta masani ia wa ia tangata o matua masani le ia le fai ngale mas o se me alu ia ia ai ala to foi le ia o le mea o lau whaatanga o te tala. Ia ai tangata ia mo le pui ngā ia mo lona ai. Sa o lali. Ia, nau tō talatu tātou leina mo o tō ia na wala umai. I whaasoa fo le tātou mata upu whee o na avatu fo le tāiau. Ia, tātou talata noa fo i ia inai whaia onga. Tasi o Samoa ia so ie e tasi ar whaia onga whaia le maths o le ingilisi pe o ni nusila ese whaia onga si wanga nā le vasenga laiti e. O aso ala. I tūlanga lua. O le whaia o ngā lai te vai mai le valu le tai au. E taua i le tasi rea uri lai te lua whaasala.
Tasi alfa ya lana, fa mama ta up. Ya te wa ya sa fo ilunga wa o mai lunga kolis. Ya wa se fa ya ngai wala tu ale fa ya ngai avela na mata up fu le va senga, mo le va senga. O aso la tu langa lua. Te o mal te min nei, primary school. I Samoa. O le whaia o ngā rana pupula mai ai le tai au pō. E tau le lei ai le taime tu ai lao. Ma le tau sanga atoa. Ma le tau sanga atoa o se whaia o ngā na lu mafuta mai ai le. I lau wasenga tau sanga atoa. O ia fo nai. Ia moroa ia e mei atu inunga. Lisi wasenga i lisi foi tau sanga. So ai. Ia te ratu foi. Ia o le whaia o ngā whaia la lu mafuta tau sanga atoa. O le whaia o ngā lai. Iai mo wa foi tasi faya onga ai fai mai faya onga mata upu uma wa vai lai faya onga ya so ele tele ise pito ele tele ise pito ya nai faya onga ya so la nai mama nai tina fo uma tu te mine ya ai tu langa na sai ya wa so ni yo fai ngo fie te alua o ya la tua le faya onga il te miolana mata upu ya lu dis faya onga ya fai le lana mata upu dis fasa ya ona me foi la na ia tatu fa siri ona ole ne yaso fa ta wo foi ia na fa onga ya ma tu langa pe ona ia foi ma po i fa ya ona e man tu ina yaso la pe ona vala o ma ia ni sul tatu tu ina tu tatu leina le wa freiva ole tu lan se fulu o fa ta tiang o poklame le tu la ele nei foi yaso ta se fulu o poklame ole atu fe va ia ya le foi ta pena mai foi le fionga la wano ya awali tu la se fulu le atu fe va ia ita se fulu matasi o le pokalame o le mori o le ama ya tar se fulu mo le lua tara fou fa pongo tara fou ta pena mai Sabrina Casiano ya ma tara mai Samoa ta se salam sam ya musika o le uli se pa ia le tasi na mai a foi le o le tatu tu i dungo le ala le o le tasi ono tesi mo le tasi fa mo ya ai fa o pe lungo le tatu Facebook mo lungo le YouTube se pa ia le tu lai lua ya le si fonga la mo Wellington na fa afia fianga ya mo le nei foi ta ya ia o le wele tatu vala o le tong fai mai tal fatu vala au ha tai tele lava on sai mai fatalo fatu mare ava lava mar falo lo se duan me tai mai tai lava ia o tia fai et foi te paso tu sai po male ava no au mai ia o ilinga no de tala oi lo se foi no tai tele lava Soifua tele lava on sai mai ia o le taimi o mai taimi fo ia o fai mato wa o ngai o toa mua wa o le toa mua ia mato nu la vai tasi ai una vai ele pito nu wa le la o ula o tino foi I puipa ia so ai mo puipa pa le ula no ia sa o le o mato la o le ola ia wa sai ele a o ngai na tu langa lua sa whaonga, ia tōninga fo le pae ia mare ia mumu, ia mua pae fo ila. Ia le taimi la le na, ia e sawa vali toai I puipa, fo ina le pe o le mea fua, fo ina le a taimi o le aong. Ia ina whai a onga o tapule ina, ia kanga ia le whai le tangata le ingo ia e te wati. Ia ia le mea na tupu o le a fa pe fai ia se singa tingili mai tai au ia ela tunga ele se ma se fo ina le polea ai le la au malo le na ia e ui lunga o til o lima fo ina le pe ba ai la po le o tino lima ia pe se me palpala ia ona sasa lo le o lima jaimil na ia fai ia wa fai foi au ia fo la si ia mato e se to tele na nai mai fo ina I nai toa mua e si o ina ia au pale la sa ia o nga ia edin palpalangi fo ina le mo pale ato lau fo ina le ia e ia ila le vai te le ana ina ia toa mua fo ana le ia a whaapela e ita tele na abelo le fitue e vai luai le vai tele ana si maa atoa ia a whaapela ita na
ave le tamititi ele ave na ave fa au tu sala pe le lo au ai ave a o te la titi pe e tong ya o ina ya o te pura o le vaina ya nga lunga pe pitu anga la lo fo na le ya fai fo na le o le mela na ala no fital no atu ya te le tua ia fo le anga ina fa ya o nga wai mo ni na ba ya ai fai ngo firenga luenga ia e peta ia ne ia e te tauana fua le nale le saksa ma le tūlanga wai ia ai pe o lifta mai titi e pe funale a o te atua la fai mea maari e mai ia ngale la kuasa bali tua po le ngutu ia le ponga la na le ngutu sta mai titi na le wai na ngata ina le form 1 po ina le form 2 le a onga tai nina ia al watu apo asi merna ya ko me kikila e ko alu lungane por stenet po enga ya wa ika fo ngale anga uma ya la le ngutu le si tu si melena ai ko kanga ko kai ko ave to tu le la le baina ala matu mata fo ye ya matu ye ya le mela ya wa lo la wa ta we nai ma wa ye matu o le fia ia ona o le ta ulo ina ia ta siale upu ale fo no lo wai bai e bai ngana bai la I pitonu fo na ia mama ta ulo fo na le fa fo no pata si lo la ia le ma ba ulu me tu lang fa pena o le ala tono ana na le lonta puni le a onga to amua ma fua mai ona wa le fia nai matua ona o le fasinga fo ina le o lato whanau matulanga uma ia fono ale ia matau bia fu io ina tasi ale loto patasi loe fawe tasi ale upua ale fo ima ulu male ma ulu matrat fo ina fo vai tangi vai la ia pa mai loa o le aonga o le atapuni ile tuen mana umia se ia nata punya ana ia le aonga ia le mea no tupu ia wa ne wa sava bali o vai usu ia sola o ngai de termina no ta pungi le aon ia ai elota itamana te ia moni na vo nga luenga fo ia fai ia ai fai fo ia male alofa fo I manai fa na wa itamaiti ia te fai me mali em tau fa di mai ya fo na le fai me mali ia wa ita ia ma so na fai ia ole ma ala tomana ta pungi le a onga na toa mua ia ona ole tulanga na I fasa wa fo I tulanga na o ia nai fai ya onga fo a o ia na ia ngata o e te wati ta pulia ina malo toa mua le taimina ia ma te lea nai fai ya onga fo I sa o atuma so ani fo le ngā luenga ia e ngai ile ma fai ya tasi la le vale fono atu lo ale no ia ole ala na ta pulia no ole matua onga le taimina toa mua ia nai mafua mai le mena le na fasa wai nai ta mai ai tu se te puni le onga le ala wa senga le ava la pa ma fa no alo tu tai po I male fa te tala mai o le ava no fo I fa so atu ai ia ai a tai la vai nai sa ya onga mo nga luenga lo fa o pe ia fa pe po lo sunga lo fa o pe le nga luenga sa tu adi tatu lau mua ia o lo ai fo I me o lo tupu le tu male tu la lang e tu se te puni la onga alo lava atu lo pe fa so atu ni si matua Tina te puni la onga e te puni la onga o le ala wa senga la te iai e te puni la onga ala foto a o se ia tu lunga le tenet wan le taimina na oi sole malo ia wa fai ia nga fa ia le o mena wo mai lo asa bali oi fa wa onga wa fa mai matua ia o loi na ta busala ta mai vai us ia ai a oi vai us taimina ia ta vali atu ia o mai ia matau dia e la tua a mawasi speni na so e fa tau falawa ba ko re mai ai a on tu mai wo o ko hangi fo ngale vai tele wai ma ulu ai pa ia ngai ka mai ni maula la lo fo ngale ko pa o ia aki mai lo niu ia sau ia ai me fo ngai po ni ma po ia pa ni o sia ma wo le tu ma no fa tai te fa so atu le ile te o ngai wa o lu ngai a wa lu ke le wa onga fo ngai ga wa
Ia o paunga skala anga kuingai kwa ituamu. Tai tele lava tina. Tai lava tina. Mania fa tai tele lava fa so mai mania fo le yaso. Ia fa tai tele lava mula manoa. Tai fo ia. Ia na ia se vai nei tina ma tu ia so ao. Ia fa malu atu tato au fa fo. Ia no le o le aso nei o fa tawai ia fa ia o ngalalang. Ia le o ma tu tato fa sit. Ia e mo ina fo ia le o toe a fa nga ina le toe nga fa inga le sa fa ia tato ia so la i Samoa ia o. Ia e o fa so fo ia nei matua ia i te mi fo ia la to mato ia wan u sa wo fo ia wia o e fa lor talinga ia matua me vale le enye va pe ia le pito le lota vai ia le fa mana tu mai le mele o le asi singa tingi lima o e mari le asi singa fa ole e tu sai e sa vali me fa ia on wo o te ia e ta umea le so le asi singa tingi lima ia o le te me le asi singa tingi lima ia tu umalima o tamiti luma foi fa o ia e tau tu ro fa ia on e tau umila ititi au tingi lima pe va tu palpala palpala au tingi lima e mo tino au tangi la au la se so ta ingo o tingi lima la o le tu mama ia o le tu mama ia o i me o folele ia o te mine te tasi se mo me o ulu se tu lo tamiti o aso lai matua le whaatanga ina le meo rola toe si kaili atu le o tinga oro. Tu lo wale whaafonga mai le tunu. Ia, o tu la fono sa ia onga aso la o le matua ma na ia fo ia. Ia, ai ono teimine ia esa o iupol pese. O le ia tau. O aso la, ili ise ia tau. Te lua tu le iso fusipa. Tasi fo la vaenga. Ia, te la tu fo le iso fusipa. Ue misi ang fo le e fai fusipa. Ue ia ang fo le ia sulu e fai ale le no fo le ia o vaenga na ai la tu le palpalau tingi lima ia tasi fo le na e lo vea eu fa mana tu mais tinali ia sa le ia o le wa to luas fo minute ona ta lo le tu la fulu ta la pelta to le na pe fi fa so mai mai ta tu le tu langa na mai Samoa mari i ta la fo ta se san le taia so le se tu langa ia o tupulanga ta tu tunu se tu lo le whaafonga mai le tātou atu le teimi. Se wa tu ua ilalo ni tangata ni tupulanga, ia nei tu risi fo ia watu ai o sa wha ia tupulanga. Le na mai tala fo. Oka. Se e rangona lo ta wha anoa noa. E whai fo ia o laua, e atu fo i nei tu risi e tau watu ni tupe a wa fo ia le atina ino le tātou atu. Alea fo ia wha aria ia mo tūlanga wha apea ni tupulanga le amio le tau pulea. Saoli. E whai la tau e tau wale atu i matatou. Ia. Le o tatu wala out, taro fa wala out. Ta tai on sai mai. Tarofa. Ia, malo sai fo. Tarofa malo fo Soifua ma na ia fa longo atu i ko Kalama Wellington. Ia o ingo o fono papa li i mai Hamilton. O te fia lava e fa longo atu i ina. Ka fetai. Ia. Ala mata upule pe an ta ua nei tai o elo fa ia onga aia. Ia. Po ise fai ango e mana tua ina yaso la sa e fia ia i wa e misia foi. Ia. Le ma faina ngalo ia te au. O stoe ina ingo ia malu fo vanga na e sa mo le nu o sa matau sa fai onga mato nu i mangiang i tulanga lua. Ia o le fo muan la sa o iai. Lo le o le to ina e mo ia le o tele ma o te ia o te me le e nga mo mato wa ula wa mta upuna avele ingilisi male numera e pa sala no tau tala pa sa mo se si tu tonu le mato potua onga ia wa ula to fie bangana tau va ai va nga le a fa sa bo tu si lalo le mo ta mai le ya se ai te no fola i lumo no fola ke si la i lumo e te le tau ki le tiro po ai le fa sa mo au ke ro le ya le leo ya o te tawa tu si lalo la tu mo fa mai ha mo la o ku si lalo mo a se speak English o tai milana va tu fo ia o alu sto e nei tu ele i tu afale wa ele ba i tu ma ia awa e ko i luga sesi ui ale ula le ga yo ko e u mai le ko sko inga ala wa halu fa fo kilo aga i o le mera ya lu e fa ia o
mai do le fa aonga sa ro fa mai ona renga ki lo ku me o kari ai sorry what say aku lo kala it was really funny and very nice so pai ba tu sa upuna ta ole a written expression you know if I tu si lalo lau pepa tu si lunga le ata le tu bole pepa na fai le e lo fa mtaranga i le ata le na fa petania uma ia lo fia ia le na mata upu mala ia ave fa i mai lunga ia maso pepa po ai la vai mo tolu ia ia ke le ka wa I always have that you know on top of the notice board ia le tinge fa ia onga le fa ia ngalo ia te ese fa ia le au ara le ia ana fa solonga le ma fa ina ngalo fa solo ma fa ngal a mata mai ole a onga ia na umbale ina ave ma toi vai moso wale e se form tu mangiangi ma o vai moso sa ma o fa ia onga fi palangi fa sau o si lo batua o si tenia kere o po Soifua mai lava o le ia nga fa ia o fo ia o ma so o te a nga mo ma so uma ia nei u le fo le a nga ina a o le la se kolisi o le mfaina o le kolisi e fa mai lo tama le ai alu o le a nga ma mo nga le e fa la to wa o nga typing nga o ka ma ke a le o la type ia o alu lo ia e lua ta sanga ina ia na ma ai le lo wa no e mola typing o sa lo fa ngal wenga ya koki a mata mai la lo fa lo lo mola wa no ai lunga ofisa a te o fa sa la mai le no ofisa wa on education ya mola lo le no ina a te mira na to fi ma to ya on ai to ai le Samoa college male a on mata ese ba to ma no fo ofisa ya o ma na ya yo le o la mai Samoa o te le fia tau New Zealand o so le ga go foi ngai Wellington fa mai se tau lo la nga ya le la o sau ya le o ngai Hamilton wa foi kai nga wenga o retire ai le va fa na ngalo ya ma na yo a onga fa time mo por kalame ma na ya tai lava e ma sani ona e fa no mai mo tatu por kalame Io o te whalo holonga tua o te fia i poka la ma Wellington. Le ia o ke rangi a Wellington le sa ua ia whamtalanga, you know. Mea le ma. Whaftai. Mea whapena. Talanga o hometown Wellington. Tēne o le hurricane na. Ia ma lo. Whaftai tēne lava tina. Whaftai lava noa e se matanga o fia manuia lava le aso. Whaftai lava. Te lava mania fo le aso. Whasefua. Se vai na I tele o isi vai ngai o to mana tua te fo ya o me tonu ale a ngare fa so mai ta te mana tua I fo ia sa le ya wa ia ta mai ia po e ta wa ta I tonu le senga ya lu le fa ya nga pe alu e se potu fa sana piliti po alu tala no isi fa ya nga I lisi potu ia tofia ia ta ita ia le masenga and sa lo ia sa fa I mo pe ia ta se fa ya ia te mai te au tilo foi le te mai po le te mai pisa ia sa le ia stinare ma nei te ia le wili si vala talo fa vala talo fa tasi mamari ma lo Soifua tasi na le tanga tai ma sani ona ia sa ole ia penina ia tai tele lava manuia nei tai a fo ia mana ia fa longo atu le so fa ia onga ia mo ia nei foi amatanga vo nei vai asa sa fa ia fono esmato kindergarten ne fa na mana akia so fa ia onga eli childhood ia tai Wellington ne ia lai fa nga solo ia sa ole le solo ele tai ngalo nei momio fa ia onga sa ola o au ia ele le ma fa ia onga ia te au ia bon le yo to anga la onga ia na tonua io me fo ele le yo fa ma oni fa ngo me onga mal fa longo le fa ia e yo ile si fa ia onga ese la uia mai tau ele si fa ia onga ese la ngata afa pela ta itale le ta fa tau tusi le fa mo ya ia il fa ia onga voile le pe se tanga ta voile le si li alva senga tau ia fa pena va vengo vi te lo ele si fa ia onga yo so ta fa mai
Kolonga ala kau le me ole siaka le faitau. So wa faita ita ma faia o nga mo ai el pe. Sa olele. La mo ya mai ai lo wa o nga e tele no fa pena faia o nga ya. Ole si mea ya o e te volele e fai ata fa longa tu fa pita mai e a folengo fa au ia faia o nga i kama ka inga la le pe e faia o nga o te ka o maka ko ulu sol ia wa fo e le faia o nga mai matau api e uma lona tu si se mea mai matau api lunga lau e la kulo fo fola lau api ya kongi lo faia o nga e faila e mana o la faia o nga vese me fa file mu o va senga o ta itala le si le va senga o le pe ya tasi ia mai tau ka siaka o mo me o se la vo le langa tu si lunga le pai e na vo ia e fa va ai ya la ia tu si le e se e alu lo lunga faia o nga pe na ta onga mai fo ita e mo ole experience le fa ya onga la umoni ya la sala le pe ya lalo lunga al fala ya ngwa ngofa e vai e pike sta mai titi volele fa tu fo ya tu lo wale ngana e vai ya e fa tu lunga fai tau ya a fai tau a pe misile upu pe sasi volele fai tau o kala mai ka le u so le ava ai la taimine o te toeva ai e o matu tua le o fai matanga matua so le ka ke ngofo vo le moka aka fa pe so le si te mai titi sa mo kala kwa le u ya sola mo kala kwa po mo kwa ati va ai la ye yanga la le fai mai i oi e se foi le mali o anga fai o ngai yaso e te lo le fai o ngai silia na fai ya ta fai nga mo me pisco na wa foi e la o mai malako me foi ngai o tula fongo foi lai o a wolfa sieta mai sole ia ngang wal pisikoa fai maka upor pisikoa ya lai pisa watu ai lo ai na o farsu nga va ku pepa ia ai vai ku foi ngo pisiko wole fia wa voi le kele ngale papa si ko kele wa le fa longo wa foi o mai pa langia mala tula fono le fasia pe o le vasenga le e mai i tanga tamaiti uma tamaiti o lunga secondary school ma onga tu malo wa foi le ia fai nai fai onga ia e o lo pilioka nai fai onga ia ke vai pise pilioka fe o la uma tamaiti ia fa longa tata ia fa so ia o ia nga watu a vai de va o ka mai le mfa nga va o ele tata ia fa fai nga wa foi le kai ia pisco pa wale mea pisco ia o le ngangu mai ia tufa male tusi ia pe le faia i le kai ake ia pisco pa wal mea o le ku for kusi ia fa singo le page ia vingi mea le mana o pisco ai faia le faia tamati ia ko ai lo ke me suenga mai le pasi pepa ia o nai faia o ngana pesa sa mapu ia ita mai ti ulava vale ile meo le fasi mai e fasi mai pilioka uma ai o mai lo pilioka pisco o i pe fe o lava pe ia ka ko kamala wa foi o atu e foi a kama sa o me fai ia ia una fiso so anga tu nei tai au nei neo fai a nga ai tolo pulo nga luenga sa fai a nga sa o ai lau tu lunga wai de ai sau tali te tali lalo ya si i foi lo lima salo kalinguku ya fai mai fai a nga si lo lima e ke kale a kuro kala au lo ulu o mo me o mita vo ye umi a le vaste lau papa ya o kamanga nga ku mai a mau le ya lo ka ulu ke o fole mau ngen kashen nga aso ka ya lunga au ko kali mai lunga i oi ngale ngango yo isi aso e fai ai pese wa ai mo meu o aso e o ai pese os forele mai pilile afi i pili o muli tu uai so le wa vi o akungu e vai la le ngai na aso waka ke ko mumua na me o i fore le vi o la kungu pela e o petania e vai la le ngai o ka sa o ta matua o ta falongo e fai lo ta longa ma me o atunu ya ka ke pese ya wa fo la saka pese ai ta wa e vai a sole tio ele ngalo e fai a onga mai le tio i tamaiti ia e kali a kwa mai ki ala fai mai ia ele ngalo na so ai solo pulo fa tai sunga fai a onga ne wata to wata mai ai ia wata to lo ai tusi ma fai tau tusi ia ona ngalu nga tele sala to wasa ina mai ia
O se au le whaaso nei tau whamanuia tele le atua i ngā luenga nei aso. Te tele penina. Tai lava tina penina. Saifua. Mana ia. Nei te le whaaso mai. Sa o lele. O tau ngalo tu hale si upure o si ata. Pepa foi lele tau. Sa o lele ia. Te rongo fia le whea o ngā ta. E usa tu lo tai au ia wha tonu ta mi tu runga si ata fai tau. Ya oi talo fai. Wa pisi mal tala ina ma. Ia au tatu te. Ona o tatu taimi. Mon. Ona me lea. Ya e fa o pe tatu tanonga lea a staimol nei fo i wale fo la tu tatu staimol nei oni. Mon. Ya tatu tatu no fo la ia fa ta waili. Pa o aso nei fa ta mo nei fa ya. Fa onga. So o se fa ya onga la va o la langi. Ya so nei fa ta wala tu aso e pangalea. Ya no le o vala o mai tatu tunu fa so mai. Ya ai la tatu tatu no pe le ya so. Ona le o sa mai pokola me o le atu fe va idiai. Ya le la vatu le tatu fa fianga le ya ta pena mai le poklame ya fa malo atu ya tatu ya na wala mai ya mai se fo tatu poklame atal ta ya le wa fa una man via ya ai na vatu nei fa fianga le ya ta pena mai le tatu poklame o le atu fe va ya matua saili wi mu ai malunga tapu say you tell let's wa just feel wa talusan ya suma so malo fai va atina so ya etia ya po ina ele uma sitoto je wile roto ole fisi wa sa ole mele ole fa tofa wo ma ai tolu tsa no way mo ya it's so sisi was amu la fuasi Jalili ya ifanua au selu ya ifai awalita puinga lady neli wolosa la oatia so e malo fai va fa malo le alolo fe matu malo le alolo so alua lili fula e faingata ai ole lofa e ai la e le ava e a e ua punga fa malo le ngalu e fesili ngele so o le lu fa le lu fa be ko malo ngau fa ka wa ngau la malo si pungo wa au le fa ki au va ese fu markas ese uma fi anga wa fi fi afkas ona ku ele sa wa o ngau e lo o e fa ia mo le fu mo samo ngalu nga selo ila u ai hama ua masang ya gi me le wifi au wa kani ai fa ia mo fa au le fia uso i makanga ko lo ko e ke fa ia u be fa le o le malo e fai va atina uso ya etia ja po ina ele uma sitoto je wile loto ole fisin wo esa ole mele ole a tua fa tofa wo ma ai tolu tsa uso e malo fai va fa malo le alolo fa matu fa malo le alolo fa fana to alua lini fula e faingata ai ole lo fa e ai la e le ole ava
tama o le Samoa iai Masio tina o le papalangi E ai tara I le whalawa whapata O te ai foi I le whali fufai Awa e lua o whasino manga I le lalolangi Pele o lo whatutua ana I au matua Ele mawhai o na ngalo ia te au la o tau tau singa Le aua mawai lau taleni Ua whai nei mawhamana tuia te
Ia, e mua lava fo i on whaatalofa ma whaafeilo i atu i le mamaru lau whaafonga i le nei e so fau. Ma loa le langi ma le soifua lau le lei. Tali tonu, ia, o manuia lau tāpua inga i le nei tū lau le tai ao. E le ngata i le tonu le lau mua i Wellingtone. Ia ai oisi fo ia ai uma o Aotearoa o maua mai ai le tātou whaasara launga le nei. Le tātou ala leo o le tasi o ono te tasi wha mō. Ia ai whapea fo i lunga o fesota inga te le wawave. Whaatalo whātua i fo i le mamaru uma o lo mai moa ma sila mai le nei vaenga o le tautua le siu fonga o le lo mua. I isi ta whae fia o le kelope tā lofa lava. O le nei whaapoponga o le ato e whewha i lia ai. O le awha apitoa lea i whainga pālota ma whainga filfilinga. Mō pūlenga ma whainga mālo whaaloto i whale. Pūlenga whaale nuu ma whaaitu mālo po local elections. E pei o na whenga iai tātou i New Zealand i le nei vai taimi. O le nganga ma le wha moe moe maulunga lava o le fionga i le lipule ma le pūlenga. O le tātou le tiole nei. Ina ia manino ma mala malama le leile ma maru le tātou o tunu wanga waa e pālota i le whainga o le pālota. Ona o le maru manu lava ina ne itei ua le whao ngā ina lo tātou waia te tau, tātou te pālota ai i nei whainga filifilinga tāhua. E pei ona sila fia, e whai lava si lave o le whainga o pālota nei, e matua ese ma maua ma pālota fo i nei ma sani, e filifilia ai sui o le pārmene, e mai tali tonu le tātou ofisa, o stasiale nei o mafuanga au tū o le musu wā o le tō tele, whai ala tau pālota, ona o le umi o le taimi e tau whaawasenga ai, ona e tasi ale pepa pālota, ai pe tolu pe whāwaenga, e ta tau mana o mia, ona whaalia i aiso fina ngalo. E taru ona ta tala mai le awa noa e whaatino ai pālota o le whainga pālota le nei, i le masina ua mawai atu nei o se tema. Ua mai tawina, ia lipo tia mai fo i whaasera launga, le tele o le mau whaale tonu o iai, mua, e le lei ia le tufo i nā atu pepa pālota. Ia mai to o tele a la tau e le i maua la tau pepa pālota, ta ilo iai i le nei taimi. E au fia ai le minsta o le mtanga ruenga fo i nei o le loto i whale po le internal affairs, na nai a mahuta. Ia pei on tātou whaita wai fo i lipoti o newspaper ma whaasara launga i nā vai aso. Alona rua whaafita auli, i whaamaunga ia ua iai taro na amata mai whai ngā pālota nei, ua mai tauina le pa u tele o le a whai o lātou, ua whai a lātou pālota. Ia a ole nei e toe tolu, i aso, ma le a whaaso, a wa o le se furu lua i le stonai, e whaamuta ai le talia ina, ma le whaita wina alo ia, o pepa pālota o le whai ngā filifilinga le nei. I le tūlai se furu lua awa uli o le sto na i o le vai aso le nei o le o tātou o so lulu. Ia ai mō se whaalau tele ina o le mata upu. Ia ma le anganga ma le wha moe au tū e winga i le whaatino ina o tātou whai ngā pālota i le ngātai Porirua nei o Wellingtone, whapea fo i le Hutt Valley. Ia o te whiwhia lava i lo atu i le tāpua inga ma le sila mai mo mai le tātou tunu o le uma fantasi ma le fionga i le lipule o le tātou le itiole nei le si ufonga le lo mua le fionga ia afamsanga te alu moresi ia e se i sauno fo i wha malama nisi whaenga tāua pe o le anganga tonu leo le tātou wha apitole nei i whainga whiwhiringa ia wha peona maua ia se fesoa soni atu o le tātou ala leo ia il whaatino ino tātou pālota pe a whai e le i whai alau pālota a wale mauma wina le pepa pālota le tia i se i tulo ia ai onsai mai pe o le eisi na taimi ia e whaatino ai ia o tātou ai an. Tau o mele, ia whaatalo whatu ma le whaatalo lo fionga a whansanga, ma alo lo whaafitai le sosoni mai tātou Paul Kalame le nei asa. Ma lo whaatalo whatu lo fionga la wana, ma lo lawa wha ma lo si tātou Paul Kalame nei, ia whaatalo whatu pa ia maurunga o tātou o whaafonga masani si ufonga la mua. Ma lo lawa Soifua mama langi ma, ia atonu moni o le tūlanga lava leo tātou le tio. Pe tātou wawa ai I mea tia e tātou I Soifua le lei lau lei tonu atunu nei tātou iai. E le tūlanga whai ngā pālota nei matala o lo o whea vea I mamoa fo ilungo TV o lo le tio.
o loo mawalalo lava le numera o tangata ua whaia la tō pēalo. Ta pēa fuafui tau sangu vai, te tau sangu whai pālo tani. O le vaenga la pe o maua fo itanuanga manisi. Si o le whainga tāi e mō mai o te leo malamalama le lisi o tangata lai tono pepa se i stemi o na tala leo lau pepa mta si e wai fo lau pepa pālo ta wana what e mai wale lava le teimi e whai tato pālo te o toa sfululua i leo a ulio le stona i nei. Mo o tau lai li whaini pālota, ia wha pio e maua malipo kalamia. Sa ili alau pepa pālota tatal tala noa. Ia ma se i tau o watu fo i se longona i manatu i me tauna ia na whai leo sau filifilinga. Ma li lava. Mai le masina o ko topa novema le tau sanga o tuanai. O le tato li tio, e whatala noa ele pule nu o pule roma le sui pule nu. I te leo teimi, ia masina tai tasi. E talatala noa ala vai mamau i mea lo tutupu i lumanai. Ia sa ta ua rola ia i whainga pālota. Mela ele pālota leo tatu ia ina ia oktopa. Ia na mai ale ala pokalami, te mina e o mai a Juni. Umaloa. E ela tu la fono i meo whainga pālota. A mese la tō ia i tu i tofi. Ta pēla al pule no mena na iei o nita peika lea sa te le whatala noa. Ia ma isi fō. Na tā awhi lole ule mwhaintua mai la ua lunga le e whai e pokalami. Lang ol tu la fono. Mari la. Ai lai e tatal noa mai. Wa lai va ai whaingo pālota mbe peto tele. O te mine, o whai hasi na maua lalo numero le e nei na fitu tesi maltolu po sene le o maua pe pālota i nei a po rua la tau whain whata inga. Lona winga, li tai a maua le numero e tauna iai. O le lua afes full ma le ono e tu se wha maumonga tau su val pasene. A le lua afes full ma le iwa. Ia e fasu tasi pasene. A vaila le tūlanga na le tolu le sulu ono, lua fe sulu ono, ma lua fe sulu iwa, lona winga. A e mawhafo e taula na sili atu le whātasi pasene le tausanga nei. A le mau mai le teimi nei. Na le sulu fitu pasene te si ma le tolu le o mau a. O lona winga, maula le tele a. A tonu me fo na lewa e le se langona. Fais tato o ngalwenga. E peifo le teimi na tūla i mele koviti. Na tā au fi uma tātou polkalame ai tātou fuli e sosoani ina ia wha amalosi au i tātou tangata mwhangu wha manatu ei. Le tā ua o le whai o siaki ma whai o tui. Ia lena so longa le lei, lea la o tau whai fo le tātou polkalame lea. Ia ma tau ma whai ina ia tau sia ia mai awa i oso le longono nisi o tātou le wha whonga mai le ngata ni pōrua. A waenga i tau no Wellington ia a mi se fo ile atunu atoa wa le mo mai fo i nisi o to lunga tato YouTube ma Facebook ina ia faia tato palota o le si le a ia ta o tele o tato tangata mi sta to len fai mai sa ili malo e re ngata tato sa ili malo mai ai tam fai tato ina ia palota e ave tono tato tangata e o fai mai tono wa ia fiel tato Soifua no foi tono le atunu nei ai langa tato sa ili malo mai Ian tato mele tato nofo. O lea ua si ilunga li au nisi fo i o tato tangata Samoa. Ia ma tangata Pasifika. E o e tono mene o fo i pule ngā nuu ia po halawa whaala putonga e whai palota. O le ngā pinga la tato to tele. O le tato wawa ai ma tato o e lango. Ma whai tato palota ina ia maua le awanoa lea. E wha o to e tato leo lumanai. Peo le au tu tonua le leo te iel tai au nil palo te lea tai o il tato polkalame le la wanu. Ina ia wha manatu le si vaenga ta o le tato iei tonu nofo, tonu New Zealand. O le tiute le tato e tauna wha atino, a wale a ngai luma o whainga wha demokrasi le lei. E maua e tato leo tonu whainga tonu nune New Zealand. E mo i le lei al sao nonga la whiora, whamsanga, e wha whonga ho i le tato utunu. Ia ele ho pe o apito ia Wellington por rua Wellington malha valley le nei por kalame ai mo o tato tunu atoa in sila pe a fai o e fa fonga mai le fai lo palota au ne mau winner pe palota ai o sa i sila ai moni lo sa ronga le tulanga o le ia de tau ia mai le si me tato te ma fai no fai pe o le fainga le e fai ei filfilinga ale atu nu nei e au wala i filfilinga i le panota po le ale fainga e fai ei le panota ona pau ale le isi me le fa pia e talo mai se fono ho ile le fa ali ni manatu ele ni la unga e fai mo ni o le panota e fai ta wai ia lo wai a taule ia mal tato i oenga ia po o le lava lo fina ngalo o i
awalai pe o le taua le o le mene pe ona sa no atu le fionga ia famsanga o le tulanga se fa te inga lai porirua ia o le taimile nei o le wa so lu wa le la alata le sfulu lua il nei ho ia so le na o se fu fitu tesi ma le 3% i la tau ua umo na palota ai o la fa inga o la palota porirua lo vai po o malu uanga va ai palota e fas fu tasi afe valu se la wa fa no inga la se fa te inga a fa ele to e ni se palota i porirua lava ora no inga ana o se fu fitu tesi 3% a masalo su fitu o percent o fasu tasi afe salo se fu a fa pos full percent o le fasu tasi afe fa afe se lau ia tu ai malesi afa ia o lesi lua male tesi male lima tu se mo le fitu afe o tanga te o palota al fa te inga la a fa ele to e ni se palota a pe o la sto na ina paule o le winga moni ana al palota a polua o le la fili se fu fitu percent ia tonu o le pulenga e pule ai polua i lesi tonu te usanga ia la armona nei tonu pe o le mele tauna fa taua ai ele fa pe foi e na tātou a po mo manu tātou Samoa o la fa inga atoa le o mo manu wanga va e palota mo pori rua lo vai ai a fa ya sia tātou nga luenga ia mo tau ave sia tātou pito la au e fa taua ma tātou palota a tonu le lope o lesto na fa po se si pasene pe lu e a tonu ma po kala mela so to a fledi o le la tau fa yesu e mai po fe o e palota isi va nga tātou le li o ani tātou i Wellington a pa valley o nei Wellington ma nei polo ia matau fatu se ava no foli fa malo si au le fa muta le sfulu no le stona o le mato fali mo no fa mato ainga tato e breakfast mo fa tasi le stona im tato tanol fa ngol palo tato lo le tu tato pe palo te tono le o ese supermarket tato fa mo shopping ia a fa le plan ia im fa yan fa tino wa le la volte mi fa ye o le to ya ngale to la fo sa pe palo te le so ona na file na fa muta ile talia fofole le taimi e la foi le meli la pe palot ma le taimi e sa o le slow mail snail mail le pisa nei tuai ia mata no le i mo le taimi fai ta o palot le aso le uli le aso tona o lo no winga mata tuni a fa pe o le te fa fonga mai le pe palot ta to tala no ma fa tu mo la pe ia o mo ia va si taimi nei aso ia potaiao e o to le aso ina se vali lola ia le se supermarket po le City Council po fata ingo nei po ia Wellington o le Wellington's Council o le Hutt Valley ia fa pena voito council o le library po faltusi o lo ia fo ia vaenga na o pe palota ia ma faltu loe ia a mesi la supermarket le o ia le na mo fo lungo TV po kala metal we nei e lanu moli pe lanu samsama ia fo ia kalone ia pinch kalone la pisi ala o mana fa tu ele fa ilo vo le fa pele sign o ele tu ia pe palot e ele male o mana tipi le ava vo le pulunga ele to ele mo le tonu la pe palot ia ole awala na la utam fa ele to fa ngo fi e mo ta to ina ia palota ia pe tai ele ai mo wat to tele ana na wat ole pepa ti telo ia tu lungo le lau pol pusa ai sei na no fo ya te walu lapisi ai le fa ngalo ya te tau ta wol va ngale we sa no ya ile taimi e la fo ai mo tu fo pe pa lo ta umalama na meli mai ya ta to te pila o sia pe pa sia na mai ya nala ya wa ula le fa e tu sala i fo ringo pepa tu sala va le lano ya pa al me o sua fo ta malano pe pa lo ta lo ya ia male te utusi la a umana failo filinga ona tu le e to ona la fo le meli le post al meli masani ia le o mo si lo fia pe a fai le meli ina lo palota so se tu a New Zealand o le mo te ale tai mi sa ta o ona tu le meli lo te utusi le lo mingo o le nga ona to tu le meli ai o paula va no le to mo tanto uma o le tula e pusa i supermarket o la ia i le fa opunga ho le na tolu o le voting booth ia o le vote ia po le election ia na la e tu no ia i te tu si le ai
e mau lo palota pe ai o manei e fa pe se I wole leila lela e alo tu I pusa me. Moni. A wai le ini ele fai tau pe atu ai atu. E muta ai le sfurulua I le so tonai. Ia ona mai lola le o le result po le fai unga fai ngā palota uma. Na tūlang tonu ana. O lea lau ta tala nei la lau pepa lea a tonu o lisi a vaanga le tala no mai nisi I tonu. O lo iai le tusi e ta o profiles o mo meo tala anga o tangata ia le o si a o mat fa tu lungo la to listalo la to soa fi o tau vai I vaanga sis. O Wellington ala wa Wellington le o te ia wa me le telo la pepa ma tele o fam talanga ma to isi le tonu e te fai tau ai mai tau sila fia mo so sila fia ele to ai nga sui le o isi o sui o lai sai ai tonu ma lo ye pe te mine pulenga no a o isi o sui fo o la o si fo la to a o fia o tau vanga le ia na fai tau le ia mo se man manga ele to ai nga tangata o na ta leni o to mai o anga ba ia ina ia so ni fai ele o fa filfilinga te tonu e mo ainga fo itau to tele e me fai tal no ma alom fa no se fai tau me ale vainga le o la tonu ale me na tal no mel pe pale man lam le ngana ia petal no fo inisio e kalesia wo ina ia mo se ia ma fai le so tonu mautu e fai ele o palota ai o si tiro lova pe tele ne me ia na tu lo le au ta fa le so e tau ana fa o ngala o lo wa ya tau Paua le te mi tau tele se te mi oia wai umane. O lo tangata ia la o tonu ia nofo lo le a si a lunga le paki mita. Si lunga le tau ma le tau. Ai me se la rates. Ma tau lia o tau le fale mautu. Fale motu. Ia o rates le tele na seki mai I ele pule ngā nu. A fa pe oia na te mo le fale mautu tongi. A si lunga la rent. E alana si lunga le landlord. Waru lunga le rates. O le si mafu anga na vai O le leila o le eo se tātou sao tonu o ia la nai no fo fa matala tu langa o ia ia to tele o tātou pe ngā fatia se si tanga pele ai a lejes ia no fa ia la to tonu lai o ia wa aso la ia tele na au mau mea sa ia faingo tonu ai pe o le amano tā o le o ia le o mau le tātou amano e fa ia o tātou palota ma fa to ni tātou sui no le mfina wa ia inisio mta upu nei awale so longa le leo tato no foi tono New Zealand ni ma ni lawa ele tu langa ta o tele le tau so ne tu foi pe a fai ele fai ala o palota ai moni le leia o le tu langa ma sani la mo tato e o mo ta tele ia mo se la pe a ese le ngana ia tato te tau o tu ia e tai pela o tu se to fuale I tu malo ia o meu tu si la ia o fam talanga o tangata ia po sui te wa o le nganga ho le ia si lo fi ai po ai le mo le ia pe o le ho o fa fi ta holi au pito nga le o tato le se te mi te fai tau ai o ai ia si lo ia tu si o mo tu e mo yo le ia ta o tangata ia ai te le au tu mano e le ni si tato te masani ai tato te le lo ia sui ole peila vave te le ala no pe I mai te mi te le lo le tangata pe ole tu langa masani ya le au tato io no so ole au ta fai ia ai pagale pe ona ta o so fo ile fo Samoa tu le fio a hamsa ana pa wale ole wala ta tu te fa ali ai so ta to no ngona mani ta to leo I fai ngā whiwhiringa e wala I le tu o le tātou pālota po o ai lava. Ia e tā ua ia o le telefo I o along tama whanau se a tātou o tunu le mai tau atu o loo o tau mo whai. E uu whale ia I tonu o wā o whono nei ia tā ua e pei o na whaafo mai. E whai ei tonu o pulenga. O le ale pulenga o le mai, o le auana, o meo Waonga o malaita alo te moiti me uma wa pea e me uma I pulenga nei ma fa ton wai ia mo se la fo ia manu fo I mata upu ia o la fonga ia to tongi o fale mo fonu po rates ia wa pe o va na tele o fa tu pe ina o nga ruenga fai e se pulenga ia pe fa la mo lango I me o la fonga mo rates e si le te ia mo si e pe la vai la ia se
Ele ia se pulenga e alu fa pe le la fa pa u la lo tanto rates. Ele nga le alu ai lunga. Ia pe ta ofi mo se taimi ai ele se rate fa pe alu to fa pa la si la no pe avese. O te manto e po kala me mata no e mal pul no o polo ia anita pe kale. Na sa wo mal mata o fa mai o mana pa si le la to fono. Ole o foi pula ia counselors. Ola tutongi mita parking meters tono le CTP le mere i taulanga. Ole e faineli le polkalame o polkalame masina so sa mai o ila usui o to avesi. Na watu al mata o pu vesi pito nu le fie tu langa le ia to fai mal tono ia to o va pe ia o lo la le lo mal palo e tawana ese me ia fie la to pe mai ni tal no mai. Ia pe o me ia ai anga fo tal no atu vaenga ia. E te tau fone tātou wawa ai ele whatu penga o ngā ruenga mō le solonga le lei o mea mana o tātou o vai, ma tau lea le tala noa i vai e tolu. O vai mai whale ese tu lou lava whawhanga le tō i am whalta ele, o vai mai mukuka e o whatasi. Ia o vai le storm water lea sau timu marua i lalo i alu tonu fo i ala vai. Ia mal vai tau mafa, vai le inoi tātou. Ia, mo le tele o ngā luenga ia e mana na o mā tātou ia matango fie, ma le lei au le lei tau langa le tātou iai. Ai mo mia lai tupe whai, tai pe ia oe ai nofo se whale. Ai mna e mana elo whale, e te tango whai mo maintenance. E vali, vai uma ngā luenga tauna whai ina ia tō mau e pele, so longa lele mana i o le whale. Ai ale whai ia, ia tele ala me tinga ina mulmuli ai. Pa pena umal me leo la vene, le tele o pule ngā nu. Ia au tātou leo whai pālota. E tele tātou mana o e whalote ngat. Ai le mana o tātou isi lunga rich. Ape o le si whaenga le whaatupe le whaingo me mana o tātou. Tātou wawa i tūlanga ina ia pāleni le tātou mana onga. Ia male me tātou talia. Pea whai mai whai unga. Awa o te tonu. Ana iai fo tonu whaingo tonu ia. Le lope solo mua ia. Ole viva pea ia tu 50%. Ia ailanga le te pa i tele o iei tonu. Ia na whai mani e toa le i tua. Ai pe o le tūlanga na lei ai. E mo e le lawa ia o le si awa nga tā ua le wo o e le sauna o hamsanga o le whaatupe ina o nanga. E le ate se ngau pulenga ia whaale nuu po local councils ma le parlemene. Le budget po le talo le tupe whaiei ngā luenga whaatino lai pe o na tau oto atu. Ia e whaatupe mai lai rates. O mo meo parking fees i o mita i o tā wale. Ia maisi a me tele le e tutongi. Ia ai tonu a manino e tātou tārusia i o tātou sui o la a sauwhanga i tonu. E sila iai. E pe iai ni si ala ngā tupe. E mau maini se le. Ngā tonu a. Nai lo le sanga whaapolonga. O mamalo le tenu o i la whonga ia po rates po alama me ia tātou te tutongi. I le valitusi o le aring o le pāka o me ia whao ngā al council. Ona, e mo mia le se leni lea mo alatu ngā luenga whai. Ia le ngā telina. Ia o le tutongi hoi o lau whai ngā luenga ma sui i o le pule. Mani a tatarata noi tā pepalota. Wana i te suma mala pepalota. A le voi la pepalota. Ia leo voi e male kopi o le pepalota Wellingtoni. O na o ingoa o swafo la tōlo whātutu mai i vaenga ia la matana noa tuai. Ai mate le whai atu po i te palota iek. Mai whaasale tū la fono. Anana whailo atu, i tu se tolu a vaenga o le pepa. O le ala o amata mea tu le pepa mato i Wellington e la wano a. I le lomu i Wellington e a sanga wha amon. O aula, o te i le vaenga le ia fo le mista tupe. Le taimi nei a, e o le vaenga na i mato i longa i Onslow ma. Fo i Western i Wellington. O lea lai sa ule mato tu sa afa pe o ne potol fatita inga pata mai nei polua. Afa pe o le te ala le vaenga nei o lau pepa palota la e avatu ya o le lisi o ila tau fatatu mai tau val vaenga nei te palota. O le pepa foi la ule na mai na o tangata e le vaenga lea. O la e mai lisi o la tau lai tau val vaenga na matou a. O le vaenga mo le pepa pato tanga i fo ia i mo o tau ele tala ia lava tau te utusi. Tau si o tala lau te utusi te mine tato vavai whatasi ai. Ia o nae mai e le lisi o ila tau o le la tau va mo le tofi o le pule nu. Ia o le pepa la mato i Wellington lua fa ono valu iwa.
o McKinsey, le ngō mua na iai, o McDonald, o Foster la Andy Foster, o ia le lai tū le fōle teimi nei, ia sauloa Malesi Independent Foley o whānau, Tori Peo Stamaitai Māori, ia o Paul Eagle, ia o ia nā o lesi tuila sau nei, o loo whaipule nei ale leipa mai rongotai, e le vaenga nā. O Paul Eagle, sa whainga luenga mōm tanga luenga leo sa iei fui teimi sa tala nō tatu le tio, I Paul Kalame whai. O Hasty lesi ngole, o Calvin Hasty, o Chung, o Blake, ia ma Dutfield. I le pepa palo ta oe, o lo mo atu le ngole whai, ai leo fa solo fo le pole ai tau le sit fo le sit e so ona tu solo fa solo ai tonu la to ina ia un tu so mo pepa palo ta tangata a oila le va tu le pepa ia na fa tau la ia ma fa la filfilinga I tu langa o ngoi o to tonu la ta mai tu si fo le na batu o lo ia fa matalanga o ila to uma ia le sui tau vale ia o la fo ia mo la to ata ina ia tau mau o so si la fia ma fa ia so filfilinga po ai palo tai lona winga lua fa ono valu iva e to iva la suio o ma to lai tai I Wellington e fa filfilinga ia ona fai lola I o lo filfilinga e ma fai ona I tango fa numero tasi o ma to lai o fa ngale a fo STV ia single la fo transferable vote e watu na no fola ia maka a fa pe oile te fina ngalo I tauna fa avelo fa mumua ia na numero tasi ia tangole tu ia na va oile wa le to o iva ia lono winga me fa ia I lalo al fangol palo te me fa na tango avelo fa mumua lona lua lona tolu e tawa le iva I lau filifilinga fa pe lo fina ngalo na ai fa pe eliai bola vale le top 3 o tauna filifili ia me fa ifona tango fa pe na lau palo te tasi lo tolu ia fa mutaina a fa pe wa mau tonu ana le tasi al tanga te fi parota ia em fai fona faina le tasi al numero tu I tau ia fa fole I le poloka nai mo lengo ia ona tu se lo le tasi ia na fa ngata fole na lo fa ngolo parota lo no wingo le fa mtalanga na mo to ele o si le fi po le alo me fai pe a iva ningo o le fa nga o le STV e tu se le numero tasi ele vasi ele me fai talia lo vasi ai tu o le tasi lua tolu e tau leiva ia a fa pe te mnatu lava le tolu mua ia tasi lua tolu ai filifili po feana ia le swafol tangata le te mnatu e po lai pito la le te mna fa mua ia tu e na numero tasi pe o le fangala ngal palota mo filifili ngo la tona ia no mai lo le si vaenga le mo ma tola le vaenga le Onslow Western General ia e lua fa ono valu se fulu sutas ia vai telefo le mo ka we fai tau I profiles no ngata nei ia mata mo e se e ona fili mai le o tangata e fo e tau no ia ia e tolu la ia tangata parota mai mo meole il mato vaenga le mato e tolu tau na fili mai na olona winga e fai ona uva I ngo umaia ono no volole ia tasi lua tolu top 3 pe fa ngata ina ale na en fa na fa o pela tasi lua tolu fa lima fi mai ngoa ia ona avelole fa va senga la to muli po ai tanga tele la am tele palo te ave wa fa ta fa tasi uma ta to palo ta na avele po ai le avele fa numero tolu is tangata ai ava e palo te pa tu fa tasi silia tu lo le numero lua ia fa penal su ia ingol fa ingole fi filinga ale o le pepala na matou ia vai ia ona saua lole malesi vaenga wai tolua vaenga le mai laulisi o le sailinga o le pulinu ma le sailinga o pulinu la Wellington le tano toia ma le sailinga o sui mai le vaenga le o Wellington o te iai ia ma le vaenga muli o le tato Wellington Regional Council o inala o tusa pole fa malu na ilalo ilunga o mene o pulenga anu o Purua Wellington la Hutt Valley o la tau lai va ia tu langa ia mo meo a wala titele o mo meo sota inga I pasi ma mena o whainga o tato pasi le te le vese neima o tato trains ia peo me va pena ia le la vo mai ingo la tau ia a tau vai ia feorolo foi ale fula foi ngo lua fa ono
valus fulls fullua. Ia o Shore, o Nash, o Lee, o ingo mua leo te vatua, o Catley, Montgomery, Brian, Arthur, Kelvy, Blakely, Ponta, Wolf, Hughes. O tanga o ingo la na e whailau whiwhiringa, ia na e nofolola ia chick. Ia pe o le whaasolonga na, a fo le whainga umala le toinga STV, mo le whainga palota. A pea o tola wano pea o le chick e o first past the post isi whainga a. E pe e mixi au toa. Ma tau e whiwhiloi. O ia. Ai le wha mai a pea o tātou pepa Wellington e te o. O le la. O sila mai ni. O le la o umana mai atu i ngoa mo la tau. I whainga nai tolu. O le Wellington Regional Council nau o vatua. Ia o i latu i ngoa. E te wawa i sisile. O le pepa la. Tusa o le whainga mua le pepa. Na o Soifua o la tau o tau futuli i le pulinu. Mo le tofina o pulinu. Na e whai fo ila lau palota. A o le pepa lo whainga lona lua. O le tu angavale. O na iei le lisi o ila tau. La eman na o e whai lau palota. Mo le mato sui i le whainga o Wellington e leo te iei. Ia o le tu tamatau o le tu launa e pito tu o le pepa. Ia o na iei le lisi o ila tau mo le Wellington Regional Council. Yo la tola na taula avela fa se afa pe o fiu e misi lau train ma misi lau pasi. O la to tonu ai e taula avela fa se I tonu ale Wellington. Ai o avela fa se na tangata na tu mai pitonu na te palota e le o la tona e fa ele e fa ele Wellington Regional Council. O le atonu na mai atu vainga na o le pepala Wellington o le STV. STV a to Wellington. E tasi lua tolu fa pena fo ila le fainga o le Wellington Regional Council. Malo, ia ta ua vainga le monisi e le faia la tau palota. A fo fa fo mai le finga hom sanga. Ia e le on sai. E fa tino lo le fainga o fia Wellington e fa numera. Fa numera mai vainga sis. E le ise ai au ta fo e fa tau le iva. Yo, e fo le numero tangata le Ia, e se me le whamarusia si a ngata o le lua tolu wala malea. Wafo o le ta umele a fai o tangata le momia. Tai pela o i le Wellington Regional Council. E to lima. To lima e ia a le e lua fa ono valu se fulus fulu lua i la tau e fa tu mai a. E ma fai ala ne alu lau pepa fa pea. La vale top 5. Wa to lima le momia. Ia na alu le tasi. Lua, tolu, fa lima. Ia, fa ngata lo ina. Ai mana o fa tu uma la numero ia le pepa ia fa ana fa fo ia ele sa e tanga ai ia pe o tu langa ta ua na ia malisi me a moro tu lo le tu si le na ma a ona la ve le me ia o sa e tu le pusa na in pack and save fa ngon ale nei o tai au mo le sto na ia matu ai transfer lo wo to tomu wai fa muta sfuru lo le uri o la sto na ia malo ia fa tai a to saula o to le hat no mo la tu pepa po lo ta si o monino le fa fo mo le si lo mo il ta tu no il tu malo Wellington o ma taula ia pahat apahat. O lau whaalongo awhusanga. Pea e tai fōringa o te tusa i el whainga mātou mo i Lower Hutt. Lower Hutt, ia. Ai o la mai mau pea na mau staa pepa mai Lower Hutt. Ai e leise me o iai. O mātou lawa ia tusa sisi lo mai ho i le pepa pālota le nei. E tasi i pepa pālota al tangata. Ai lima ia vaenga e whai e lo whilwhili. Mua. O le pālota o le pule nuku po o le mea. O mātou lai apahat. E to o lima la tau ia tau futuli ai. O le whainga la apahat ia. E a hoi awe lau whaasa o mō le tik. Ai mana o. E ia mantu hoi e nā o le tasi ia le pule nuku e le rua mi pule nuku winga. E tasi ia la lau whaasa o e whai. Pea e sila. Po ai a le Soifua i te mana ai o Soifua ai o le pule nuku le ai nei o apahat o Kapi Wayne no first name o Kapi le last name o le koinga i o so o ai i le Soifua le o Wales o Helen o Griffiths Blair Bennett Keys McLeod Angela i o le to lima la le fa yel filinga o le pule nuku e tasi ala le tiki le sui te finangalo
e ave e lau whālota o le pule no. E sa le lua ele whaina tiksi tatu o lua waile lua po ina te palota na le tasi ala tasi ia ua piro o taua tasi ala pule no le mo mi so ele ia la se mea o le awhainga tā ele tātou whiwhilinga i le waenga tu sa pe tātou te le masani pe tātou te le i loa po ai le tangata a fia i loa te li whai tau la ia la tau profile i le pepa le na meli atu ia na mau ai leo so ani ho i le po ai ave i lau tik ai tasi o le lona lua la mātou pepa pālota o sui mo le mele ta o le Heart Mana Charitable Trust. Heart Mana Charitable Trust. A hoi e fai foi la le whaasao. Ai na o le to lua na ua i e tau vituli ai. Ai tasi le sui e mo mia. Ono winga. E tasi a hoi lau tike fai. Le tātou tike fai i le mele il palota lona lua la i tu lau mo mua no tātou pepa palota apahat. E lua suafa ia o Swain Paul ia Mawila Dave ia po ai ave e lau whaasao ai na o tasi awa ne i lua ni tik ia ne te ua le au ngā wai le lopo lua o le lopo ai na o le ave ia awa le ua e whaasao umo le lua ai ona so mai lola le mo le whiwhilinga o le o mo meo suia whai pule ia po counselors o le il pulenga e lua sfulu lua ia suafa ia il tātou pālota i apahat ai e toa se fulu e mo mia e no minga la e fai lau whaasao on sa e fai tauri se fulu tasi o on se fulu ina ia o ngai a lau whiwhilinga whao ngā uma au avanoi e se fulu e tikai e suafa e te whiwhili o ai ai mea o tau ai lua se fulu lua la whai o la tau ia tau wā ai mo no fua ia o le pulenga po le sau inga le o le council ai se fulu e mo bia no inga e mwhai na fo ina fili e oia ia lau se fulu e te fina ngalo ia o lau pālota na o le tu lau e tolu ia ona so mai le male ia i le whalapo tonga tu mo oti le tau o le Rimutaka Licensing Trust e oe e to ono ia ni sui e mo mia ai le vaenga le e ono e tau na fili le mai tau atu e se fulu la tau ia tau vai i le vaenga le o le trust le Rimutaka Licensing Trust to se fulu ia tau va ai e ono ni sui e mo mia no vinga e ono fo ila tātou whaasao e whai le vaenga le a wai ono sui e mo mia e tau na tātou filifilia ia ona o mai lai vaenga lona lima o le Wellington Regional Council a hoi e na paula leo le vaenga ese ai tātou i apahat e le whaia le tik ai whaila le STV pe unuinga e whaanu mera e oe ia le sui e au pito e manao iai ave ele numel tasi ia whaasoli whale ia isi sui lua ole manuia la tātou e na ole tolu la tau ia e tau wā i lea vaenga le Wellington Regional Council e tolu sui tau wā ia e lea ia ma se umi pe se whainga tae whai eilo whiwhiring si sila ia i suafana ia o Hayes Peter o Taylor Steve ma Connolly Ross ia e whai eilo whiwhiring a tasi lua tolu po ai ave ia eilo tasi ma lau lua ma lau tolu ia o lau lava le whiwhiring ai ele tik ai ave lau numera peila na paule o vaenga STV ai apahat ai o le tele lava ia FPP first pass pop o le faile tik ai se vanga na la le Regional Council na fa no mela o i le tasi ia nga i le tolu o wana o le tolu sui ia tau vituli ai tele tonga venga lo wet pe fofo la pepa ia le tolu a vaenga le te palo ta ia ia lima ta to ai apahat ni na te mo atu e vaenga na mo me licensing trust o le mana male Rimutaka male hat meli o trustee mo fa fonga nga me se to le im fai un to palo ta i o ila to ye fai fi de nga fai na ta sanga i tu pe trust ni ele mana le trust e male nga Rimutaka o le mana la ve me po rua ina ua a ngai mai ni tato officer sa ta sanga me tu pe so so ni fai ngol ka ko studio
E na mo le fulu afe mai I tonu le trust le a. Ia pe o la tau la te vai la po la tangata lai lunga. Ia ona avele o la fa mo mo vai tangata wo ia lofo mai ata to pe ta sanga mai ai le anga le ave na isi tangata ele. Ai pe no le tau ona le faingo palota filinga lei. O la tau ia no fo fai tonu. O si o ta to si o ta sanga le se me mo mai. Ai tau ta tu o tangata o e lo la to si le fi mana ongo ta to Pasifika. Ina ia batu ia tau sanga ia ma va ai to ia. Ta ua ia le vaenga le wai sanga no e au sanga i le mol sil fia malu tātou tunu o telefoni wha ala pok toka mai kare sia le o mana tāu sanga i ei manuia so no minga ta ua tele ia le vaenga le tai peila le Heart Mana Charitable Trust ia mo se fo i le Rimutaka Licensing Trust pe le vaenga le ia le sene o meo ta alonga ho i e fia ia i nisi whaatawin no le avamalosi ia ma tulanga whapena ia le e a hoi e maua ia la tu se le ni im fai un tar sanga tu e mo malu lo tele ia mo se so swani no inga ia oni filinga ta wa tu sa pe le se si o ta tu no o ia a lo fa ave pe mo fai so filinga fai tau I fa tala mo tanga ia tau vai ia ona e si le fia le tu ai ngata ngata ave ia ta tu palot ia pe o ma do pito no na tai mana ia ona la fa manino na ele tu sal fa ngo palota I o ia auto mai I mele no ma tu mo ya Wellington pe Wellington ai numero 1 mai vai nga se le na batole pe STV a tol yo a auto ona ia tele ina fa sa wa ba na le vai nga tasina le na e fa ye numero le la la tana no tu le pepa por ro le vele vai nga nei mo si le fio ta to le fa ngolongo mai tele an tala no atu mo tam fai fo ina ia fai ta to palota ole to finga ole pulinu e fa ye Soifua ye tu ina mai tono vai ngale fai lo filinga ina por yo o Elia le ole ngomo mo le te batu ole fai una a tapu le o Elia tapu o Fos Nicole o Baker Anita ia le telen fatala no tu tatu le tio o ia na tu fo le temini ia o Wilson Pocoati ora to falia na fai lo le filinga ai fai fo lo filinga ai avele numero tasi lua tolu fa pa pe lo finangalo na ai avela tasi tanga te manatu avelo fa mumua ina fa so le fa pena ai a fai fo ina le tasi ape luo tanga te manatu e ave 11 no ia fai tasi luo ia fa muta ai manatu ina to tasi tanga te le o au tu yelo finangalo ia na ave fo le numero tasi ina ai le se fa sa o le to fingala na fi fo lo to wale le to tele tanga te fai lo filinga mo e no lo le tu la ulona lua a le persuel pepa o la ye le lisi wal vaenga nei le oni poto io na e mai e to lua fa ono valos fulus fulu sulu fa sulu ono sulu lima na fa yo ila to le tau vai anal to lima ya tangata le fili a e lona winga e ti anu fo ipe tanga tusi le tasi lua tau sulu lima pe fa pe lo fina ngalo na ai ale in final final yo le lima wa fo lima le fa yo la to le mana mia i le vaenga nei a ingo yo la to o lo a tau vai i le vaenga nei le to le ngo mo mo le ta o to fai una wa fa penal fa ngol pepa o filo a Kathleen le ngo le o le suile o le independent o pot guitar Brendan ke o selo o fa le ngol o pule o le POT GIETER o le sina o se iuli fa foi o le sisuina o yele temine i pule nganu o Makalio Dennis Jr. ia le sina sui o le tauva o Duncan Mike ia o le sisuina o Reu Welu REUELU ia o Zachariah Fred ia o le sisuina o Turner David le ngomumua ia o Elia tapu ia lono winga le alu le ngole o tawanga mo le pulenu ane foto e alu i vaenga le nei one poto ia o Ford Easy Ford ia na auto Silvia Ford o ia le sui pulenu ma senta tano atu o Hayward Jeff
Ia o le tusi mai lalo o le leipa. O isi o la tusi mai po ai le pati le e lana pipi e lon tau au. Ia o isi le o independent. Ia o isi le tau mai e le se me o tau mai po ai la pipi e lon tau au. Ia o fai varu mari. Ia o le tau te wharongo mai tano atu. O ia fo ina ia ina le paingana. Siania, Finley, Te Huia, Jessica, ngalo Mose ia safata novo ngalo Mose ilistemi. Emma Wilson poko ati ura. Ia pe o swapa na ila tau o leo i. E tangola o e fidi tu ela numero tasi, lua, tolu, fa, e le fa pe fa solo mai le pito ilunga. Ai po aia po le numero se fulu nai te manatu e fa momo, a vela fa momo e tu e na numero tasi. A fa pe o le ngolo na lua le lisi nai te na a vela o numero lua, ia tu e na le lua, fa penal fa ingol palota. Ia e to lima ia suile mana umia, e fa yelo filinga. Ia no mai lo le vainga le Wellington Regional Council. Ia to lua suile mo umia i. Ia ai to lima ila tole o to no le vainga le. O la tola ia fili e tato. E o e fina o ia mata upu le fa le tonu tato malpu ingol tonu o le Wellington Regional Council. O Kirk Bernard o Chrisling o Mumua. Ia o ia na le tonu i o le Independent. O Robata, Hikitia, Independent, o Smith, Robin, o le Green, o Itani, Lynette, ia ma Watkin, Roger, Independent. Mai suina, e te whiri e tu fo e numera, tasi lua, ia ngata ina wana tu lua sui, ai mana e wha wapela, whainga lau palo te whatulanga i lau wa ai tangata nei, e me whai a e whatanga i wai toa. E lima i ngona e mai ina. Ia, e fo la le had mana charitable trust i le vainga le. Le nta ua fo le la ve fo o ia auto. Ia, e to lua i suia i. O le teimi nei, o le va e to le ia peika Anita, ia o Anita le te tano. O le fo la ia i ia mafilo, Kathleen. E to lua la ia sui le mai i. Ana le to tasi al tangata lea e mana mia. Ia fai fo le lau palo te fili e wei. Ia ona lafo lo le lau pepo, o ia ula foa. Sa vari su atu lola i el supermarket. Po le library, fa le tusi, po le pulenga nu fo il mena te iai. Ele la to council. Ia ma tu au ele o vai le mena umana fa ilonga le vai nga tu ele pepa tu fa le tonu la pepa palota. Ia ona se vani lole molo motino. O le o mo fa la filinga. Talo si o tangata ia o fifili e mai fa le me tonu motato. Malo. Ia pe o le tulanga o ala na ma le taua, lau he wau misanga, o le whao ngā o le tātou awanoa, au a tātou whaatutua ia i Malaysia me whaia. Ia e ati le an tātou le masani le whaingo nei me, o te mautinoa, e to te le nisi o se tātou tunu e le i pālota nei o mafuanga pe o na tau whai o to atu. O amai se altu langa o le sila fia po ai o tangata e o. A tōnua. O e mama o alfa inga o pālota nei ma pālota wha pālemene. A mō ta whinga i pālemene. E se tamali ina mata noa nafi. Luas fo valtau sanga o Soifua ma papa au nei. Ai li pālota. O. Si sila na. Sanga. O whanongolongo toa e tamu whai mai. O lea lau walulole stala lo ingo. O lea lau pālota. Mana. Me sili la na wa mul fo nai. O na wa lu. Fati o lu tua. Vai o ye fo palo te tele le fai lumana. Ia lu le ia fata tai ma. Atu le ngalo fo yo tala tango tale a mala. Ai le o e fo se fi palo te fi tanga tele. E fai tonu ma va e fa o ye lo fina ngalo pe e to ta ma isi. Ise me ya tonu le nga fo na tata no atu. Talu sia ia a e fo se to fa ta fo fina ngalo ni si fa pe ia sa ta to fo pa lota tal tan no male ainga ia va pe na nei li si am no le wa le ma wal tem pe si mai a pe pa na ta to fa le si ta to va ia mai mo to na le mal mala le fa matala mai po atala anga tangata nei ia ona fa ye lo to fi fidima fa tu mo to pe pa fa na lu so ta si alu tu mai to no le o se pusa le o mo fa tu langa inga tu ai to pe ai na ia life lunga numero o le whanau nonga maulunga ia taita. Talo sia ia tato whai me lelei, a misi tato Pasifika. Tato e whai me ia taun tato whai o leo, mai lea wanoa
le fan sa ili mai lava no le si sa o no fo ni New Zealand mo lo lava no ia te ia le o le pe fa tala le ia va no ia tu mai le malo so so ni le malo a lo malo to te lo ta to le o music sing ia le fa mai ale na tangi fo ia so la fi mo sa no sa o New Zealand o le si vai ngata o le pe na sa no o le tele a fo ta to e mo ia ala o si tseni ma no fo ma ai o ia la to te nunga ho nei o malo nei o palangi le se malo ta to e la ona le tino o fai ia mata fa yo ia po ala o le tiu tele me o palot o le responsibility o tangata le fai o la no feelinga ai le pe o motu mai ta to mo Samoa ai sanga pipi pe o le o ta to Soifua nei ave ia il tanto pano ta to fai mele le ia sila fo tu langa lo palemene New Zealand te mine se furu lo e ka tanga ta Pacifica la wo to no palemene na ma fo no to nga tena o le tele o ta langa o ta to palota o le mele a ta to e fai o mai tu langa fa pena e o fo tu ngo pulenga la iti o fa nga malo la iti e o ta to palota fo e mfa ene tu o ta tanga te to no e fai mai to no o e talfia ngai mo ta to Salo si vanga ta wal na ole se nga ho yo finangalo male manino i nei mea ka ilo ho ile ta o le palmene pe tu sa male ta o pulenga ia wa le ta to te no fo ai ya fi ai lo to Soifua mo ta to la yeso i fai nga fa ai unga nei ia ai pe ta to te le mana tu ia ai em tu ata o la o ile i pa lo ta uma lu ele va pe o sili le ai fa ai titi le palo tol palme a wole le ia atonu vainga na le na fi fa so tol tai au nei malo ia fa madudu fo le tu te ia fa pe o le i te no mai ia o le tato wanga luenga si fonga la mo e tato langa langa me le a wala mo tato no fo le le tu no nei e le mafai ona tato o se sa lo tonga tato man na o ye pe ale se tato leo le se tato sao ia pe o mafu angana le na matu tam fai una ia tu me fa pe nei mo si mo le tato atu no a me se tato le fa fonga mo si fonga la mo ia a tonu fai fona e tata no tu ni si o tau ai ngai ni si vai ngo New Zealand fai se le sa fai fona mato po kalame o fai ento palota ia ma fa malo si au fo ila to ina yo e fai ola to ia tatau e fa nga yo la to palota ina foi vai ngo lo ala le New Zealand mo i le lama fa te tele tai mo la no o i o le nganga tonu wal na pe en fa fo mai po il tatu tu no ele fa be o fa pito manu ia tasi a Wellington mo pol rua i se pol kalame a le nganga atola ma ia fai o mo mai nei fa sa lo ngai si fo ia ai o tatu tu no nei New Zealand ia pe o le nganga atola na nei o nanga ia mo le tutu al si fo no mua ia mo le tatu a no ia mo ia fa nga tau o le ia na ia so fa to a umal pa lo te sfulua i la audio la stonai no inga fa ili fa tu mo tatu pepa ia a mai a rona fa tu tu ul te tusi ia ona la fo no le la fo a tu tono pusa mo la fo i tono pusa na a fa il fa tau le back and say po la sia si fo il fo tusi ia po se official council mo me ono ia pusa ma no ia ai a wona i to tu ua i le pusa meli ma sani ho le post o te ale taimi sa tau o tu wa ia wa mai mau taimi le tau lia wa tu te pun ia ai pe o se por kalame na fa apito ho i nei fa o po nga o le ato e fe va ia i nei vai aso ona o tatu taimi o le ili se tatu por kalame so mai o natu ia o le a fa po mo i le nei fa o po nga ma tu te talo sia o le afa pea ona tatu o mo fa ia tatu palo tai nei fa nga fi nga pito silio na taua after lo fio af msanga mo la no ia mo se o i lo so tasi o le so mai nei fa o po nga ato e fe va ia ai se yo li ho il temi nei va so pa sao ia ma tu te fa to fa fa so i fo atu mal tele o le tunu mo la fa fonga so i fo ia Oh,
o Yesu Kiriso lo tātou mōli o le awa. O te whātalo whātuai le mamalu o le au whāwhawhonga le nei tai au. Ia te oe Samoa le atunu pele. Ia, whapea fōi paanga māsani le nei Port Kalame I vai aso taitasi. Ia o le fōi wo o mai I lo mātou pitonu I porurua le whāsolonga. Ma o lea o le a o tomu atu ai. Ia e fōringa mai fōi o le toi mori o le ava lea o le whaongai naile nei ala leo le Access Radio. Ia wa leo fua la tātou se atu lesi no whaanga fōu le tio. Ia e mafuta mai loa. Ai o le au te ina atu le tātou mori o le ava. Ia e vai ane lau tuspa ia. E api ma le peni e tusi ane ai le tātou fisili. Si o tātou tatalo. O whanga solo nei yaso I ona fuafuanga le li e. Pe ona mātou tu inatu I lau o fio ia mātou talo sanga o le tae au. Ma o lea o ta ape atu o tangata malunu. I le tangata malana I lona whātau nuina. Mo le aso e au mai. Le foi o mātou iai o luma I le nei awanoa. Whātau nuina ai le nei Port Kalame. E winga iai lo mātou wola I la le whātua tua. Fio mailo nganga pa ia mo I mātou. Whamtala loto I o mātou māwhau whau. Au mātou sue ma whaasoa I awa fionga pa ia. Pe se a lea mo I mātou umanei. Hawa o mai ma whaatonu mai ma whaapoto mai. E ni e tupu ai pēlo mātou fia. E mafuta atu I lau fio. Ma whaia lo finangalo. Lo suafa Yesu o mātou te talo atu ai nei. Amene. Ole e tusi whaitau e ma waise whaasoa. Mo mailele whengenga tuai. Ile tusi o e soto e lona matau po I tolu. Ole whai mua e whangata maili sifuru ma le wha. E soto e lona matau po I tolu. O le whai mua e whaangata I le sifuru ma le wha. Ia sila ane lau tusipa ia. Leo le a o whai tau inatu. Whaafonga maia ia fionga pa ia le atua. Sa leo mose le lafu maa moe o le ta maa o la nā wā. O ie tero leo sitaulanga I mitiana. O ia taita ina ane le lafu maa moe I ona talatu o le vau. O lava le maunga o le atua o horepa. O whaari mai ai ia te ia le angelu le ali le afi mumu tu tono le la au tala. O na mai atu le o ia, whauta. O lo mu lava le la au tala le afi. Ai le I whau matia le la au tala. O na whapele o mose. O te afe atu ma o mai moa le nei mea o te vaai ua ese lava. Pe whape feo na le sunuina o le la au tala. O sila fia le lii ua awheane ia e mai moa. O na wala au mai leo le atua ia te ia nai tutonu o le la au tala ua whaetalai mai. Mose. O na whai atu leo ia. O au le nei. O na whaetalai mai lea. Aua e te whaalatalata mai nei. I nātou ese ia o se e vai o vai. A wā sā lava le ele o lo e tuai nei. O ia whapea foi, o ia whapea mai foi. O aua le atua o lo tamā. O le atua o Abramo. O le atua o Isaako. O le atua foi o Iakopo. O na ufitia le mose o na mata. A wā ua fefe va ai atu I le atua. O na whetalai mai leo le li. O umatuava ai atu le pua ngā o lo unuu o lo I ai kupito. O whaalongo fo I lo lātou alanga. O na o e pule whasa wā I ai lātou. O uloa fo I lo lātou ti ngā. O le nei. O aluifo. O te lawe ai mai a te I lātou ai limo ai kupito.
Mo o ave na e ila tau ai le nuu, i le nuu le lei, ma le lau tele. O le nuu o ta fea le sua susu, ma le meli. O le mea iai sa kanana, ma sa heti, ma sa amori, ma sa perise, ma sa hivi, a toa ma sa iepuse. O le nei, fauta, wo mai a te au le alanga o le whanaunga Israelu. Wo ova i atu lava i le sauanga o lo whasa wai ai kupito i a te ilatou. O le nei, i nā sawia, o te au ina atu oi a wharau, ina ia e au mai lo nuu, o le whanaunga Israelu mai ai kupito. Ona whai atu leo Mose le atua. O ai e au nei, o te aluatu ai a wharau, mau au mai le whanaunga Israelu mai ai kupito. Wheta lai mai le o ia, o te ia te oe lava. O le nei foi le whai longa ia te oe, wo o awina atu oe. Pea e au mai le nuu mai ai kupito. Tau te au nai le atua i le nei maunga. Whai atu Mose le atua, whauta. Pea a walu i le whanaunga Israelu, ma o whai atu ia i lātou. Wa awina mai au ia te utou e le atua, o o tau ta mā. O na lātou whai mai lea ia te au, o ai elon suafa. Sea ea sao e whai atu ai ia te i lātou. O na whetalai mai leo le atua ia Mose. O a o le ola, o lo ola lava. Ui e whetalai mai foi, e te whai atu le whanaunga Israelu. Ia whapea, o a o le ola, o ia na awina mai au ia te utou. Ia whamanuia mai le atua, ia na whionga o tātou whaitau ma whaalongolongo iai. E ia te ia pēlon lava vi inga, nei maso uma, mai o atu le whababau. O le whai upu e lua o lo whapea mai. O whaali mai ai a te ia le angelu le li i le afi mumu te tono le la auta al tala. O na wa ai atu le o ia whauta, o lo mu lava le la auta al tala i le afi. Ai le i whaumatia le la auta al tala. O le whai upu le nā o loa, au mai e se fesili mo i tātou. Leo le a, fofola mua mo atu le fesili. Ia ona utala no atu lea. O le fesili e whapea. Se ale winga ia Mose, o le la au tala na mu, ai le i whaumatia. O le fesili le nātu siane. Se ale winga ia Mose, o le la au tala na mu, ai le i whaumatia. O le fesili e maua mai le whai upule na e lua. Whai mai ua whaali mai ai a te ia le angelua le ali i le afi mumu tono le la au tala. O na wa ai atu le o ia whauta. O lo mu lava le la au tala i le afi. Ai le i whaumatia le la au tala. O le fesili. Se ale winga ia Mose. O le la au tala na mu. Ai le i whaumatia. Ia na o sina fola sanga. E fesoaso ani atu li sa ilinga o lautali. A lewa to mua i le tala na whaita wina nei. Le ngā luenga sa whai e Mose. Leo le lafu mā moe. A le ta mā o lana a wā. O ye tero leo si taulanga i mitiana. A whapupu se tala. O lona winga. O Mose. O le leo mā moe. O Mose, o le leo mā moe. Ma o le ata a tole na o Mose i lumo le atua. Na ta pena mai e le atua ia Mose. Na te whaataunu wina lona fina ngalo. O le lavea i mai o lona nuu na il polonga i aikupito. O le ngā luenga wha leo mā moe. O anga ia wha le whenga inga tuai.
na sa ili ai le atua tangata ua te tau mo lona finangalo. E le fua i sou poto, po sou malosi, po sou tamau a inga e maua, e matua le ai lava. Ai fua i le wha maoni, e tusa ma le vala o wina. A wao le wha maoni, o anga ia wha le atua, mo lona finangalo. Lona winga, o le lafu ma moe, o le whale a onga lea na whaonga aina e le atua. Na te sa idi ele tangata tonu, na te tau abe ina lona finangalo. O le ngā luenga whale o leo ma moe. O lo ta oto ai se ato o toa se wha moe moe. I le saonga le mu o le lafu, mai le fili e wha o matia ai. O atu nui se sae, o le lalolangi i ona po, e tusa ma le tala. O le ngā luenga le leo ma moe le aso, e alue sa ili ma ave le lafu ma moe, i se vau le lei e ai ai. Ai o ina maluifo le afiafi, po wa ngai mai le po. I ona toi ave fo i leo le lafu tu tonu le loto a. Ai no fo le leo ma moe le fai tu toa e leo ai. E lua i tu ta ua e mafu ai, mua. Ne i alu i fafo se ma moe. O lona lua, ne i sao atu tu tonu se fili, e lamati ai ma moe. O le nai maua mai ailo na whaarupenga, o ia o le whaitu toa o ma moe. O le ngā luenga la, e le whaapaole pe whaatemu o na whai. Na o le whaamaoni lava e te tau i ai. E le tio fo le tamo o tā vita whai mai, o le li o leo ma moe o ia. E le aise mea o te mativa ai. Se ale winga. Ua i loe tā vita le whaamaoni o lona atua. Whapei o na whai ai o ia ma leo ma moe a lona ainga. Ua whapei nā lona wa aiae i lona atua. O lona leo ma moe e malu ai ma saonga le mu ai. Ma o le la o le whi le atua ia mose. Sa uia oe se i whai ma leo ma moe lo nu. Lo nu le la lo oi mai ngā luenga ma mawhai e kupito. Le to mai ua sila fia le atua o lo ia mose wha leo ma moe. Au mai le nā se e taita ina ai lo nu. O no i la tau o le nu o le folfolanga. Ia apere amo, isa ako, ma ia kopo. O le tu ai ngā mose le nā, na mafu ai o na whao ngā ina e le atua. Ta oto se tau tua ia i e tero, o na o se hafa fine e whai mona to alua. A o le sila le atua, e wha maoni le tangata, e tusa malana au nanga. A toai malesi tu, e ui e ola ae i le fale o le tupu, ma ta uai o ia o le aikupito. A lo tafe pea i le toto, o ia o le e peru au liuli. O fea wai ai nei le lafu mamoe. E mele tala, o le nā ua fōtua i mai le maunga o ho repa. E iai fo ilo na winga i le fina ngalo o le atua mo mose. E ta milo lava mose, e ala ila na au unanga i lea o ngā vao ma lea o ngā vao. A o lea e tala noa mai le nei no fuanga ia mose, ma le fina ngalo le atua o ho repa. Tasi la lea wha i loa mai o le atua. I le afi ma le la au tala na mu ai le i wha au matia le la au. Whai mai lo mose. Se i o walwe wa ai. E au noa masona i loa, o lo tau muli pea le fina ngalo o le atua mo ia. Aina wha longo loa le si ufufonga, mose, i loa lo e mose o le atua lea. O lona mamalu, o lona pa ia o lona sitisili ese, ua le tusa lava lea maia. Whai maisi ana tali, o au le nei. O le tau wha alua o le ingoa, e pei o se toe wha manatu, po se toe manatua, o le wala awa le atua ia apre amo,
A o sa auni atu o le a osi le taulanga ilo na atali. Pe o ne ta ua le kenese e luas fulma le lua. Abrahamo. Na tofo e le atua a tali o a ule nei. O le wha iloa la o le atua ia Mose. O lo wha pe mai. O a ua le atua o lo tama. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo. O le atua na lato tāpua iai. O le wha iloa ina o nei ngoa. O le tau atu lava lea le li ia Mose. O lau whea ngainga mo utamana. O lea lava iai. E le ave esea. Pupuni loe Mose o na mata ua fefe. A lana ulu ai fefe. Lea na ia tanu na na aile i kupito lea na ia fasiotia. A lea foi ua na nao na fōlinga mai lea tua. A wai mai. Wa lea ua ia va ai whaalongo mai loa. Maole whaato muanga la leo le mata upu nei. Mose. Sau e alu e au mailo nu. To tonu o lea sau noanga lea li. E ui na whainga tā. Le ala o le au ia. Ai te lea whaina i lava. Le lau ele le tele ma le maanai o kanana. Le nana fola i o tangata. E tawhia ele susu ma le meli. Ai wa ai tātou le whawhiti a Mose. E mo moli le tu ufesili. Whai mai. E iai ea o ia whaatasi mao. Ai whape i le atua. E lavalo na malosi. E mawhai o naufu ina mai o ia moa. Ai na tali lava le atua i nei mawhau whaunga umo Mose. Ma o le lava na fola le atua. O te ia te oe. E le na o lo usau e la veai. A o lea ua fola mai. O te awai ma o iai. Lea ua fisili Mose le ingoa le atua. Lea ua talo sanga mo se whailonga o le pule e mawhai ai. A o lea ua fase furuta usanga. Talua na alu ese mai e kupito. O le umi fuele na. O le leiloa o ia le to telo Israel. A ua whaapea o na manatu. Whaapea fea o na talitonu ia te ia. Le ala leo le manao i se whailonga o le pule. Se ingoa e whao ngai ma whai e una talia le wheau lea. O le ola. O lo ola lava. O le ua whai atu ia Mose. O ia whailoa o ia lava. O le whaavavau e toa tasi. O ia o le fuafuanga o mea umalava. O au lava. E whaupopo atu le nā o au lava. Le atua fuafua. O whaalau loa lana so tanga mona tangata o Israelu. O au. O le ingoa whaale whengainga lea. O le atua i le so tanga ma Israelu. O au. Ia e manatua maua se fisoasani. Isau tali o tapena mai. Toi fo i le amatanga o le mata upu. I le fo upu e lua. O lo au mai ele fisili. Se ale winga ia Mose. O le la au tala na mu. Ai le fa umatia. A maua le tali. O le o ngā fole nā mō tātou uma, e tusa ma le tātou mō li o le hava. O le fesili, se ale winga ia Mose o le la au tala, na mū ai le i whaumatia. Ia, whaafonga mai le tātou pese lea o na te tala atulo lea o tātou leina. O tātou nu mewa e lua le la whao ngā, o le tolu valu lima, valu fitu valu tolu, ma le tolu valu lima, valu fitu o fitu, tolu valu lima, valu fitu valu tolu, tolu valu lima, valu fitu o fitu. Ia whaafonga mai le tātou peselea,
e ona te tala tu leo tātou leina ia mo sautali le fisili, se ale winga ia mose o le la auta le tala na mu, ai le i wha umatia, wha fonga mai. Ia lewa talatu tato laina tolu valu lima valu fitu valu tolu tolu valu lima valu fitu o fitu. Ia saunoa mai loa mo statu tali. O le fisili se ale winga ia mose o le la autale tala na mu ai le ifa umutia. Ia tatu fisili na. Ya, fatalo fatu ya te oele o lungo leina ta umalo swafa fa mo. Ya o no re tau tala ia fatalo fatu lo sunga le faisi au. Ya sta soat fo itu sai man ta upo na tango fio au mai neta ya. O le se ale winga ya mosela au tartala na mu ele fa amtia. O so langona ye pe ona tau fa mana malama ina mai. Sa fa pe lava mose ia aina o le la au lava mule ma fu ma le melena sa bali aktua ia lu fia mata mata ai peta iane wa te i mose fa alongo atu o lai ye wa sa baile si u fongo lo ia le atua i tono la au tala le lena fa lena na pupuni ai wa te i mose wa lena wa lenta to man malama na bala au mai ia mose awa ete
ona o le winga tonu lava o so u langona iai. O le la au, o lo o e pa ia, ai pei o le tūlanga lea iai mose o lo o pei o le mena na laina fefe ata to mawhawhau fo ina la tala tātu mose iai. Le si ufonga lea taimina taita ina whanau a Israel. Le si ufonga lea nsau mai la au tātala. Mose talai e seo se vai, o le ale winga, lona winga e pa ia, o mose o lai o ata to mawhawhau ati e se vai, ia o me parpalam tūlanga fo ina le pei ele elea. Ia tūlanga whapena. O lea le la au lea na fia o se ale winga ia mose. O so uala ngona nai e tau whamatala tuai. Na alu mose e fia mata whapea. Ai ana le la au la tu ele o ie se mea o whalongo ina i tonu. Awa te i mose whalatala tatu. Ia e whalongo atu o la ie si ufonga o le atua i tonu la au tatala. O sola ngona e whaapupula mai ia mose, ma whaatari tonu ia mose, pe o le melea, wa ulava, pe le mai, o le mea e te iai, o te iai fo, e whaapena fo i sola ngona ia e tātou ma le tūlanga wale ngata ia mose, o tātou mo tātou tali tonunga, so se tangata lava e tali tonu i le atua, e tū maulo na whaatua tua, tu maulon ta tonu po le a se fainga tā po le a se meva ai iai ai a wha moe le atua e na te e au mai le atua le sootanga ma tango fie ma le sootanga e le ave ese le fefi ai a fo ia to anga e tatalo i le atua ma whaatua tua i le atua ia o le atua ai ma waile manuia ma tūlanga uma ai o le pe o le tūlanga na e o le fai mai se ale winga ia mose la o tala na mu ai le wha o matia. O lona winga, o se wha i longa nai au mai ai le atua. Ia i tātou, o le atua, e tū mau pēr lava nei e o le wha vavau lava. E mwai atu le atua, pēr a le atua, e tū mau pēr wa o ia lamana whai a tātou. Ia o ia fo ia pule au au i mea umalava langi malalangi. O mea e na te whaaria mai ai tātou ma vāvenga, ia te tau on tātou tai tonu iai, e tasi le atua, ia e tasi fo tātou whātua tuanga, o ia lava e mawailu tātou saulotonga ma tātou whaolutanga i so se mea tātou te mawhati ai. Ia o sea upa whaasoa pupu atu le tu sai ma le tā upu matanga o whio au mai neta e au lau sunga whaifi au, ia ma lau wawa lava ma lau whalo alo whaftai mo le amanoa. Whaftai lava i te tina noa, mo lu saul tātou tā upu. Ia whatalo whatu leo lo o leina. Ma lo Soifua i lau sunga i le whai polkalama le nei tae au. Ma lo, oile e Soifua. O Lucia le ngoa. Lucia. Ia, ua talinga lava fia whaalongo le mātango fia o le polsanga o le mta upo le nei tae au. Ai o le fesili o te fia talisa o a iai. Ia, whaawinga ina whaamole mole. Se a le winga ia mose o le la au tala na mu ai le whaaungatia. Ia te aulava ia i la u whaawinga ina. O le winga mo ni a na o ia mose o le fefe. Wafo i ele aise o se mea fauria i la u mai tawat. O se la au e mu ai le whaungatia. E whauringa mai ai. Sa le aise ma fau o mose o se whaaringa lea mai lea tua o le atuina mai ia te ia i se awe mo mori atu. O pei o la ule ngā wha ia awa ma ngai ale le whaasaunga lau forasanga mo. Pei o lea na au mai ai ila wālea whaawinga. Sa fefe mosi. Malona le mautinoa o le atua o le awala mai lea o iwa ainga na wa ai. Ia, malo whaalo lava whaafitai mo lo ua manoa. Ia, whaafitai lava, ia te tina Lucila, manuia lo waso. Ia, lo tala te pel tātou laina. Tolu walu lima, walu fitu, walu tolu. Tolu walu lima, walu fitu o fitu. Ia, whaatalofa atu ia te oe leo e lunga laina. Ia, alofa lava e sunga kai ole sa minga ngias por kapkam sungal fa fengai ya ole Soifua yo keleng ai keleng ya sa no ya vaksin kali por fácil
Ia ole lo wa se o koma i mal mai ole o se kwai mofa i le o ka kwai mofa i mo se mem ka ki i no ia ko pa se me vai fa o mofa ka o mai ia ke au ku sa o se vai ngai vai ro ku ia mo se le pa ia mal malu le ko le sa mo sa mai le wa u le ola ye ma finga va ko ia mo se o se me makau kia i le soifuanga o fofongia ko makau kia i longa yesi wa o i lenga ele salomia ele yesi ka ko mo se fa kupu se me fa pe a me se me o le mo la o ele fam kia o ka mai o ka kai makau kia ko me mal le anga sa mo o le ola wa o le ko le fa ye man mapaia mo paia la wele ya leanga o sala wele kala se va foi ngale fai no ngole paia ma le fongia ole ku ia ma malo ka kamala ia se kali fale wa ule e kalse mo nge ko kalambi ya va tai lava tai kleni molo finangalo ia manuela was ya fatalo fatu ya ole we lunga leina Alofa. Ole Soifua. Teve. Ole lau kari ai ole winga ya mo sol famasino. Ole winga ya mo sol la tal mo le ole famasino. Ya, ngi ole pokan. Aftai mbolo sao. Ya olo. Ja, fatalo fatu ya ole we lunga leina. Ja, Soifua manguia i lau sunga to ina faton. Malo lupe. Ma lo lava. Alu so faiva manga yor kau. Le o kimu kele apahat. Oi, ya sauno ya. Ya, ma lo lava mo le sil. Sale winga ya mo sol la utatala na mu ai le fa umkia. O se langona na o ya mo se tanina o le se memea. Ona o le tangata ele o tatonu i le atua. A fo i le na vanau i le atua se mai mo se uana o se tangata whataua a. Leang whetala i le atua o ina whai a oi. Sauina e alu. O te iai a te oi. O langona la na tupu ia mose. Ya tu mai ya tau dia ya tau ya fain fa tai a o va ai se me fa pe wa se me ai la ngona ono le mauton ela foi le na tana no ai tu pa ia a fai fa tu muina ta tu le manno le ngang pa ia o le tu wa fa fi tau di o ani va nga ta tu te va ai e fo de vai ya ele pole o ta tu loto ono ia ile nganga pa ia tonu ia te tatou ai o te fia mai er fai pues fu male ono le te nome tolu fu man tolu alo no fai pues fu male ono ma mea e sili ona le lei o le lau le ma mea ua tumuai ma le finga ngalo alofa o le na nofo i le la au tala ia o lava lea i lunga o le ulu o Iosefa. Ma le tumuai o le na sili o le sili o na uso. Ia, pei o se maunga e kau faa maupu ai le faa moe le po la longa mai. Sauno, le mawat lava oi. Ia, o so o le ngā langonga vai tu sol tātou mutau. Ia, waftai. O langona se mea i ma langona le mautonu o mose. E pei on bala au le tua ia te ia sa wale mailona nuu mai ai pik. Ia, whamanuia le tua i lau sunga toina. Ia, mai se o le sunga ia tasi o lo lua to lua tātou po karame nei tai au. Waftai lava lupe mo lo sau. Ia manuia lo wasu.
whatalofa atu I leo lo ile laina. Ia, marore Soifua malani mai na sunga whawhengai. O ele suafa whamole. O a mia tutolu Altina. A via? A mia tutolu Altina. Ia, sau noa. Ia, leo sia uka ba I whaasua ho I usai mani makau. Ongo o mose ua kei kei mirenga si tu mose ua mule la. O I fo ie o te loa ie o mose ua lavalo na whaatua tua. E te I fo ia on tatu wa aiki. Tatu tiro atu I le telefona le I tau le ale sa la fo I le umu asa. Ia sa le mu ono lea. O le lava o le whaatua tua. O ne ia mea uma o le whaatua tua o le mea siki lea. A ta whaia se ngā ruenga pe talo le tua mo lo talo tu whaatua tua mo. Ia e le mwhaia no tu ula fo ina tātou e le tua. O si au whaasua le tā o na o bosi. Wa lava lo whaatua tua. Sa whaalongo mo se le leo. Ina ua mule la au. Ia a sa le popole iei mosi. Ono lea, o le lava lo whaatua tua. Pe foi na o mai eile. Ia tau le ele na la folio. Ia sa mu ma sa sao lea. Ka asa le umu. A le anime tu la ima. E le imu. Ono lea, o le whaatua tua. O se au tari atu na nei tai au. I lau sunga le whawhengai. Whawhetai mo le potalami. Ia, whawhetai a mia mo lo finangalo. Manuia lo wasu. Ia lo tala pea tātou laina. Tolu walu lima, walu fitu, walu tolu. Tolu walu lima, walu fitu o fitu. Ia, sau nole ua lunga laina. Hello? Talofa. Oi, ia. Talofa lau sunga toina. Oi le suafa. Tai mori. Oi o palolo. Palolo. Oi, malo se fu palolo. Ia, malo po se fu lau sunga. Malo. Aftaile, matango fia el forsanga. Taringa fia whaalongo. Wale umar fia whaalongo longo. Ai, o le tato fesidi. Pia na fesidi e lau sunga. I se malama fo au whaafonga. Ina ia te aula tau ia. E pe o se mea fo lele pe o leua. Pe o confirm mai le tua. O le ai mose I langa ngaluenga le la le fai. A mai so mana tu I fa pe o le la au. O le la au. Ua mu ai le fa umatia. O le la au kusa o mose. O ka o le tino. Tu mai o le la au o le tino. O mose o le ka fare kingo. O le la au nga fai le tua, o mose nga fai le tua. E fa tau va alava le tangata I lumo le tua, pe o la au ma mea uma. Ai pe tai ua mu le la au. Ai le fa umatia. O le o tau me ia mose. O le a le te tele o mea le a lua fe tau I ia farao ma mai kupito, e le ma fai o na fa umatia I oi. Ole o te iaia te oe, o a lava fi tā mawhainga tā, e te lefa o matia, o leanga o le familia tua, o leo te iai. Peila o le ia taula tau ia I le mua le la aua lefa o matia. Le ua vato ia mose se loko kele. Mwa loko kele a mose, o le wha mao nginga la lea, ua wha kasi maila ua tua. Po a lava mea kukupu o iai mea umba. Ia, o sia wau ia kari wha, ia, tua tupe lau sunga. Ia, lau tali ni tai au, whaftai lawe lau sunga mo tatu mtau. Ia, whaftai tele palolo mo lau sao. Ia, manuia lau wasu. Ia, whatalo whatu leo lunga laina, o ele suafa. Ia, talo whalawa, whamuina le lunga laina. Ia, sau noa whamuina. Ia, whatalo whatu fo lau sunga. Ia. Whalongolonga fo ili mata upuma le fesili na au mai. Ona ole la au nai. E vai atu iei mose o nai mu ai lo wha umatia. Ia o sina utali pupu ua tula vai ai le whafisili. Le la au. Ua whaailoa ai le sili ese o le atua. Whaailoa ai fo le pule le atua. Ua lo whaapea mai foi.
o le ula. O lo ola pe lava. Pe ona yele na fu fai upu. Ali mel na wa fai loa mai yele pule mal sisi ese o le tua ya mosi. Yo la utali pupu le na ia fa fitai mo le avanoa. Ya te ol tina fomina manuia lo waso. Toi fa manato tu tatu au fa fonga lau le tio na e apoleo tau tu ilalo. Ya e sau no mai le ua lunga leina. Kala fala wala sunga fa toina. O ele sau noa, vai? O vai le atu. Ya, sau noa. Ia o te tali lava le winga for the city in Benatu ina mai. Te so ina na loe mo se o le atua fa iba venga. Ia o le atua e alofa fai pea. Ia le tali le e winga for le mta upu taloina ni tai au. Fa tai lava wala manoa. Fa tai lava vai. Manuia lo waso. Ya, sau no le ua lunga leina. O ele suafa. Sau no mai. Atalo fatu. Malo le Soifua e sunga fa fiagai. O ele sau no. O mose. Oi, ia mose. Le uso mose le sa tatal no. A ko va tenga. I o la ua inga kas. A ua inga kas. Va pula sunga fa fiagai. Yo la uso songi fo ila ukali yo le la aulea. Lava ia mosi. Yo le winga ila ua ia yo le. Kofo inga o mosi. Pe sese pe le sese. Wa e kaunga yengi manga kuwanga le o mosi ia. Aka mai ni me va pe ka ki o fo ka le ako ka sese. Wa wo le se singa mu wa fa mu wa le afi. Ya e se voli me la wa ka ke i vonga le ia lo winga e. Kaunga yengi la ngonga sese o mosi. Ya e ya via le va inga o fo dia le ma be e se mose anga so ia mose sa I po le a kongo le ia me o kupuma ia wa vea mana e a wala mai e lo mai se au ia e sa ili ia le a kua se si e alu e mai longa a wa anga fa pe vai longa le mose ia e se e le o ia mose a ka so ile o wingo wenga le la koma ie na so I mose o nga si ai no ai mose por le ani ai beu te la le winga la ukati o le kofonga o mose pe se le wa nga va ai lo ai mose alu da ko ia lo winga la o se bus ai nga va ai ku ai mose le se pa pero le ko ka ko le o nga e alu fai fia ia me vura nga le fa maro sia le ko ia mose ele va pe con sa gola uso ele ngale algo faula ai ia ia ko ia mus ia mo la uso so in fa kai na mo lo o va mo via la uso ma program ia va ftai te lava te ultima mose mo lo usao e manuia lo was ia sau no le lo ilunga leina talofa ia oli suafa o kava ya dava saunoa avoi ole fisili se vai inga ole ase winga ya mosio le lautaltala ya ola o fa winga nga ya ku sai male fola sanga ka fa ya ku se kali pe ole winga ya mosio fa mangu yanga pe yo fa mangu yanga nga wa mai le lau kala ya mose ku sai malonga vala winga le winga la fa mai le lau tala ku so le ku ala vale le o fe kala mai mose ava ese o se vai wa sale le lo winga la le me nganga kongu wa lo ka wilo ava ese se vai o mose ai ku nga lo fi vai lunga le
o le ele ua fa'apaiaiga o le malulu le o gae ka oko ai maguia o le akua ia maga'a o le akua e vaese se vai o mose ae kuo galofi vai le ele inga ia maua e mose fa'amaguiaga ia o le amai o galu ai lo le au mai le gu'u o le akua ga fo'i au mai le folasaga ma le kau fa'amalamalaga a lau susuga o afaigaka le afekaia'i ma mose e lē koe afaiga mose le aga o lea ua fa'amaguia le akua i laga galuega o le alu e au mai ai loga gu'u o le uiga le gā o la'u kaumaikau le uiga o le la'au kalakala iā mose o le la'au ua fa'amaguiaga o le leo lo'o sau ai o le akō magu e fa'amaguia iā mose o le alu e mai loga vala'auiga ma mai le gu'u o le akua o ala faigakā ma puapuagā le afekaia'i ma mose e lē koe ila ai mose e lē koe fo'i ai mose le aga lea ua kō manua o le akua e alu ai au mai o le uiga lalega o le avaese o se vai o mose ia auage'i vā o ga vae ma le ele'ele ua fa'apaiaiga vaese se vai ae kuo galofi vai luga o le ele'ele ua paia ia o se kamufaiga aku lea lagau pu'u le kaimi i le ava ma le fa'aloalo maguia legei asu ia mafetai matafā mo lou sao ia manuia lou aso ia fa'atalofa atu fo'i leu ai luga lolaina Talofa. o i le saunoa Pastai mo le avanoa. o i le saunoa O le ala taua. ala taua ia saunoa Ia pastai mo le mata upu ta wane tai au. Ia e pupu ase manatu o lo matua. Ia o lau tari ia ile te tidi pe o nau mai. E tāsi ale upu o te au mai ia. O le au ale fese. Wa au mai ele upule au ale fese. Wa vaai mo se le la au. Pālongo i le tuamu. Ia wa pālongo mo se i le leo le atua. Wa te ufafongo le atua. Te tala se vai. O i o te mai ele upule au ale fese. Wa au mai ele atua ia mo se le ia ngaruenga e alu e fai. Ia ona awane i fese se mea tasi le wawa ai le la au a mu ia awale fese i le fese se tangata e alu e ave se awale tue se mea tasi le na o te au mai ai le nei upo awale fese o le ase me wawala au ina ai tātou ele atua tātou te whaia awani o tātou fese se mea tātou iai tātou le whatua tua moni le atua tau te le fese ai se me tasi te ona tātou wola sa ili ai mo le atua malona lava finga ngalo. Ia e tele lava tia whalau tele atul manatu lo matua. Ia au te langona to tele ni te olo ofia ili atu i tātou por kalame mana ia nesa e au ia whamanuia le atua e lau tunga papia ngainga. Ai me te poi au whaingaluenga le nesa e au lo whalo lava whatai. ele te tina la taua mo lo finangalo ia manatu le pala muli le la ai mo ta volta to taimi ia sa no le o lunga laina sa no ai sofa ia wakala fako matfeu ia sa no matfeu ia ole fia va foise vai nga for fisili ia o pe winga de va mosemra la au mo ele fa mo kia ia ono ko kunga ia ile me nga ile vamos ia ilo ai mose mo ka kunga mose ole ku mo ka kia siriese ole si kunga e ma nga ile ia ilo ai mose ile mo fainga fa mo kia le lo fo le ku ia ke ia ka mi ole ala lo vala winga wala mo ngolongu ole ala fo nga ngo fe kala ile ku ya kala yo se va o sar menge langa e pa ia masiri ese me afio ai ia pe so vai nga ia i fasili la un capo la sunga ko inga lo fa lo lava bastai ia manatua ono lewa ma elza tu taimi ai mo te atu le fa ftai a te utou sul tolo utou isa vala mai ia fa so foi ma fa lau te lel tatu mata upu ia ole mata upu lava tatu te fa longo so iai ia ve lava vai tau mai tuaso le olanga ma le ngaso longo al tatu folau ia to tala no mai nei mata upu ia te tatu
Ua o sila fio malawa I tātou le tala. Ia e telefoi ona o onga o lo mai le fai upu, ia pe ona whātāua le fai upu e lua. Ia nā lava ua ta oto le tala atua I fai upu e sfut whā pe ona fai tawina. A le fesili, se ale winga ia mose o le lau tala na mū, ai le I wha umatia. Ia, tātou toi wa ai se alava le lau tala. Ai le mū se sila au. No winga I eile, tā ua lau tala, na wha ali mai eile atua ia mose. Lau tala na wha tatau I whita ma wha whita uli. Whainga tā ma pua ngā. O le fo I tātou te I tonu le lau tala nei vai tau. Le wha mai o lo tau ma whai nei e fo ia. Ia o lau tala na le o langa. O mea whainga tā. A leo wha ali le atua e winga le afi mumu. Le afi mumu. Ai whai mai wale wha o mati ai. A tau le afi whai ngofia ana. Wha matala I rona winga whai ngofia o le matau tia. E tau tātou whiwhewe le afi wai mu ai. Wha o mati ai fo I mea. Te tau ana wha o matia. Pe tai o le wha pupu ina lava. Ia po afi tā ma whainga tae fo tuai mai ma wheta iai. I le ngā luenga. Ia tātou te le awha aina I lava. A wao le nganga o le atua. Na te tausi ma leo ma pui tātou. Sia onga tā uana mo tātou ma lava. Maisel nei vai tau. La utala o le. Ko vita sfuruiva lea tātou te malanga I nei. E tātou o pea. Tātou o malanga o lo le atua le soifua ma lo tātou ola. Tātou te le a whaina I whawhita auli o leo langa. Whapenafo I a mose. Le ngā luenga le la alwe whai. Te whitai ai ma le tele o whawhita auli le whāsulta usanga le la e alu e avele nui oi. I le nuu fola ina. Ia e alu malo uloa. E te le a whaina I lava. Ia o se tali pupu le tātou mta upu. A o la tau nei ua whamanui eina e sao malava o tau ia e pe ole le sa tau tuli lava. O le tamai a palolo. Ia o le ana whaonga ina le upalangi le o confirm. Confirm pe ole upala na o le ufamatala ia e palolo ia lana ia wa aile mta upu. Ia o le nā tonu lava o lo iai. E le la ua maua e palolo le tātou whailonga. A le fwe lai tau papai mai ia e lupe matasila ma mata wha. Ia, ma le tina ia le ala taua. Whai u le tatalo. Fo i atu le vi inga le whawhitai lau fio le tua. Lo mawhutaina o mātou ma le wha moe ala le nei por kalame. Wa fio lau lo nganga I le mea nei. Tau tō lua I mātou I mawhauwhaunga malangona. Ne tupo e pēr le whātua I a te mātou oni o mātou whiwhi whawhita auli o lo langa. E mātou wō pēr ma le wha moe. O lo I lau o fio lo mātou wola ma lo mātou malosi. Mātou te lea whai nai. Tātou mo oi tu aso tu ne yaso I ule aso. Fo I atu le vi inga I lau fio no lo suafa Yesu. Amene.
Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafong mai le si ufonga le lau mua mō le nei au auli. Wa nga i tangata whaatau e whaia lātou no ngā tupe ina ia mawhai o na tutongi pili, ma mea umai mo umia mo le tau singa o le ainga, a o si iti ai bele tau le soifuanga, ma le alu ilungo pasene tului o tupe. Lea ua le lawai le whaasoa a ainga. O le ripoti pito le tamai le Centrix na whaalia ai, na si itia maulunga le whai numero no ngā tupe tangata. Ele masina au kuso, mai silia male 5 miliona tala o tupe fau no atu, ma o le taimi mole ile nei tau sanga ua mawalunga atu ai tupe no noa tangata taito tasi, po personal loans, na ilo le tulanga saya ile lua whelua tasi, na maua fo ile ripoti le masina au kuso, le alu ilunga le numero ai ta lafu po ono no ngā tupe, peto sama le valu pasene, talu mai le tau sanga talu ai, ona ua wha mumue a inga le tutongi ngā mo kesi, na ilo isi ai ta lafu, ua whao popoina le numera o tangata e misi le tutongingo ai tā lafo ta vale o whaatau ngai avenei e tutongi muli muli wo o atu le iwa te simal 3% ai tā lafo. Pe afua i le tolu tau sanga ua tuanai, wha te simal 2% ua misi le tutonginga o le pawa. Sa wha leo le tamaita i pale mia Jacinda Ardern i le asoana na filo na tite e le wha au popo peo wha taita ingo mea tau wha tonu. Po lo ketia korea i mātou. O nisi lo ketia korea i mātou na tawhana na eli solo i tangata Japane su eni o lantou lafitanga na ta uale pale mio Japane. E ta sise lo keti na whana atu mai korea i mātou i lungani o Japane mai ele talitonunga na paule vasa Pasifika i lau aulia na nafi. E te tau na wha a waupele te te e nei tu ai ngau wha te ita inga peo na saunoa Ardern. Ona ua solia ma leus ta ia tu la fono wha vau malo. Ua solia i fo ile puipuinga mo le nei tu langi ma ua ia au wha atase mal to tele le lalangi. E wha leo le te e iei tu ai ngau a mionga peo na saunoa Ardern. Sa whaalia le pale mi o Peretania Liz Truss, o lo o ia te ina se whai ngā malo e whaalongo, ma o mai ana whai unga se, a o toi tau mwhai ili tamaita i pale mi e toi whaafo ile tūlanga mautonu, ma le mausali i lana pūlenga, ua o ia ma toi tau whaafo i se tūlanga mautu i maketi tau tupe, sa whaapopole ina ma whaale tonu, ona o folfolanga le mautonu a lana whai ngā malo, na ta ua Truss i le BBC se talanoanga i le asoana nafi, o lo iele nau ta inga wana minsta e toi tō mānato, po ani vaenga sa te tauana lātou whai e sili atu ona lelei, o le whao vai aso Truss talo na vea mapale mio Peretania, na wa aiele pa uma walalo le pauni Peretania i se tūlanga pito maa walalo, mana vave ona whai iai, se fōwhanga le faltupe o Engelani, masasi itia maa walunga ai foi, ini foi numero pito maa walunga, le lango mol vaenga whaupwhai le leipa, e whaasanga i lana vaenga whaupwhai le Conservatives, e ala i whina ngalu whaalio le tunu, wa whia ngai fo i Truss i le taimi nei, mani whaafi tauli le vāmala na vaenga, e whaatitau ia na fuafuanga molta mao aingo le tunu, ma o le labta inga nisi whaipule, o la o lātou te ena ina so stamu whaingai whaititi benefiti mo le o la manuia o tangata, e fsosane whaatupe le maula lalo la fonga o lo tutongi, o le whaanaunga o le pale mi o Peretania, ina ia toi whaatulanga le tamao aingo le tunu, e ala i le whaititi o la fonga ma toi sultu la fono, ina ia whaamuta ili telo tau sanga o tuwai, le tuputupua ai po leola o le tamao ainga. O toi whaataatia esel mata upo le tangata pito mau o loa i le lalangi Elon Musk, ilana tangi le whaamsnonga, e ua tu ina tulola na ofo e whaatau inaile au onanga fsota inga whaatekonolosi le Twitter, peona iei le amatanga, e fast full 4 biliona tala Amerika, po le fitu ono tesima le 5 biliona tala, pe a whaalili wina i tupe New Zealand, sa tu ina tu le ofo al pule silo company telo le Tesla, e ala i se tusi le Twitter peona ta waile so ule ua whaia lea ofo a Musk ai toi lua vai aso whaatau nu ule tangi le Twitter ina ia whaamalo sia le li i mau oloa e whaatino lana ofo na tu ina tu ile taimi mua na toi amataina whaatau ingo sia le Twitter mo le tele o vaenga o le aso a o tatali e se wha ingo le mta upo lea na toi amataina le aso lua taimi Amerika e lata ile lua pasene na siiti ai le tau isia o le Twitter ma o atu i le 5 tasi tala valu se fulu sene tupe Amerika. O lo iele talitonunga le asiti alfal tupe wha leo le pasene tului o tupe le so o le OCR
e whaatulanga I pasene tulu I e tutongi e tangata ni usila mo a lātou no ngā tupe. E to tele lau whaito whaalu tamau ainga o lātou walo I eina o le asitia mawalunga le whale tupe whaaleo leo le pasene tulu I o tupe e tau whaafea ngai e male si itia o le tau o le soifuanga. Le ana o atu le fitu tesi male tolu pasene le masina I ulai. Ma o se si itanga pito mawalunga talo mai le tolu lua tau sanga ua tua nai. O le taimine iolo I le tolu le pasene tului po le OCR. Ma o le whaali mai leona si itia o le pasene tului o tupe I le nei tau sanga. O le COVID-19 fluiva ma le taua Ukraine o isia mafu anga o ia whaiunga ale whale tupe whaaleo leo. Ua talo sanga ina e tangata Irani no fo mawini usila le whainga malo. Ina ia whaatino se isi fofuanga malo se whailoi le te e whainga o lo whaatino I le itu pao tina matama ita e tutono Iran. Ma ua whaapopole ina I lātou mo le saunga le mua o lātou ainga, whaapea mā lātou wō, I solo te ia ua vevesi na mafua mai le malio Masha Amini, ua tapele interneti nisi o aio le tunuu, au whaatuptupla I solo te e whaasanga I le malo Iran, wana nafina tawa awe nā tuai e Kimia Serafat, o se sui la mafutanga o tangata Irani tutono New Zealand, se talo sanga I le palemene New Zealand, ina ia whailole te e whaingolo o whai e tina matama ita I tutono Iran, ai maiso I lātou na tawhanaina ma whaasalaina, ona o lo lātou fina wina o le saolotonga I tutono le atunuu. E le avanoi ono ta uloi le kiona I tutono Wellington e tu sai malapata ingo le tau mai le niwa. E ye nisi o afianga mo tangata whaapea malato la fumano ono le malulu le wavalu ye ina le neiva yaso. O le ao o atu I le vao le -5 degrees ma le -10 degrees I le tasi le vaveawa na nei le malulu I le tele o vaenga mawala lalo sa sae. Ma le itu I saute o le motu I saute. Ma o le afia le tunu ato I le ea malulu I nisi vaenga o le motu I saute. Ma o le apa uli kiona I nisi o vaenga o le motu I mātu. E au fia ile yeyo se avanoe ono to ulo le kiona le taulanga Wellington e fua yanga inga le matangi po le savili be ona ta o le med service. Ita alonga, o ta ue whaapeta ngofie ni tau o whaatau ina toa I nei pe paul fale mo ta alonga la kapi o le ipo la langi ta ito asfulima ta maita le olo o tali malo ai New Zealand. O le whaanau nau ta ingo I lātou lo o ta pena ina ia ta alonga, ina ia tutumu malai ta po inga malango lango ina ia tina e pele la kapia ta maitai. O le astona I nei le tatalanga o ta alonga le malai o Eden Park, mai silia maltolus fulua fe pe paul fale o taulia. E la te le valus fulua fe pe paul fale o taulia molta amilsanga a toa e o maltai minei. E se ful talal tau le pe paul fale moltanga tamatua I ta alonga o pulu, ai o atu le limas ful tala mo ta alonga whaaiu, o tamaiti e ta I lima tala. O ana nafini whaasilsila loa ia I ta alonga o le li isonga I miti ni usila o titi moto sanga o le avea mapanga le li ifuso David Nika o se tasi o panga mo le fuso angatele I le vao George Camposos Jr. ma Devin Haney o le fusi o lalangi le panga maa le ai whai e me le pone I se taimia le o toe mamao. O moto sanga po lo na ingolo ilo ai o le taxman wa tolu tasi tau sanga le matua ma o saune fai pele ma le ni usila Samoa na pine I talonga olimpeka o fafuso anga moto sanga ele ia isa na fai ina. Tala fowia ma le si ufonga le laumua mo le nei au auli. Soifua manuia tātou tunu nei fo ia sofou tātou au lia e alu mai o se isi whao poponga le neo tala fau al siu fonga le lo mua mai Samoa. Wa nginga upenga te wha ilangi se whesesea inga sa ia ili se singa fu o le atunu sa whātou te e Brisbane ili vai aso le nei o se tasi o porkala me mfuofonga le atunu e taulai le atoanga o le onus futau sanga o le tuto tasi o le malo Samoa. Wha lia tina ia Ivy Tafa o se wha le tonu ina wale amana ia nisi o sui o le komiti sa wha fuina le wha moe le tausala le atunuu na wha pale ina le tauvanga le tausala Samoa na wha tauteia le maasina te nei le teimi o le te wila le tamaita ia he lani kurupo. Wha lia le tina ia Ivy na wha tonuine se tasi o sui o le komiti le tausala Samoa ina ia to ese le pale o lo ia pale ina Fatasi e male ripine wha ala wilo ai o le tausala aloa ia le atunu.
E le mawhai fo o na saa i le wha moe moe pe o na masani ai le atunu i ana mea whai. E wha ala wilo ai Samoa i atunu i whafo i lana siva Samoa. Ai wa mai a whiriwhiri e le komiti se tasi o tausala o se tasi fo i o ano le atunu. Lea sa siva e a vea masui o le tausala whiriwhiri le atunu. O lo tāndia e o telefou le tele mai o le pūlengo tangata tā whau mai mō mai Samoa. E wha manino le tūlang o le tausala Samoa. Maona tiu te tau ave. O te whaanoanoanga o whaalia ai se whina ngalo le taitai o le tuangai. Tui le epa lupe soli aisa i lele malia le ngoi. A fianga o lele ai o sa tātou lava wa alele. E tali atua i whainga o lua whai ai nei le company wa alele le New Zealand. Nisi o mamalo le tātou tunu i le uti le wāma no maua. E wa alele la iti i o loo whai malanga mai le company le New Zealand i Samoa. E pe ona wa ai nisi o mamalo le atunu o loo tā a oto ma moe lunga folo o malaya ma alele. E na wale maua ni ava noa. Ma le whaatanga i ne te tonu le potu whaatalitali. Ma o le wa ai so ai malanga mai ai Samoa. Whaari e tui le epa. O se whainga le nei le company wa alele le New Zealand. E na ia tu mai le company wa alele le New Zealand wa ala haiti ia. E tau whao ai o tātou tangata ia wa noe malanga mai ai. Ma le ai e masi whiriwhiringa o tātou tangata i le taunga tāo pāsese. Ai ua tutongi lava, ona e te tau ona malanga mai wha moe moe ua wha tātia e ai ngai Samoa. O fola i le teitai o le tuangai. O le teime e tautu la i e la lātou vaenga wha o pufai i ia le atunu. O le ale tasi ai ia lua wa alele le atunu e au maia. E whai e se whainga wha atau wāma kompani wa alele le alolofa nei. E na ia tuua i lalo le tau o pāsese. Ai ia ave fo i le wha mua tātou lava wa alele. I o tātou lama tangata. Se reporti mai tiu te whaatino a malua le malo i Samoa. O whaalia i le sui komisina o le mtanga luenga, papali i mo le lisa tia i keti. Wa maua e soli ngā tūla whono wādia i maile antunu. Ma ele o se tūlanga manuia. Mai o tala ave mahata ngā i o Samoa i atunu i whafo. A o tau mo whai atu ele whaatu sina mō tangata tā whao mai mō maile antunu. Mo le tui whaatupula ia olona tamawa inga. Whamaunia mai e papali i leo sofa ia i leo sitina papalangi mai New Zealand. Na sa vali manai o nā alo le aso sāna te enei de taulanga i a pia. Ai o sofa ia e se talavou pe ama le luas fultau sanga le matua o tau mate le tamaitai pālangi. Ma tau whaiani ngā i o inga mātanga, ma ngā o iai malana ato. I reporta le mtanga ruenga e nisi o sofa inga sa whaasanga i turisi mai fafo. Sa masani o na tula i mai no whanga i mamau ese ma le taulanga. Peitai, o lea ua o mai lava i tutono le taulanga le le saonga le muai. O tangata tā whawhau mai mō mai atunu o i fafo. Ai wasili o na matautia, o na leo sofa ia o lea tina manga o ia lana ato, a o mori mawina e siana whanau e toa lua. Mai lava le mtanga luenga o leo, o lo masalomia le tamai ta iksui komisina o le mtanga luenga, papa lii Mona Lisa tia i keti. O lo o iei se fiso o ta inga mai le ofisa po o nisi foi, ia i la tou iau le ata pena tu iei se o sofa inga le ofisa, o lo o tuto ina la au wha asaina, po fua la au wha asaina foi. E a fua le sau nuanga papali e le o atu leo sofa inga leo i la fio ango fale a si una ripotia mai e la au marijuana, wa le aini la au wa mawatu, wa mai a ona lia i ese. Ma o vaenga i o le a whaafenga ta aile ngā luenga malu le malo, pe a whai e iei nisi o lo fisota i atu ia i la tau nei, e tā pena mai i o sofa inga o lo faufu watu. Ua whaaftai el komisina o mtanga luenga o leo, le pule ngā li i mawhai pule o le fio ango sale la valu. E lo lātou fiso swani le sa i lio i lātou o lo mo o mia, e le wha lave na tūla i mai le wha i unga le mai yaso. Wa to tolu lewa i lalo nea le wa ai ngā leo. E au fie ma le to lua mai le to tolu le sa mpito i silio na mo o mia leo. Wa momoli ane e matai o le afio anga i leo fisa. Wa wha ai loa i pule no o le afio anga o sale la valu i leo. O lo wha moe o atu le aso to na i o le vai aso nei. Wa momoli atu le isi to tasi le tutoe. A wa o lo wha a waupea la tau sa i linga. O ila ua lea ua maua e au fiei apisaloma setu po sula setu o sale la valu masatu pa itea. Ma manuia la faele po manuia tanu vasa.
Na whaalia le pule nu o le fio anga. Wa mai a whaata titia ia inga ma whaasa langa mo so o se tasi o le fio anga na te toina ni la au whaasa haina. E se full wafe ta la le sala. Ai o le mata upule nei. E to atasi lava e ana la au whaasa haina nei. Mai ele iai fo se sila fia e matai o le fio anga. Wa iai se whaato anga marijuana. Wa tutoina e se tasi o ilato nei. O lo wha a wausa ili ngā matai o sale la valu. Mō le to atasi lea o lo tutoe. O tala fawia mai sa mō manuia le ne yaso le tātua tino o wha Soifua ia. Mamalo whaatai le whaafonga mai le tātua tino o 15 minuto te nei le tūlai se full male lua. Ia o le whaapoponga muli le nā po le whaapoponga le ntolo tātua telefau pe ona tapenina sa vina kāsiano le ne yaso. Ia ma tātou tala mai Samoa. Ia toi whaafonga i le tūlai tasi leo ni nei lunga le Facebook, ma lunga le tātou YouTube. Ia ilon toi whaasalawina. Ia toi whaamalo ma toi whaatalo whātu le atinu. Nā tō fo ilo mafuta mai tono ngā ruenga. Ia mesi tono ainga i tari ngā sua ma tau mawhitanga o le uli. Ia ma lo lava le tau ata i whiau ma ngā ruenga. Ia te utou o lo whai ngā ruenga pia. O lo ngā lue pia le taimi. Ia ma whaafonga mai tono whai ngā ruenga. Ia mo le au tāri sua le taimi. Ia whai fo isin tau mawhitanga. Wa fo ina i whaamalo stino. Ia ona toi amatai fo i leo ngā ruenga, ia ale tō tele, ia ona i mātua fo i tono ainga, lo whaafonga mai le tātua ala leo le tasi, ona tesi ma le tasi whaamo, ia whaatalofa ma toi whaamalo atu, ia mo le tāpua inga o le nei aso o le ua, se fulu ono minute o te e nele tūlai se fulu ma le lua, si ufonga le lau mua, ia ma le tātua poloklame, ia mesi fo i tātua whaafia fianga, ia se ipa ia le tūlai tasi, ia ona mai a leo le tātua tau tua lunga le frequency, ma le lunga le tātua ala leo le tasi, ono tesi ma le tasi whaamo, ia ai whaawo pēr lunga o le tātou Facebook, ma le lunga o le tātou YouTube le tūlai lua. Ia o le taimi, ia tātou mafuta la ia ma tātou tala noa, ma toi mawhau lau pepa lota maiti aso la, ia pesa whaisau tau lota maiti, ia me se fwoi tāpenanga nei whanau le lātou aso sālo lumana i nei, ia manuia fwoi ia o ngā tala, ia o ngā pese, ia o pese whaitanga, ia me se fwoi o tau loto o tau maiti ma launga fwoi nisi, ia ma tapena pena leia wa fo ia ma ia fo ia o tau polkalame ia o tau polkalame o le afenga i mo tau la sa ia mo tau le au kuka ia lela fenga i fo i ma le kukaina o me ai nei tamaiti la sa ia faise tamaftanga ma fai leise to ana i tamaiti la sa ia tasi fo ia le lo tamaiti le tau sanga atoa nei fanau me le fa mo la nei fanau nei sa ia wal tele o sai mo tatou ia e muni nei whanau ia e mana e fui tatou masani ia pe o le sale i sa mo e o lo le salo tamaiti ia pawale me fai tamaiti ia o le o volele sa uni le taia o inu la tau ti pulingi ia na o le sa vali e volele fai la tau sa vali le taia ia ma matalo la tau pokalame i mo meo o tau loto ia o tala i sa mo ia sola ia o aso nei ia we se foi swing o ia le tulanga pe ona i foi ia pokalame ia i taimi o so sa whanau ia i nei foi tau sanga se ful vale minute te nei le tula se ful male lua ia foi le se ia vatu tatu peselea ia ona tatu wat foi leo nisi o nanga e fala ulo ma nisi o fasil silanga ia tatu eva tu ela foi ia fa pele se tau maftanga eva maila ia se fongo la mua ma na fa fia su filoi musika ma no vale minute te nei leo si fongo le la mua Patja Robert hey oh yo fia mai ai sa le si mar trofa ma pu ma le lautina la le lei fia mai to sa nga ma ni le lei so ya e tau pele
Kia ora ana, malo e lalei, whakalofa, lahi atu, tālofa, mauri, tāloha ni sambula, halo o la keta, tālofa lava. My name is Donovan Clark. I am the Chief Executive Officer for Toitu Te Waiora, the Workforce Development Council for Health, Community, Education and Social Services. We are looking to transform education and workforce through partnerships and connections. Over the next 6 months, we will be holding events across the motu, and we're heading your way soon. We want to speak with you about how we can help shape training that opens up opportunities for your communities, and how we can work with industry, Pacifica businesses and communities to support sustainable and successful workforce for the future of our people. To find out more, please visit our website www.toitutewaiora.nz. Anō reira, e te iwi, ka nui te mihi atu mai tēnei mokopono o Tainui me ngā tuku mato whaurua waka, tēnā koutou, mauri ora kia tātou katoa. Musika o mano longa matau mawhitanga o leo au si ufofonga o le laumua. Malo whātai, luas fulfa minuto te nei le tūlas fulmalua, ia se e watu whāsisilanga nei, ia o na au liliwa tulola ia au te whātalo whātua ia i lato, iua mafuta mai lunga tātou Facebook, malunga na YouTube, ia e whāpitua i whātalo whainai mātua o lo whaafonga mai le ala leo le tasi o no tesi ma le tasi whaamo nei teimi o le auli. Ao le whāsisilanga nei, I le avatele ma le whaaloalo e wala awatua I le paia ma le mamalu o mātua uma o lo awai o lātou walo ma whanau I le a onga tā polo I Wellingtone. O le awhaia le tātou whonatanga I le aso ngafua o le vai aso fau, le aso sefulu o kitopa I le ofisa o le siufonga o le laumua I Porirua nei. I le tuatusi I lima sefulu ma le tasi ma le Kevin Avenue I Porirua, o le fono e amata I le afo le lima I le afiafi. Whamoe moe o le a tātou wheilo I ai le aso, I matalano nisi o mata uputa ua e maisi o le tātou whaamoe po le tournament I le masina o Novema. Mo nisi whaamtalanga whaafso tae le telefoni o le olua o wha o wha tasi iwa tolu fitu tolu. Olua o wha o wha tasi iwa tolu fitu tolu. Ia, pauna o le tātou whaasilanga nei taimi. Ia, awa fo I le whaafonga mai mai le tinu. Luas fulima minuti o te nei le tu lais fun mai. Lua whatalo whatulo lea, I le sunga ia tā vita lio, whaafita I te le lava le mawhita mai, ma le mai I oe, tātou a tātou whaafeiloa ia, pe ia o a tō me uma, whatalo whatafoi, whatua ia mai ma pe nina, ia oe isi ia o te mai tau atu iai, ia e isi ia o lo mai ni taimi, ia o le sunga ia Paul Asiu, sunga lia wao, ia sunga ia o nale tua Paul Asiu, ia o ilisi lea, ia o tina ia loto ma, e whamaruru atu I la tōntau whai mai le tātou pokalame o le mauli o le awa, ia o le pokalame lea sa tau whaafonga ia sa tau whaasalawina le pokalame sunga le toina, Reverend au whanga whaafia, ia ono tuatuangia I whono le kalesia sa mlanga toi Samoa, melna le anto e tātou aila na pokalame tuai, ia awa fōi ia le whaafonga mai le tino, whamaruru tuai. Luas fulona minuto o te enele tu la sifuma lua, ia tātou wolo I tātou musika o le uli,
ia e manatua tātou pālota. Ia lental no atuai ia le atu whewha ia e le whionga ia la wano ati lawa ma le whionga li pole ia msanga te aru moles ia awa foi ia le tātou pālota mwha manatu atu pēr ia tātou pālota ia mo le nivasa stona i nei lea le a whaangata i nei ia ma whaitau ia lo ia i lo pālota o le ua amatana whaitau le taimi nei ia mo pālota ia le stona ia ai se i tātou la le tātou pese lea ia ona vatulori o nisi ono whanga mo tātou Wellingtone ia te anga ia wa le wale o toe mwhaina e toe alu e lafo lau pālota i le pusameli fo ie le lea la wale o toe a whape o nala e alu e lafo lau pālota i le pusameli le ason nei ia lona winga whato au o lona winga e o atu wale wa uma ia le asto nai ai se i mai ala tātou pese lea manisi whawhianga ia ona laula wina atu leo nisi ono whanga mo tātou i pororua ma Wellingtone ia anga ia e whaau ia i lau pālota tātou oi whailau tātou pālota whaau tātou leo ia i whainga upu fo ia purenga no umpo i ma meo vainga umfa pena ia musika o le auli marisi whanga lau mua whaatala whatu ma lo lava ia na vainga nai espeten o le a fo i le whingota le whai espeten o le whaelea ia ia le tamana o le uli But in Malili. Just when you thought it was over, we're coming again. DJ. Pesunga ya siope asiata. To one dub song. I try and I try and I try and I try and I know that something's wrong. Anytime the DJ decides to play, one hand goes up in the air. Everybody chanting, doing the boogie, oh what an atmosphere. But all I hear, I'll be yours, baby tonight. Rugga, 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 rugga. The party ain't live, then it ain't boo cool. And if it ain't boo cool, then I'm too through. If I gotta choose one, hey, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance for a player. Hands, hands, put away up. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise, let me take you. In my love fun choose. In my love fun choose. For my Soifua, five of my illusion. In my love fun choose. In my love fun choose. For my Soifua, five of my illusion. Oh, we can pay the king at reach. Our loyal my illusion. Pa my loa ole kalima ole va alele my new shila. Ema kakia o ngai anga fika. Elelele solo ele se pe mika. Kalo fai si ko e inga ua kangi kangi solo kaluai. Ole mi my love fun choose. In my love fun choose. For my Soifua.
O nisi ono whanga ia te whaifoi ona e awhio ia e whao ia i lau pālota, ia pia ana whapia nau umana whailia so, ia mo tātou i Wellington e Porirua, o le library Porirua, po le whalitusi Porirua, ia leo sila fia umana tātou i Porirua le vaenga lo ia le whalitusi, ia o i tūlani e te talai mai le asonga fua ia o i le aso sā, ia o le asonga fua, ia leo umai e le asonga fua, leo tātou o mai ia i le asonga fua i le asfareile, ia e te tala mai le afale iwa i le tai au, e o i le afale lima le afiafi, o na winga le te lea le taimi e te afio e te sua i le whaletusi le Porirua, e whao o ielau pālota le pusa pālota o lo i le taimi nei. Ia o le whaletusi wipi, ia mo i nā tua lala le fwoi pitunu po le fwoi nu o wipi, ia e te tala mai le asonga fua, e o atu le astofi, no ringa o nei, i o tai au, ia mai le tasi i le auli, e o atu lima i le afiafi. Ia mai o le astonai, ia o le aso lea o le whainga pālota, ia o le whaletusi Porirua, e mai le se furu le tai au, e o atu le se furu lua i le auli tala i nai. A o le whaletusi wipi, e le afa le se furu le tai au, e o atu le se furu lua i le auli tala i nai. Ia whaasolo mai le tātou i Kianos Creek Porirua, e tāpunia la, e le tala ina le vaenga le whao i lau pālota i le astonai. Io le tāpunia ai, e na o le aso fua e o le aso whareile, lono winga o toi o nei matai au manas whareile, ia mwhai ona e su ina i le whaletusi na i Kianos Creek Porirua, e whao o ielau pālota. Ai au ni toi la fua i le pusa meli, fua i le masani ai, le na vatue o na uleu o tāpunia. Ai whao o ina e tātou i Porirua, whao o iei le whaletusi na i Kianos Creek Porirua, ia o lo iei le pusa pālota, ia e tuu iei tonu lau pālota. Ia nau sirifia tātou le vaenga o le tuatusi o lo iei le whalemeli na, ia po le library na i Kianos Creek i Porirua. Ia o Pukerua Pei, whaletusi Pukerua Pei, e te tala mai le aso lua, aso lulu, astofi, mai le lua i le auli, e o atu le lima i le afiafi, a o le asto nai, ia e te tala i le se fulu le tai au, e o atu le se fulu lua i le auli, ia le whalpalota, po le vaenga na e o wha o iei, ia tau palota i le asto nai. Ia so le whainga palota. Ia o le whaletusi ti Taipei, mo i la tue lala i le fo i vaenga o Wellington ti Taipei. Ia e te tala le asonga fua, so lua, so lulu, astofi, asfareile, mai se fulu le tai au, e o atu le tasi i le auli. Ai mo le asto nai le aso le whainga palota, e tāpunia la i le talaina. Te ue latu le asto nai e whao i e lau palota, i o tapuni e tāpunia i e no whanga na, i le asto nai i le whainga palota. Ia mana ia le taimi nei, ia e anga i e whataunu e tātou pālota. Ia o mai nole i te urau parha arena, o le aso ngafua, ia tau le asfareile, mai le afa le lima i le tai au, e o atu i le iwa i le pō, e tala i nai, au le asto nai mana sa, e te tala i le tu lai valu le tai au, e o atu le fitu i le fiafi, lono winga le te le ale taimi anga i nai le arena nai i le Porirua i le center. Ia te Raupara Arena, ia whao o iei ia lau pālota, ia i le aso nai le aso ngafua o le aso whareile. Ia ai o le aso whainga pālota, ia e te tala i le valu le tai au atu sifululua i le auli. Ia o nisi o vaenga mo le au special votes, o vaenga fulele o le ua le misi na whaia lato listala. Ia, na whaiana e alu e wha o lau pālota i o ia lau palota whapitoa. Ia au no whanga la nei o Countdown i Porirua, Back and Save Porirua, New World i Porirua, Countdown i Aotea, ia ma le New World i Parramatta. Ia na. Ma o no whanga o i tūlane i talai, e mai le songafua i le sa, e ono i le afiafi, a ono le tai au tu e whasau atu, Countdown Porirua, ono le tai au e o le se fulu i le pō. O le Back and Save Porirua, mai le fitu le tai au, le songafua i le sa, e o atu i le se fulu i le pō, te talai. O le New World i Porirua, mai le fitu le tai au, e o atu i le se fulu i le pō. Ia, ai o le aso whainga pālota, ia, e mai le valu le tai au, e o atu i le se fulu i le uli. Ia, o Countdown i Aotea lea i mainga le nofo i latalata i Esco Park, ia, e te tala i le fitu le tai au, mai le aso ngafua le sa, e o atu le se fulu le pō, ai o le aso whainga pālota le asto nai, e te tala i le fitu le tai au, e o atu le se fulu ma le lua i le auli. Ia, o no whanga nai, ma nei fwoi
Ai o i tātou e whao, i tātou pālota. Ai o toi la wheo, la toi la fo le pusa meli. Ia i te ua le tauria lau pālota, te ua atu lau pālota, o man whaitau ia pe whatu au atu lau pālota le vaso lea, ai mana ia la lea ngai i vaenga na, ia awa fo i le whao i lau pālota, ia awa whainga pālota, ia puli ngā nua Wellington, ma Porirua, Marahat Valley. Ia ai, o lea ua toi 2 minuta tale tulai se tale tulai tasi mai ale al tatu tu lunga le tatu frequency le tasi on tesi ma tasi fa mo fa talo fatu se usolo ma futa mai sek la te fea yo tamai e fe ai loli ia manava fe i loli Australia i sini Australia le ma futa mai uso ia manuia foi ngā luenga lo fe ngai mo tau ina Australia i sini Australia ia manava yo sa al fale Sa fat fo ia Lucila tinei, pa te tele lava le mafta mai, yo. Ja, si fonga la mo Wellington ma tatu fa fianga so i fifiloi. O le vas fo nei le fata welinga na ne tatu so fiti. Ja, sampura vinaka vakalevu. Yo. Ele tele je Peter fa fiti al tamalo. Ta pena foi tatu wa foi la sao tomaiti, ia le fa nau. Ia i le sa nei, ia ai o te iloa nei te manatua lau tau loto lo tamuiti aso la. O lau te manatua lau tau loto. Se tātu la le pese fiti lea. E o lau whātu nei tātou iso fiti e mafuta mai. Ia, whātau e fōre ngana nei tātou iso fiti. Ia, o na fōi mai lo lea. Whai atu lola i o lau tau loto. Lau te manatua lau tau loto na whai. Whātu 5 o tau sanga. E mo mea tangata maanga whangafa e manatua mea uma. Pei oa. Toi luas multasi minute e tāle tu lai tasi. Ia lue mai ai e papa sina o fika fa pea ma lue fa pea te ia lo manava
Na pini tu ia mai le fafianga ia mai I nisi fo I o ni pese I le tunu fiti ia fa ta wa fo le ngana si tunu fiti e to tele fo ta to ia wa mau paolo ia pe wa inga fo I o fiti ia pe ia isi usore ia sakle le ta fair ia si usore no fo mal fiti a fa fiti rotuma ia ole afatonga foi e tonga foi ia to Samoa tele afa to lo le ia ai malo la ma fa mai ta to tunu le temi ole uni le si fonga la mo man fa fianga to se fulo ni minute ta le ole tu la tasi ia a ola tau loto la o le tema na tu le la tau loto e ma sani ona fai temi ole titi fa to a lima ile ono tau sanga lo matua so ena no tu spa ia ile na foi le salamo lo tema na tu salamo e tolu salamo e valu le tau matua ma se tau foi le tau se tau mai lo memory foi le to mana tua la tau salamo e valu fai upo e tolu e o le fa e na o tau loto le na ya so le titi lima ile ono tau sanga ai fa pela le fai wina over ayatu o langi o le ngaluenga o tama i lima o le ma sina a to mafitu na e faia se hal tangata wa e manatu mai ya te ya male ata le o tangata o e asiasi mai ya te vai o to sila la ya ile la ile e foi le se kia le tau loto te malo ya la tau loto na ya so le titi lima ile ono tau sanga ya o te ro ya te o po e matua la tau loto ya so ele titi ya ila to ya fa fonga mai ya fai o na te man tu la tau loto ya ma fia vili mai a fai o la tau loto foi le va pe a o tangi esu ya o te vili mai o tau loto ana o pasi o pasi a foi o tangi esu ya a fa pe o la tau loto na le tau vili mai fai mai ya fa malolo la e na la tau loto o tau loto ana te fisili tu lo ala la tau loto ya so la mai o tangi esu pau ana na ai on la titi tau loto ai a fai nei to na isole le aluale umale le pisu po sole na aieri le si fonga la mua mana fa fianga su filoi ya to fa malom to fa tala fa tu le taimi le tua ya ai mai se foi la to lo mafuta mai lunga le tatu wala leo ai mai se lunga le Facebook mo le tatu YouTube fa tala fa foi le fa tua fenga wi sila ya wala tama leo sek le ita fea o te le lo le tanga ta pesa fa sta loto pa wala me ta te lo tama ne ya ole tu mai lo tu ala va tu le tu mai tu mo kuka ti le no ne tanga ta pe o ni lo tu pe wa ta sile tanga ta sa mo ti no fa sile tu lo ia fa mai lo to lo to na ya so lo titi wa tangi yesu e se va ya le pese le ona fa tu mo to malama lo fa fo mai ya ta pena tu ya wa fo ya to nga luenga le temi o le uli
Musika o mano longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Le whawhianga mai le lau whepese ia a le i ulei ben. Ia male sunga ia penehuro, ia male pese na ia save ufuafua. Ia tau save ufuafua mai le whainga le tātou ua uli wha mole mole. A hua le topea. Ia e toi wha mano atu nei taimi. E ile manatu. Ia, Samoa ua mai ale tātou tautua i lunga le tātou frequency le tasi ono tesi ma le tasi wha moe peo na masani ai. Ia i vai asto i tasi. Ia so vai asto i tasi. Mai le asunga fua. Ia se pa ia la stofi. Ia, e ile manatu sa wha mlia ina lau wha fonga malau mai mo mai. Ia le tautua le nei aso mai le tualai fitu le taona le la. Ia le taimi o le tātou whainga alotu se i pa ia mai nei taimi o le auli. Ia e le asala fo i se whaiva ma se mau Samoa a wha pia ua sala le ngana. Ia sala ia vala po la lea upo le atunu. Mātou te matua atu. Ia e manga loa isa mātou wha le tonu. Ia manuia lava fuafanga o le toi nei auli. Ia le tāpo inga i mātua i tonu a inga ma mauta ngase ngase. Pia fo i la tolo whaafonga mai tono ta vale. Tātou toi fitau i tae ao, whiro i tae ao li tulai fitu, li tai masani, ia alehela a matu li pese lea, ia ona matu leo tala fau matala mai Samoa. Ia tātou weva loa lea i lunga le Facebook, ma lunga le tātou YouTube. Ia se ipa ia le i tulai lua, ma hea fo i leo le tātou tautua o le nei aso. Ia e whaatua whaatu ia i la tau ia o lo whaafonga mai i lunga le tātou ala leo nei taimi, i whaasoi ia. For
manuia ua tato maua mai. O tai au le talelelei, walai au tato penei. Ia sole pongisa, o mea umana whaingata. O nei tai sanga ua tato walia mai. I nei manuia ua tato maua mai. Toi whaatala whātua whaapoponga o talafo mai le si ufonga le lau mua mō le nei a wauli. Wa ngā i tangata whaatau e whaia lātou no ngā tupe ina ia mawhai o na tutongi pili, ma mea umai mo umia mo le tau singa o le ainga, a o si iti ai bele tau o le soifuanga, ma le alu ilungo pasene tulu i o tupe. Lea ua le lava i le whaasoa a ainga. O le ripoti pito le tamai le Centrix na whaali ai, na si iti a maulunga le whai numero no ngā tupe tangata. I le masina o Aukuso, mai silia ma le 5 miliona tala o tupe fau no no atu, ma o le taimi mo mole i le nei tau sanga ua mawalunga atu ai tupe no noa tangata taito tasi, po personal loans, na ilo le tulanga saya i le lua whelua tasi, na maua fo i le ripoti le masina o Aukuso, le alu ilunga le numero ai ta lafu po ono no ngā tupe, peto sama le 8% talu mai le tau sanga talu ai, ona ua wha mumue a inga le tutongi ngā mo kesi, na ilo isi ai ta lafu. Ua whao popoina le numera o tangata e misi le tutongingo ai tā lafo ta avale o whaatau ngai avenei e tutongi muli muli wo o atu le iwa te simal 3% ai tā lafo. Pe afua i le tolu tau sanga ua tuanai, wha te simal 2% ua misi le tutonginga o le pawa. Sa wha leo le tama ita i pale mia Jacinda Ardern i le asoana na filo na tite e le wha au popo peo wha ata ita ingo mea tau wha tonu tonu. Po lo ketia korea i mātou. O nise lo ketia korea i mātou na tawhana na eli solo i tangata Iapane su eni o lantou la fitanga na ta ua le pale mio Iapane. E ta sise lo keti na whana atu mai korea i mātou i lunga ani o Iapane mai ele talitonunga na pa ule vasa Pasifika i le awaulia na nafi. E ta tau na wha awau pele te te e nei tu ai ngau wha te ita inga peo na saunoa Ardern. O na ua solia ma leus ta ia tu la fono wha avao malo. Ua solia i fo i le puipuinga mo le nei tu langi ma ua ia au wha atase mal to tele le lalangi. E wha leo le te e ia i tu ai ngau a mionga peo na saunoa Ardern. Sa whaalia le pale mi o Peretania Liz Truss, o lo o ia te ina se whai ngā malo e whaalongo, ma o mai ana whai unga se se, a o toi tau mwhai ili tamai tai pale mi e toi whaafo i le tūlanga mautonu, ma le mausali i lana pūlenga, ua o ia ma toi tau whaafo i se tūlanga mautu i maketi tau tupe, sa whaapopole ina ma whaale e tonu, o na o folfolanga le mautonu a lana whai ngā malo, na ta ue Truss i le BBC se talanoanga i le asoana nafi, o lo iele nau nau ta inga wana minsta e toi tō mānato, po ani vaenga sa te tauana lātou whai e sili atu ona lelei, o le whao vai aso Truss talo na avea mapale mio Peretania, na wa aiele pa uma walalo le pauni Peretania i se tūlanga pito maa walalo, mana vave ona whai iai, se fōwhangal faltupe o Engelani, masasi itia maa walunga i foi, ini foi numera pito maa walunga, le lango mol vaenga whaupwhai le leipa, e whaasanga i lana vaenga whaupwhai le Conservatives, e alai whina ngalo whaalio le tunu, wa whiangai fo i Truss i le teimi nei, mani whaafi tauli le vāmala na vaenga, e whaatitau ia na fuafuanga molta mao aingo le tunu, ma o le labta inga nisi whaipule, o lau lātou te ena ina so stamu whaingai whaititi benefiti mo le ola manuia o tangata, e fsosone whaatupe i le maula lalo la fonga o lo tutongi, o le whaanaunga o le pale mi o Peretania, ina ia toi whaatulanga le tamao aingo le tunu, e alai le whaititi o la fonga ma toi sulto la fono, ina ia whaamuta ili tele o tausanga o tuwai, le tuputupua ai po le ola o le tamao ainga. Wa toi whaataatia esel mata upo le tangata pito mau o loa i le lalangi Elon Musk, ilana tangil whaamsnonga, e ua tu ina tulola na ofo e whaatau ina ile au aunanga fsota inga whaatekonolosi le Twitter, peona ia ile amatanga, e fast full 4 biliona tala Amerika, po le fitu ono tesimal fitu biliona tala, pe a whaalili wina i tupe New Zealand, sa tu ina tu le ofo al pule silo company telo le Tesla, e ala i se tusi le Twitter pe ona ta wai le so ule ua whaia lea ofo a Musk ai toi lua vai aso whaatau nu ule tangia le Twitter ina ia wha amalo sia le li imau o loa e wha atino lana ofo na tu ina tu ile taimi mua mua
na toi amataina whaatawa ingo sia le Twitter, mo le tele o vaenga o le aso, a o tatali e se whai ingo le mata upo, lea na toi amataina la solua taimi Amerika, e lata i le lua pasene na siiti ai le tau isia o le Twitter, ma o atu i le 5 tasi ta la valu se fulu sene tupe Amerika. Olo iele tal tonunga le asiti alfal tupe wha leo le pasene tului o tupe le so o le OCR e wha atulanga i pasene tului e tutongi e tangatani usila mo a la tau no ngā tupe e to tele lau whaito whaal tamau ainga o la tau valo ieina o le asiti a mawalunga alfal tupe wha leo le pasene tului o tupe e tau wha awhea ngai e male siiti o le tau o le soifuanga le ana o atu le fitu tesimal tolu pasene le masino i unlai ma o se siitanga pito mawalunga talo mai le tolu lua tau sanga ua tuanai. O le taimine olo i le tolu le pasene tului po le OCR, ma o le whaali mai leo na siiti o le pasene tului o tupe i le nei tau sanga. O le COVID-19 fluiva ma le tau a Ukraine, o isia mafua anga o ia whaiunga ale whale tupe wha leo. Ua talo sanga ina e tangata Iran e nono fo mawini usila le whainga malo, ina ia whaatino se isi fofuanga malo se whailoili te te e whainga o loo whaatino, ile i tu pautina matama ita e tutono Iran. Ma ua whaapopole ina i lātou mo le saunga le mua o lātou ainga, whaapea ma lātou wō, i solo te te eia ua vevesi na mafua mai le malio Masha Amini, ua tapele interneti nisi o aio le tunoo, au whaatuptupla iei solo te te e whaasanga i le malo Iran, wana nafina tawa au i nā tuai e Kimia Serafat, o se sui la mafutanga o tangata Irani tutono New Zealand, se talo sanga i le palemene New Zealand, ina ia whailole te te e whaingolo o whai e tina matama ita i tutono Iran, ai maiso i lātou na tawhanaina ma whaasalaina, ono olo lātou fina wina le saolotonga i tutono le atunoo. E le avanoi ono ta uloi le kiona i tutono Wellington e tu sai malapata ingo le tau mai le niua. E ei nisi o afianga mo tangata whaapea malato la fumano ono le malulule ua valu i eina le nei vaiaso. O le ao o atu i le vao le -5 degrees ma le -10 degrees i le tasi le vaveawa na nei le malulu i le tele o vaenga maua la lalo sa sae. Ma le itu i saute o le motu i saute. Ma o le afia le tunu ato i le ea malulu i nisi vaenga o le motu i saute. Ma o le apa uli kiona inisio vaenga o le motu i mātū, e au fiai le iei o se avanoe ono ta ulo le kiona le taulanga Wellingtone, e fua yanga inga le matangi po le savili, pe ona ta o le med service. I ta alonga, ua ta ue whaapeta ngofie ni tau ua whaatau i nātua i nei pe paul fale mo ta alonga la kapi, o le ipo la langi ta ito asfulima ta maita, le olo o tali malo ai New Zealand, o le whaanau ta ingo i lātou lo o ta pena ina ia ta alonga, ina ia tutumu malai ta po inga malango ina ia tina e pele la kapia ta maitai. O le astona i nei le tatalanga o ta alonga le malai o Eden Park, mai silia maltolus fulua fe pe paul fale ua taulia. E la teile valus fulua fe pe paul fale u taulia molta mirsanga a toa o maltai minei. E sful ta lalta o le pe paul fale moltanga tamatua i ta alonga o pulu, ai o atu le 5 sful ta la mo ta alonga whaaiu, o tamaiti e ta i 5 ta la. O ana nafin whaasilsila loa ia i ta alonga o le ali isonga i miti ni usila o titi moto sanga o le avea mapanga le ali i fuso David Nika o se tasi o panga mo le fuso angatele i le vao George Camposos Jr. ma David Haney o le fusi o lalangi le panga maa le ai whai e me le pone i se taimia le o toe mamao. O moto sanga po lo na ingolo i loai o le taxman wa tolu tasi tau sanga le matua ma o saune fai pele ma le ni usila Samoa na pine i talonga olimpeka o fafuso anga motusanga ele ia isana faya ina. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei au auli. Soifua manuia le tātou atunu nei fo ia sofou tātou au lia, e alu mai o se isi whao poponga le neo talafou le siu fonga le laumua mai Samoa. Wa nginga upenga te wha ilangi se whesesea inga sa iei le se singa fu o le atunu, sa whātou te e Brisbane i le vai aso le nei, o se tasi o Paul Kalame mfofonga le atunu, e taulai le atoanga o le onus fultau sanga o le tuto tasi o le malo Samoa. Whaalia le tina ia Ivy Tafa, o se wha le tonu ina wale amana ia nisio sui o le komiti sa whaafui ina le wha moe moe,
Le tausala le atunuu na whaapaleina le tauvanga le tausala Samoa, na whaatau teia le maasina te nei le teimio le te wila, le tamai taia he lani kurupo. Whaalia le tina ia Ivy, na whaatunuine se tasia sui le komiti le tausala Samoa, ina ia to ese le pale o lo ia paleina, whaatasi e male ripine whaalau ilo ai o le tausala aloa ia le atunuu. E le ma whai fo o na saa i le wha moe moe pe o na maasani ai le atunu i ana mea whai. E wha alawi loa ai Samoa i atunu i whafo i lana siva Samoa. Ai wa mai a whiriwhiria le komiti se tasi o tausala o se tasi fo i o ano le atunu. Lea sa siva e a vea masui o le tausala whiriwhiria le atunu. O lo tāndia au telefou le tale mai o le pūlengo tangata tā whau mai mo mai Samoa. E wha amanino le tūlango le tausala Samoa. Maona tiu te tau ave. O te whaanoa o whaalia ai se whina ngalo le tai o le tuangai, tui le epa lupe soli aisa i lele malia le ngoi, a fianga o lele ai o sa tātou lava wa alele, e talia tua i whainga o lua whai ai nei le kompani wa alele le New Zealand, nisi o mamalo le tātou tunu ui le uti le wāma no maua, e wa alele la iti i o lo whai malanga mai le kompani le New Zealand i Samoa, e pe ona va ai ai nisi o mamalu le atunu o lo ta a oto ma moe lunga folo o malaya ma alele. E na wale maua ni ava noa, ma le whaatanga ine te tonu le potu whaatalitali, ma o le va ai se so ai malanga mai ai Samoa. Whaari e tui le epa, o se whainga le nei le kompani va alele le New Zealand, e na ia tu mai le kompani va alele le New Zealand va ala haiti ia, e tau whao ai o tātou tangata ia ava noe malanga mai ai, ma le ai e masi whiriwhiringa o tātou tangata i le taunga tāo pāsese, ai ua tutongi lava, ona e te tau o na malanga mai wha moe moe ua wha tātia e ai ngai Samoa. O whola i le teitai o le tuangai, o le teimea tautu la i e le lātou vaenga wha o pufai ta ia le atunu, o le ale tasi ai ia lua va alele le atunu e au maia, e whai e se whainga wha atau vāma kompani va alele le alolofa nei, e na ia tuua i lalo le tau o pāsese, ai ia ave fo i le wha mua tātou lava va alele, i o tātou lava tangata. Se reporti mai tiu te whaatino a malua le malo i Samoa, o whaalia i le sui komsina o le tanga luenga, papali i mo le lisa tia i keti, wa maua e soli ngā tūla whono wādia i mai lea tunu, ma ele o se tūlanga manuia, mai o tala ave mata ngā i o Samoa i atunu i whafo, a o tau mo whai a tuele whaatu sina mō tangata tā whao mai mō mai lea tunu, mo le tuele whaatupula ia o lona tamawa inga. Whamao nia mai e papali i leo sofa ia i leo siti nā papalangi mai New Zealand, na sā vali manai o nā lo lea so sā na te enei de taulanga i a pia. Ai o sofa ia e se talavou pe ama le luas fultau sanga le matua tau mate le tamai tai pālangi, ma tau whai ni ngā i o inga mātanga, ma ngā o iai malana ato. I reporta le mtanga ruenga i nisi o sofa inga sa whaasanga i tu risi mai fafo, sa māsani o na tula i mai no whanga mamau ese ma le taulanga. Peitai, o lea ua o mai lava i tu tono le taulanga le saonga le muai, o tangata tā whawhau mai mō mai atunu o i fafo, ai wasili o na matautia, o na leo sofa ia o lea tina manga o ia lana ato, a o mori mawina e siana whanau e tua lua. Mai lava le mtanga luenga o leo, o lo masalomia le tamai ta iksui komsina o mtanga luenga, papali i Mona Lisa tia i keti, o lo o iei se fiso o ta inga mai le ofisa po o nisi foi, ia i la tau iau le ata pena tu iei se o sfa inga le ofisa, o lo o tuto ina la au wha asaina, po o fua la au wha asaina foi, e a fua le sau nuanga papali i le o atu lo sfa inga leo i la fio ango fale asi una ripotia mai e la au marijuana, mo le aini la au wa mawatu, mo mai a ona lia i ese. Ma o vaenga i o le a whaafenga ta aile ngā luenga malu le malo, pe a whai e iei nisi o lo fisota i atu ia i la tau nei, e tā pena mai ai i o sa whainga o lo faufu watu. Ua whaaftai il kumsina o mtanga luenga o leo, le pule ngā li i mawhai pule o le fio ango sale la valu. I lo lātou fiso swani le sa i lio i lātou o lo mo o mia, e le wha lave na tūlai mai le wha i unga le wa yaso. Wa to tolu lewa i lalo nea le wa ai ngā leo, e au fie ma le to lua mai le to tolu le sa mpito i silio na mo o mia leo, wa momoli ane e matai o le afio anga i le ofisa.
Mo wha ilo il pule nu o lea fio anga o sale la valu i leo leo. O lo wha moe moe o atu lea so to na i o le vai aso nei. Wa mo mori atu le isi to tasi lea tutoe. A wa o lo wha a waupea la tau sa i linga. O ila ua lea ua maua e au fiei apisaloma setu po sula setu. O sale la valu masatu pa itea. Ma manuia la faele po manuia tanu vasa. Na whaalia le pule nu o lea fio anga. Wa mai a whaata titia ia inga ma whaasa langa mo so se tasio lea fio anga na te toina nila au whaasa haina. E se full wafe ta la le sala. Ai o le mata opule nei. E to atasi lava e ana la au whaasa haina nei. Mai ele iai fo se sila fia e matai o lea fio anga. Wa iai se whaato anga marijuana. Wa tutoina e se tasio i lato nei. O lo wha awau sa ili ngā matai o sale la valu. Mo le to atasi lea o lo tutoe. O tala fawia mai sa mo manuia le ne yaso le tātua tino o wha Soifua ia.
Ia ole whawhong mai pēr le tautua nei ar si whonga lau mua nei teimi o leo uli ina ua lua se fulu lua minute wa te nei le tūlai tasi i lunga o le tātu tautua i le Facebook ma le tātu YouTube nei le teimi ia au tau wha mai e tuai le tautua nei ala wala leo ia le si whonga lau mua ia i lunga o tātu upenga ta whailangi le teimi toi wha malo ma toi wha tāla whatu ia i la tau lo mafuta mai lunga o le Facebook ma lunga o le tātu YouTube ia e meisi hei fo i la tau lo whawhonga mai lunga o le tātu app le Samoa Capital Radio app ia Tato mafuta tatu pia le teimi o toe mafoi ia ona mai afoi leo le tatu tautua o le nei aso toe wha malo ma toe wha tala fatu ia wha pia nei te mai mo mai tono whanawhai ngā luenga o le foi lunga na uala ia i tono tawa afi ia na ona wha malo atu le tatu tautua malo le tau ata i whiau mga luenga ia tatu on sai o leo le a mata foi o le tatu anga ia tu i ta alonga wha wha malo e meisi ripo lo langi leo le a whatau nuina i tono ni usila nei leo lo tali malo leo la tali malo i ni usila i le whai unga le vaso nei ya famalosi la i tatou ngā luenga o le nei aso i whiau mga luenga i tono whanawhai ngā luenga ia tuli fui la i o ta alonga le whai unga le aso ai pei ona mai tatou telefou pei o le whai unga le aso nei le aso valu lono winga o le asto nai pe afu atu iai i o le asto nai amatali ai le tamisanga le leipo la langi le tupata mai tai le tali malo i New Zealand ia ai taluai ona o ta alonga ai masani ata tatou i New Zealand nei ia i tatou Sky mo la tu fai la tu Sky ia e pei o le Sky ai me tiri sa wita alonga ia misi ta alonga fa va malo ia o ta alonga la kapi o liki pe ia o Sky tatou i New Zealand masani o sau ia apangalea ia o le mai tau atu ia o le vaenga le ale spark o la tau leo le a fasalawina ia ta alonga ia le pololangi le tupata mai tai ia so atu ai maliliki le pololangi leo lo o ta leo lo o yel tatu au le toa Samoa ia ele lona winga ele saula le Sky mo si le fia le tatu atu ele saula Sky ai saula le vaenga le ale spark ia pa fa pe ona ia ila u account le spark ia ma ia to fa so tai ia po fa na fo ia anai matua ia fia la vita alonga fa unga vai aso ia fa ia nei se walo na o tu ua onga ia mana ia foi ai sau niu ni mama atu ia tatou pa fa pe mana o matamata ita longa ia le polo langi fa ngol vai aso le tali malo ini sila i tupa tama itai ia fa sola tu ai ia i le vai aso fou ia mana vai aso tu itua ia ita longa ia o le i polo langi le liki ia le lo tali malo ai ngelani le lo ia il tatou o le tosa mo lo no winga e le sau le Sky ai fa sa lau tu sa o vaenga le spark ia na ia fa pe sa account ia mana fo ia fa so tai ta pena mamawa tu ai o tu fa unga vai so le ai masi me fa le tonu ia i mai monga fo il tatu tunu ia mesi lava nai matua pi o la tu ia no fale ia ele se me fu le fio ia il fa unga vai so ia ai a maua la le sa account le spark ia na ia masani tau na masani ona fa ngai no le fo tau tua le vaenga le ale fasaluino ta longa le company le spark ya fa so ta ia ta pena mau tu ai ona to is fa le tonu fa ngona vayaso ya me se le anga ya tu ista longa yo lo fasaluino le vaenga le te ua te tali atu fa pe ole la sa le Sky le fa ngona vayaso ya ai la sta longa sa le Sky le spark le la tau te fasaluino ia talonga ia le polo langi ia male liki i le polo langi leo lo ia le tatu au le toa Samoa luas fulona minuto te ai nei le tu la tasi le si fonga la mua Wellington ia fa watu tatu fa fianga ia ai malo lava ia le fata simai male mafuta mai fata lava tu le fatu ia Erika Maoe fa te tele lava ia ma uto malava ia lo mai mo mai lungo le tatu YouTube le uto vai atu ia to tele la tu ia mai mo mai le YouTube ia fa pe foi lungo le tatou Facebook ia fa tala fatu fa tala foi le sunga ia take over vai mai tama mai Alaska tama la ia le to ai Asia o ina to ai Asia i Alaska ia ia vai o tele i Alaska ia o te loa tasilea tunu o langi o le matua Asia maluru le se fonga la mo Wellington ma lo la vale mafta mai ia fa tala fatu ia mai mo mai pele tatou tautua ia le la fa tu ia tu nei musika ia wa fo ile mai mo mai le tatou tunu le taimi
ale mo sa tau falata ai le la tai albe ke fala kai for ke ye pare so ya te pa atolo so we ata o ne si o tanu e te va ai le ma talasi o te ne ole a te yoni papala e ai pasolo itama itai ta alo ile tupe me masania e te le te ai se fa e mi se look palo si la me tau sabi awe se panga le ai se me tiga tala baila upe le apai ole apa atufa ale aloi lo ubanat le masani mai asova sapa apele utao tu au oi se ia oti leoti Maria Bore Tai ia e talia lo ua sa samai ina ia lau pule o te whamanu na whaafetai o le afo i tua masama masia ulo ta e ata ata o te anganel ti i le langi e le toi e ma o te moe afi awe se panga le alo mai se me tiga tala baila upe le apai o le apa atufa ai le alo i le manat le masani mai asufa sapa apele utao tu mau oi sania o leoti Toi lua se fuluiva minute tale tulai lua tale lua mai ele o le tatu tautua mo le nei aso ia e toi fa malo atu ia tatu se on sai mai au tu te va tape se tatu tape fatas so mai ton so mai ton tatu ia au tu te va tape o le umal tatu tautua o le nei aso ia e toi fa malo atu le taimi ni se fonga la mo Wellington ia alo fat fo ile faltua ia toi silva ia ma e kama oe te au vaa o isi e ma mo mai lunga le tato YouTube le nei taimi ia le sia faina le sia meo ia la nai to te mai mo mai ia e o le la fo e tam fa yatu le tato tautua ia awa fo ile fa mai ina ia o le tato proclame ma le tautua le sifonga la mua ia mo le nei fo taimi ia e o le nei fo tai o nei fo ia oli ia e le manatu o manuia fo i ma so longa le lei ia fuanga ia e mai se foi ia mai nga o lo fenga ia le tatu o tunu nei taimi ia inga luenga ia o tonu ainga o le vai atu le tau e fa malu mai le tau ia i tatu nei Wellington ia e o le tala fo ina le tau mo le nei aso e le na mai telefo ia e se taimi vo le a pa uwele isa i tātou Wellington lo na winga la tātou peifo Alaska la peifo tātou Alaska ia ile malum luma le to ulwa yo isa ia fa so le fa pe ata Itali wa mai atu le samani ia au le vai atua ia pe ona mai telefo ia e stay we fo isa ia tātou Wellington ia awa fo ia le nei fo ia lungo le nei fo to sanga ia ai lese me pole tātou ia a fia tātou ma maua le ona sai ia ma le to anga e talo ma to anga e koleni ia le ala le si mea le ala si me pole tātou ia
Le si ufonga la mo Wellington so mai tatou eva ia si tatou ta pe fatas ai le va pe ai no foa e nini mo tua ma e aru atu ia le mai le tatou tu le ia oli ia ai le tere o tou ia ma futa mai ia le tatou poklame ia ale la a wa tu fa fianga nei ia awala fo il fa fonga mai mai le tunu to lua se fulfiti minuti tali tu lai lua so mai ton yo Ngama tatou pese vai le vo tulunga Ana ia upor pesa so mai ia sunga ea so ane iai e vai lana ngā luenga po ma lele po lele ona fai vai le mana ia upor pesa e te no fa e ma fa unisia upu i lunga upor pesa le fetau i le pesa le mare uri io sa o lele so mai io sunga ea so mai ia pe sunga ea so ane iai ma vai lana ngā luenga po lele ona fai po na fo o te tope ai anu le fale vai tina la fa tele
Au le taina le tula tolu mana vai nga luenga. To luas 10 minuto tale tula lua. Si fonga la mua mana fa fia nga se filoi. Si to e sta tu tala le tala na mai Samoa ile. E si tu risi le na so fa ia masiana fa na ile. Ile tau langa ia pia. Oi sole. E se lo ta fa no e manatu foi. Ia e la ngona foi tata ui no fo atu ina ia tunu. Le fa no ona o le wo atu na i tu risi foi e mai moa ma. So soani vatu tupe le tama o ingo tata tunu. Ia o nei foi e le malolo a ia tangata ia nei tupulanga ma nei tangata whapea. Ia tau valea mai atu ea tātou. Ia isi a Samoa e tuulunga. Ia isi a Samoa. Ia tau mwhai a e wha leanga le ingor si o tātou tinu. Ia o te hofo sole. Ia le mai tau atu e o le tu risi masiana whanau. A le o so wha ia. Ni lo fui poni au le whai ngā luenga. O ni au whio i so o le taulanga. O te ofo soli. Wa tau ona whamaro sila tu la fono i neto i ngā vāinga whapea i tātou tinu i Samoa. Ia wai e le whato atu poi leo se vāinga whapea. O le oso whai o tangata tā whau atu le tātou tinu. O le tui titi a le misi se māsina au mai se tala o oso whai e se tu risi. Ia le whai nao atu le au vāinga foi le pua le latu ata foi leo le survival. I Samoa. Ia ana e whai nao oso whai ai foi ma a veme pua ata le au whai ngālo. Se va ai a mi o se itu lo le. Tangata. O te ofo so fa peata i tai watu ori ana e faia. Ya. Tato ono sa ia ma tarusia ia maweleo o te lola po maweleo tarusia ia maweleo leo ma molia ma fa ma lo sil tu la fono nei ko inga winga fa pe ma tanga ta o le atu mata tu Samoa. Wai o e tau fai tu lunga le ngo Samoa. Ia isi tanga ta tau fai e tu lalo. Ja, toi luas 10 minute tale tu lai lua. Alo lava le mafta mai. Ja, tātou o le musika am fia.